Tipra Motha norok tabuk nainila, kwbangma wansa phaijaya da, kwbangma thuruksa sengkari kolok. माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा, मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chikonni swkang ang bibinno ani karjokortani madhyome, WhatsApp group ni madhyome, social media ni madhyome ang kaisa mankha. Ani bumungoi fake account khulogoi, Munui Kothok kaisa Facebook account khulogoi. Ani sobi bai tei masa bwrwini sobino thepaoi ne borok social media prochar khlai tongkha. Abo sompurno ta abo AI bebohar khlainai o sobi khlaijago, abo kubui ya, ang aro kono somoi jukto kwrwi. Ebong je bwrwino ang sibo siniya, poriskar kok. Hingke o bwrwino sibo siniya, ang bo bai oro photo bujakmani bo kwrwi. Abo AI bebohar khlai ano i somajo bahai khe chikon khlai man, bahai khe bodnam khlai man, bahai khe ani image no down khlai man, aboni bagwi kaisa sorojontro cholio. Aboni bagwi ang bini nai bichar naiwi nai, ang aboni sothik todonto khlainai, kothor dusino kothor sasti rwnani bagwi ang tini Tripura BJP Pradesh ni nirdesh o ang tini ro Poschim Thana bo kaisa FIR khainani phaimani. Sir, o jaga tei kisa kok swngna muchungmani khe hai je tabuk nono je obo hai khe Facebook page o khoroksa bwrwi bai omo hai khe photo post khlai rwkha. A jaga o ki nono political ni bwkhak bisingo da obo hai khe de game thwngjakmani khlai kha nini Obo uansukmani bobo hai. Birodhi ni sorojontro chokranto. Photo jodi real thwngkhe, abo kebo kono somoi case khlai manglak kha man. Karon o photo wngkha sompurno ta AI bebohar khlaijak kha. O photo wngkha fake pura. Jodi bastob photo wngkha khe aboni birodhi to kebo case khai manya. Obo to pura ta mitha. Aboni bagwi ang bini tibro protibad janogo, seleng jago, nungra politics borok ta khlai ton. ADC hapango bwskango BJP phainai. Abono kirijagwi chwng kisu kisu neta, BJP neta no borok target khlai tongo. Char panch jon BJP neta no borok target khlai tongo. Bahai khe borokni image no somajo down khlai mannani, aboni borok challenge chokranto choli tongo. Je suk phano chokranto choli tongo. Chini image no kebo down khlai maya, chini biswas borok chwng bai baksa tongo, ebong 2026 o BJP sorkar je khe phano ADC hapango phainai. Sir, khe paithak kok swngna muchungmani khe obo hai je tabuk nwng to thwngkwrwng bodol ekha political ni bwkhaktwi khlaiwi nono sorojontro khlai tongo ba BJP party ni koyekjon neta no omo khe wngwi tongkha, bo party rok ni bisingo nini kha kamani norok no omo khe yasi sui tongo. Obo to tai tam sanani, iro nugwi no tongo, Kokborok bai suyo. Iro Munui Kothok Facebook account je nugo Kokborok bai suyo, tar mane tamo ba? Iro poriskar nugwi tongo. Tar mane Kokborok bai suyo, Tipra Motha ni dol no, tabuk Tipra Motha si tongo. Tipra Motha sara obo hai nungrami, Tipra Motha sara obo hai tatal, Tipra Motha sara obo hai mithya protishruti ba borokno thokongnani Tipra Motha ni party ni karjokorlap, borokni tomung, borokni rima, borokni riti, borokni aboni culture. Dophani bagwi biya, jatini bagwi biya, hani bagwi biya, borok sob baota baji, buino bodnam khlainani, sorojontro khlainani, jati, jonojatino danga phrangnani, abo se borokni uansukmung, abo Tipra Motha ni chwrairokni tomung, ang poriskar sai mano. Omo hai party mung rokno twi le nwng tamo kok kwchangno muchung bwskangni. Naidi, nungra politics khaikhe nwng khlaikhe ang bo khlai, ang khlaikhe nwng bo khlainai. Kintu dusi, je dusi bo prokrito sasti mannani nangnai, ibo busuk jora thanai ang bono nai rwnai, tamo jora ang bini busuk jora sasti tong ang bono nai rwnai, ang aswkno sana nai. Khlaikhe chwngbo khlainai kok hai se. Ar norok khlaimani upro, norok chwngno kebono hamya comment khlainai, chwngbo reply rwmani, kintu aboni norok chwngno case khlai manglak. Chwng swkang khlaiman tongkha norok sadi. Chwng kebono Swkang swkang chwng chini BJP ni chwrai kebono comment hamya khlaiya, kebono chwng somajno chikon khaina chesta khlaiya, kebono bwrwi chwng sorojontro khaimani kwrwi, ang abo poriskar. Tabuk Tipra Motha o tongnai, a Tiprasa thansa hwnmai neta rokno le norok nukha. Kwbangma neta rok ticket maya khai Rajbari o phasi chai thwinai hinlaikha. Norok tabuk sak jora Tipra Motha ang thai sao NGO ni simi puila jati ulo party ni simi chengwi phaimani. Norok ano ticket sanmani nung nukha. Borok sao chwngno o CPM ni amolo goriber sorkar, goriber sorkar ni bokhorok dawi gorib sramma hai kheno tabuk o Tipra dophani, o Tiprasa thansa hwnwi neta rok tamsa, o norok thansa tong de, Tiprasa thansa tong de, chwng mannai hinwi sao. Kok kubui no sai tong, chwng yang Tiprasa rok khe bujilaijaya. Borok saya diba, norok thansa tong de, chwng mannai hina neta rok saya diba. Kubui sasa no, chwng Tiprasa rok thansa tongo, chwngbo thansa, angbo thansa wngkha, ang nwng chwng thansa wngkha, borok MDC MLA mankha. Norok thansa tong di, chwng mannai hinwi borok saka, borok chwng jotono thansa wnglaikha. MDC wngmani pore o Tiprasa ni mantai sok toile durni kok siko. MDC ni beton agi 32,000, 34,000 tongmani, waisa bai lakh ni upor beton bari rina laikha. Ha? Hingke borok chengra saya bole na, norok thansa tong di, chwng mannai hinwi borok samani. Chwng thansa tongo, borok mankha na bole. Ha? Ang nai nai mani, uko koyek din swkang oro moi nai mani, Salim tani, wansa rok je join khainai rok, Tipra Motha o, nini u 82 mile ni join khainai rok, borok sin neta. Hingke nwng tangwi Tiprasa ni saka o teisa wansa no neta swnam phaikha ba Tiprasa thansa tongnai sama ba. Para tongnai rok walai lab kwrwi BJP bai Tipra Motha ek sibla hinwi sadi. Tiprasa thansa wnglai sino. Nwng o jaga meeting khai thang phaijak ang. Tipra Motha khai phuru. Tipra Motha khlaiwi Tiprasa no thansa khlai sinani. Thumlaikha chwng. Puila tamo kha, puila jati ulo party hinwi chwng chiriklaikha. Muitu to tong. Ha? Puila jati ulo party, chwng puila jati thumlaikha na, aboni pore party nangkhe khainai, nangya khe khaiya hinwi chwng puila jati ulo party hinwi nongkhorlaikha. Kwchak kuphur kormo kwkharang ta hwnlai sidi, chwng thansa wnglai sidi, chwng thansa wngkha. Aboni pore 19 din bike rally khlailaikha sara Tripura gwnangwi, norok Facebook rogo nainai di, YouTube rogo nainai di. Sira phungo nongkhorkha hwnkhe suit kosom kanwi nongkhorkhe suit phudulu dulu. Sairikni photo ri rikha hwnkhe ani bwsa swngo, ani bwsa teisa chikon kha phuru 3 bochor no 3.5 bochor. Photo ri rikha hwnkhe bo siniya. Mama, obo sabo obo? Sengkari phurjak, yang mokol bori phurjak hadulini duphung duphung. Hadului bodoli chawi yang IPFT rok gorom, CPIM rok gorom, kebo nongkhorokya. 20 jon, 25 jon, 30 jon khai sara Tripura uri ui Tiprasano thansa khainani bagwi bubagrani bisingtwi ni chirikha. Aboni pore thansa twrwk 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 phaikha. Phaimang, phaimang, phaimang tamo kha neta rok hablai baikha, lubi neta rok. Chwng NGO khlai lai sinai hinwi Tipra Mothano NGO khlai kha, kuno party bai tongliya hinwi. NGO tongphuru bo ang oro meeting khai thang paijak o jaga o. Norok muitu da tong kwrwi saimaya je aphuru meeting o khopjaknai baksa borok muitu tongo. Chwng NGO khlai lai sinai hinwi party photo khlai lai liya hinwi phailai kha dophano mwthangnani bagwi. NGO khlainani hinwi phaimani pora wngkha khe 2021 ni 5 tarik February maso wngkha khe tikiliya neta rok. Chwng vote o se ma bachanai, norok thansa tongdi, chwng Tiprasa rok mannai hinwi sao. Do, party se ma khlai lai sinai hinwi sao. Puila jati ulo party samani kwrwi kha. Tabuk party se ma khlai lai granai hinwi 2021 ni 5 tarik February maso Agartala ni Maloncho Nibaso Tipra Mothano party ghosona khai ri rikha. Party ghosona khaimani pore o a party ni symbol tamo wngnai? Tipra Mothani party ni symbol tamo saide man norok? Anaros ya da? Ha? Saide man? Iko baksa muitu maya ta yang yang nahai tongma bagwi. Anaros. Ei o anaros sino ani bagan ni twlangwi ang baithang rikha. Maharaj, o anaros sino rikha khe chao. Anaros no khe twi rina nangya, jotno aswk khaina nangya, jabra phaikhe hogwi rikhe chao hwnwi anaros sino riwi ri rikha. Tak baksa baksa borok rok khilaio. Iko Paritosh lubi, ticket ni bagwi lub nangwi BJP o habwi kha, rang manna bagwi habwi kha hinwi hinlaio. Norok tabuk sak jora Tipra Motha ang thai sao NGO ni simi puila jati ulo party ni simi chengwi phaimani. Norok ano ticket sanmani nung nukha. Nung de nukha? Je mobile o nai tongnai rok norok nung de nukha sala? Kuno din phano ang ticket sanya kuna bele na? Phiya ba nong oro Tipra Motha ni hinwi meeting khai painai neta rokno baksa baksa gari uklogo mokol kwchak kwchak khai ticket riya khai bera rwnai hinwi chirikma rokno nukkhana. Tipra Motha ni neta rokno se nukha norok. Thanai assembly election o norok muitu da tong. Tabuk Tipra dopha thansa thansa hwnai neta gari uklogo mokol kwchak kwchak khe ticket manya khe bejaknai hinwi Rajbari o thangjak. Phiya ba ang sanjak kwrwi. Norok Paritosh Debbarma ni ticket sanma nukya kho. Phiya ba tabuk Tipra Motha o tongnai, a Tiprasa thansa hwnai neta rokno le norok nukha. Kwbangma neta rok ticket maya khai Rajbari o phasi chai thwinai hinlaikha. Kwbangma neta rok ticket maya hwnkha khe independent bachanai hwnwi o 2023 o baksa independent bachakha. Phiyaba ang bachaya kho tabukbo. Nai naikha, puila jati ulo party se hino, tabuk Tiprasa thansa se hino hwnkha khe, bahai khe tabuk wansa phai thansa wng phai. Ha? Tabuk Tipra Motha bahai khe wansa phai, tabuk Tipra Motha bahai khe thuruksa phai, tabuk Tipra Motha bahai khe Manipuri phai. Chwng borok phaimani chini apotti kwrwi. Phiyaba chengra ta sade, tangwi Tiprasa thansa wng sade twiba nwng tabuk wansano joining na haba? Thik da thik ya? Ha? Tipra Motha norok tabuk nainila, kwbangma wansa phaijaya da? Kwbangma thuruksa sengkari kolok kolok khai, "Ere sasa khono jaitai re bu. Amra Tipra Motha korram re bu. O bubagra long live, long live koya airam." Hwnwi chiklai tonglaikha bwle tabuk. Hwnkha khe tabuk puila jati ulo party hwnmani srai srai nukjak khna bwla na? Tabuk hwnkhe borokni tamo puila party si khelai gana na kho, jati ulo jesa phano wngra sitwng, Tipraland, Greater Tipraland abo duro tongma thwng, chini Tipra chwng raja chaina lai gana, chini rajano to chwng jotono hamjago. Phiyaba o rajano, rajani bumung phalwi bini se teibo guna guna raja si chalai tonglai bai, chwng MLA, MDC wnglai bai, neta chalai bai. Rajano chwng jotono khairogo. Thik da thik ya? Rajano chwng hamjago. Hamjago hwnwi khairogo hwnwi tam khainai. Bini logio tongnai lubi bororok nono ano thokogwi tongkhe chwng bahai khe borok bai tongsinai sala. Ha? Thik da thik ya? Borok sao chwngno, o CPM ni amolo goriber sorkar, goriber sorkar hwnwi bokhorogo dawi gorib sramma hai kheno tabuk o Tipra dophani, o Tiprasa thansa hwnwi neta rok tamsa, o norok thansa tong de, Tiprasa thansa tong de, chwng mannai hwnwi sao. Kok kubui no sai tong, chwng yang Tiprasa rok khe buji lai jaya. Borok saya diba, norok thansa tong de, chwng mannai hwnna neta rok saya diba. Kubui sasa no, chwng Tiprasa rok thansa tongo, chwng bo thansa, ang bo thansa wngkha, ang nwng chwng thansa wngkha, borok MDC MLA mankha. Norok thansa tong di, chwng mannai hwnwi borok saka, borok chwng jotono thansa wnglaikha, MDC wngmani pore o Tiprasa ni mantai sok paile durni kok siko. MDC ni beton agi 32,000, 34,000 tongmani, waisa bai lakh ni upor beton ba rina laikha. Ha? Hingke borok chengra saya bole na, norok thansa tong di, chwng mannai hwnwi borok samani, chwng thansa tongo, borok mankha na bole? Hai na? Ha? ADC, norok thansa tong di, chwng mannai, ADC o asugwi rikha di, ADC sorkar asugwi rikha khe, pura Tiprasani hamari khlainai hinwi sagra kha. Tiprasani hamkrai khlainai. ADC o police nahanai, latha bai phan je police rinai, tini ang maliya, tini okora chakra wng thangbai khe norok boyos wng thangbai khe norok maya phano, nokni bwsa bwtwi, nokni batija, nokni bagina, khoroksa jodi no oroni ADC ni police mankhai, norok khusi wngla khamu ya da? Ang bo khusi wng khamu bole. Phiyaba biko, biko, biko ADC police. Aboni pore o sub JDO PO ni chakri nanani hwnwi interview najaokha. 29,000, 30,000 bekar chwrairok 500, 500, 500 taka khe bank o draft tanwi interview rinani bagwi draft tanglai baikha. Ha? A 29, 30,000 bororokni 500 taka khai rang ADC sorkar chai khibkha. Phiyaba proshno phallai leak out wngwi chakri to nanani durni kok interview bonto se ma riliya chini Tiprasa rok. Bwswk khe birman phanangkha, tai bwswk thokok sinai. Ama hai khe thokok mang, thokok mang, thokok mang le, tabule Tiprasa thansa hwn naimale, o ma, koyek din swkang nukmani, nongni solendar rok nibo thangjak wansa rok. Wansa rok bo thangwi Tipra Motha join khaijak. Borok se bisi chirik laijak. Miya nukha Dumasora o, Dumasora o misil choli tongo, slogan choli tongo, yang khe Tiprasa thansa hwno, tangwi nwng Bangla bai aro slogan rinani nangkha? Ha? Tangwi Bangla bai slogan rinani nangkha? Chwng Tiprasa rok BJP khai tikha hwnkhe, "Ma, Bangali agent wng thangkha," hinwi sao. Chwng to Bangali Tiprasa hinwi khakya ko bole na? Bharatiya Janata Party, Bharatni Janatani Party, joto Janatani Party, joto jatino no soman khe naio. Hai da na? Chwng to o jaga o khali Tiprasa hinwi, o amora Bangali dol rok bahaino, amora Bangali oikko jindabad, jindabad hinwi chirigwi tongo. A amora Bangali oikko jindabad hwnma jaga o nwng Tiprajwk aro thangwi, jodi no amora Bangali jindabad hinwi kha khapino? Ha, kha khapino saka de. Kha khapino? Jodi no oro tongnai norok o jaga Tiprasa tongnai rok, iko Tiprajwk tongnai netri, oro achugwi yakung lori tongnai, amora Bangali oikko jindabad hinwi chirik kha khe bono bahai ma tongna norok? Ha? Khapiya wngnai bole na? Khada khapi khapiya? O, khapijago borok, omo bagwi siring khe tongo. Hwnkhe tabuk o wansa rok jodi no phaiwi Tiprasa thansa hinwi chirik khe abo khada khapi? Khapiya na bole na? Kuno din o tabuk wansa thuruksa je phainai rok Tipra Mothano budrinai hai da? Jibono budriya. Jibono vote riya borok. O jaga o nono nini bokhorok saka o som riwi chanani bagwi phaio. Hwnkhe nwng tamno Tiprasa thansa hinwi thokogwi tongkha ba? Ha? Ang nai naimani, uko koyek din swkang oro Moinamani Salintani wansarok je join khainai rok, Tipra Motha o, nini u 82 mile ni join khainai rok, borok si neta. Hwnkhe nwng tangwi Tiprasani saka o teisa wansano neta swnam phaikha ba, Tiprasa thansa tongnai sama ba? Ha? Hwnkhe ta thokok di, abo party simi hinwi sadi, aro jatini kok ta sasidi, party ni kok sasidi, haida haiya? Haida wngna bwle na? Party hwnkhe khe party Bharatiya Janata Party khaima khe khaidi, amra sob jatiri loya choli hinwi sadi. Amra Bangali Oikko Zindabad koyo na, Tiprasa thansa koyo na. Jodi rajnitir korar ichha thake, rajniti no khainani ichha tongo hwnkhe nwng jatini kokno ta sadi, jatino nwng ta swklwk di. Norok thansa tongdi, chwng mannai hinwi sao, chwngno tam khaikha? Oro kwbangma ani mic ni khorang khwnai tongnai bororok, norok borokno swngwi naidi. Tini jodi no saka hwnkhe, tini borok BJP si, nwng BJP bai tamo mankha hinwi swngkha hwnkhe, BJP bai Tipra Motha ek ya diba hinwi swngdi. Ha? Chwng walai lab kwrwi baba re sadi, chwng para tongnai rok walai lab kwrwi, BJP bai Tipra Motha ek si bwla hinwi sadi. Bahai khe ek ya ba? Nini tabuk rajyo sorkar chalogwi tongo sabo? BJP, IPFT, Tipra Motha sorkar. Ek number. Dui number hwnkhe tamo? Nini thanai MP election phuru khoroksa Tipra Mothani borok andro sino vote riwi MP swnammani tode tong sadi. Ha? Tipra Mothani bororok bo jaga vote ri MP election o? BJP vote riya da? Ha? BJP no se vote mari bole? Hwnkhe tangwi chwngno khe swkagwi toni, borok hwnkhe Tipra Mothani borokno se BJP vote bacha riwi, vote jiti riwi, nini ani MP swnamwi toni rw hwnkhe chwng tangwi o sadharon Tiprasa rok walai tongnani BJP Motha hwnlaiwi. माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chini sinimung tamo? O hani bwsa tamo? Chwng kunodino Bangladeshi rokno ADC dokhol khainani riya. Bangladeshi rokno kunodino ADC dokhol khainani riya, takhurok bukhurok muitu khai tonidi. Karon chwng o hani original malik. O ha o chini se odhikar. Ake! Bubagra ake! Bubagra ake! Je chwng khosra voter je saklaijakmani, aro bobo para, bobo kamini borok rokni bumung hapliya, bobo kamini borok rokni voter list o bumung kasaliya, aborokno chini jara onchol nai tongnai rok, VC nai tongnai rok, plus chini block committee, chwng jotono pal khaiwi'-no chwng a bisoi rokno, a subject rokno chwng ma chethronai. Chini BLA, booth level agent rokno bo ang koinani muchungo, norok jotono alert tongbaidi. Tini oro besibak no chini TWF ni borok rok, chini buma bodol rok norok kwbang nukuk kha. Norok bo chini Tipra Motha tei YTF ni logi logi norok bwrwi rok bo active wngwi mano election ni matter o. Karon khosra voter talika prokash wngmani yagulo khe kunu bo jaga bo jaga objection khainani nang, bo jaga o bo jaga o complaint khlainani nang, bo booth ni bisingo klaijak chini bumung kasaya kho, amorok chwng jotono khailai tongo hinphano kaisa phano karjak yaui joto jagani no chwng bumung khisonnani nango, abono chwng kaham khai serious khai tinini simi joto kamini lukurokno alert wngwi samung ma khailainai. Chwng saimano bwswkangni salo VC election to ma khaisinai no, karon chini bubagra Supreme Court o case khaimani pore no VC election May mas ni bisingo paidi hinwi Supreme Court ni judge bai, Supreme Court ni hakim bai saklaijak kha. Jodi khaiya hwnkhe norokni sorkar ni jara officer tongnai borokno suspend porjonto khainai hinwi sajakmani chini video recording o chwng nukjak kha. Hingkhe omo hai khe chini Tiprasani bagwi protekta vote brum brum election bai brum brum bwtwi khe abo case rilai rilaiwi chwng chini manthai sokthaino chwng naharlai sina. Abono chwng uansuknani nango. Romwi naharni tabuk bubagra tongphano Tripura o phai Tiprasarokno mwthangnani kokno uansukliya. Tiprasani manthai sokthaini kokno uansukliya. Election ni bagwi uansukliya, hwnkhe tini sabo khaikha mung Supreme Court o 50 lokho koti koti rang khoros khlaiwi o hani Tiprasarokno banchi rinani, o hani Tiprasarokni manthai sokthaini bagwi chini bubagra kwrwi khe sabo samung khaikha mung. Abono chwng uansuknani nango. Tei tini chwng jotono oro bubagrani warriors, bubagrani sipai chwng. O jaga chwng kebo kene khe bo kotor, bo chikon, bini post khe high, bini khe low post, amtwi ya. Chwng jotono soman. Haini bagwino chwng tini o jaga o norok bai baksa jotono tolao achugwino chini kok chap pandano chwng tini khlailainai hinwi uansukmani pore chwng twi khe achuklaijak. Hwnkhe teisa norok bai gana gana bo wngo. Hwnkhe chwng sak sakno chwng o Tripura hani leader, chwng sinani jotoni slai kotor leader, amtwi hai khe uansukya chwng joto, chwng joto soman, jotoni no kaisa kaisa vote tongo, o vote ni same value, keboni khe ang montri wngkha, ang MLA wngkha, ang MDC, ang sub zonal chairman, ang VC ni chairman, ani khe vote khe kisa kwbang amtwi hinani kuno lama kwrwi. Tumungno chwng chini Tiprasarokno mwthangnani bagwi yapri tabukbo seya kho hwnkhe chwng chini jotto Tiprasarokno chwng ma bujok lainai. Chini taising chini borom gwnang EM norokno saka je kwbangma borokno rang puisani lube, power ni lube, tomsa sikari bai thwngjagwi tongmani kokno bo sawi khna rikha. Ao, nugwi tongo. Chini amchaio bo tongo. Omtwi hai kwbangma borok rang puisani bagwi bwsa bwtwini kokno phano chinta khaiya, busukrokni kokno bo uansukya, borok jesa phano wngwi tongthung, tabuk bortomano chwng je chawi tongmani, je manthai manwi tongmani, omo baino chwng tongthotok khe thanglai mankhai no wngo. Bobisotni kokno chwng kebo uansukya hinwi baksa BJP o thanglai tongmani rok chwng nugwi tongo. Phiyaba bongni bo bwkhalai bisi tongthokya na. Karon gus chawi, rang chawi, kubuni bodolo thangmani abo wngya bwle. Kintu chini Tipra Motha bubagrani logi phaikha hwnkhe bwkha aswk kheno tongthokma mano, khakchangma mano je ni ang ani chobao bwswk success wngno, bwswk success wngya abo ulni kok. Tobe khe chwng bwkha bai chini khao kwrak khai chwng je dophani bagwi, chini bwsa bwtwirokni bagwi je chwng samung khai tongmani, amo bai bwkhao onek naidi santi mano, muktwi mano. Karon chwng kubuio tongo. Chwng kunu dino rang puisani uklogo tongya. Nwng jodi samung kaham khaima tongkha hwnkhe rang puisa nini uklogo ahaino phainai. Chini sak kaham tongnai nangnai, sori kaham tongkha hwnkhe rang puisani bagwi kuno aswk obab wngnani nangya. Tabuk khe chwng thwide thamai khe ba chawi tongble na. Kwbangma rajniti bodol jatani hamjakma moto khai tongo je o Bharat sorkar, Tripura sorkar je sorkar choli tongo, bongni logi thangkhai sibino chwng mwthangjaknai, ma chanai, ma nwngnai amtwi ya bwle, kintu chini Tiprasa o hani bwsa, chwng o hani original malik chwng, chwng khai chwng power ni bagwi, rang ni bagwi rajniti khlaiya, chwng rajniti khlaio chini Tiprasa dophano bahai khe mwthangnani bagwi. Chini bubagra amono no kuthuk khe uansugo je o hani original malikrokno bahai khe bongni odhikar rinani, bahai khe bongni manthai sokthai rinani. Amono se chini bubagra kuthuk khai uansugo. Sabo bo political party tamo khai tong, sabo biyang tamo wngwi tong, bo neta rajniti party bodol bodolwi rajniti khlai tong, abono naikolnani chini bubagrani somoi kwrwi. Bubagrani uansukmung khe o hani bwsarokno odhikar rinani. Tar mane kubuni dopha o hani original malik ya, bongni birudde chwng fighting khainani a kok to bubagra saya ble. Tabuk VC o chairman, member bwrwi rokno ba ma swnamnai. Abo swnamna nangya, automatically legal ekbar aino se tongo. Bo bo VC o bwrwi chairman wngnai, bo bo VC o chwla chairman wngnai, abo sorkari bebeno notification nongkhor phainai. Aboni bagwi kuno uananani kwrwi, chini bwrwi rokni dam tabuk agi bo tongo, tabuk bo tongo, olo bo tongnai. Aboni bising Tipra Mothani chini tika bole hwnkhe chini bubagra teibo hamjakkugo. Bo nugwi tongo, chini Tripura o chini TWF rok, chini bwrwi bodol rok bwswk khe samung khlai tong. Jeta proman o horono amo tei kunu sana nangya. Ar bwrwi rokno bubagra je priority riwi tongo, prai bwrwi rokno je hamjakmung yapharwi tongo, aboni proman bo chwng nugwi no tongo. Kintu chini YTF, jeta chini sikla bodol, borokno bo bubagra je kunu beparo bongni logio tongo. Karon chini sikla rok se chini somaj ni, chini society ni bisma. Ga o bismano kwrak toni kha hwnkhe, chini bwrwi bodol rok logio tong kha hwnkhe, te tamo manai tongba, bwswkangni salo teibo chini Tiprasa o Tipra Motha bubagrani leadership o teibo kwrak wngwi tongo tei wngnai. Hoito khoroksa khoroksa leader rangni lube, power ni lube BJP o thangwi no mano, abo thangnai no, abo chwng nwng ang kebo kasui narwk manya, karon bini wngkha lub, o lub lalosa, abo bini bwkhao agini simi tongo, haini bagwi bo kaisa jagao tongwi manya, bo thangnai, je jaga rang, je jaga power, bo aro thangnai no, bini bwsa bwtwi busuk, Tiprasa rokni bagwi next generation tamo wngnai, amo uansuknani bini jora kwrwi. Bini hwnkhe sudu ang rang mankhai nwngo, ang power mankhai nwngo. Amo se bongni naharmung. Aborokno kunu ta uanadi. Nukdam le, bubagra protekta VC o chwng 250 jona no bo rignai rikha. Tangwi riba hamjago. Bwrwi rok bwskango agugwi phaikha mane no, kuno dopha tei pisok uklogo usruliya, abo aguk sinai no. Khwtwng rio, tangwi ri, chini generation, chini hukumu mukumu no romwi narwk tonnani bagwi chini bubagra, chini sobam rok, chini je ri takmani system rok, oborokno chini chwrai rokno chwng ma phwrwngnai, abo wngkha chini hukumu mukumu no narwkna bagwi bo tini samung khai tongmani. Tei chwng sai mano, chini o Hezamara block ni bisingo se 19 ta jodi VC tongkha hwnkhe, 250 khe romkha hwnkhe, prai 5000 kasa kasi chini borok rokno, chini bwrwi rokno bubagra rignai rikha. Khwtwng, khwtwng bo amtwi haino 5000 ni upor borok rokno khwtwng rikha. Hwnkhe tabuk taising chini borok gwnang EM sanani chaitokha. Miya Khumulwngo kaisa rally nukha ang social media o. Ar rally ni slai 10 gunan khaiwi chwng phainai salo Khumulwngo rally khainani thangwi tongo. Chini simnani hoite, chini simnani hoite je 5000 bwrwi rokno rignai rikha, a dino bubagrano logi rinani bagwi jotto bwrwirokno chang khaui bubagrani je norokno hamjakmani mari norokno rimani, a dino norok a rignaino kanwi bubagrano ma phunuknai. Ang asa khaio bwswkang tei ek sapta rokni bisingo no amo saklaijaknai je, mane, ek sapta ni bisingo no a program khlaisinai je chini Tiprasa rok bwswk kwrak, bwswk naithotok, bwswk tabuk bo chini next generation ni bagwi bwswk committed, bwswk uansuk, chwng phainai ek sapta ni bisingo Khumulwngo kotor rally khainai, a jaga no proman wngnai. Phainai salo Tiprasa rok tei waisa o hao original malik wngphinai ni wngphinai, abo chwng adino proman khainai. Abono tini ang joto o holo manjakjak chini TWF rokno koinani muchungo khoroksa korayawi. Je je borok rignai khwtwng mankha, adino je gari nangkha, abo chwng rinai. Kintu simnani hoite 10,000 ni borok kom hwnkhe wnglai glak. 10,000 borok chini simnani simino chwng thangnai adino. Bwrwi rok 5,000, chwla rok 5,000. Bwrwi rokno already rignai khwtwng ripaijak, chwla rokno bo chwng rinani bagwi bubagrano sajak, amo wngnai. Kintu chwla rok YTF Tipra Motha miliwi chwng 5,000, bwrwi rok 5,000 adino chwng thangnai, proman khlainai sara Tripura o simna ek number no chwng adino phunuknai no phunuknai. Tangwi phunuklainai hwnkhe chwng miyani rally nukha. Chini ADC o dokhol khaina bo dokhol. Chwng kuno dino Bangladeshi rokno ADC dokhol khainani riya. Bangladeshi rokno kuno dino ADC dokhol khainani riya, takhurok bukhurok muitu khai tonidi. Karon chwng o hani original malik. O ha o chini se odhikar. Tobo phano chwng jengna tang wngwi thangkha hinwi uansugwi ADC area Sixth Schedule chini kaka songno andolon khaimani yagulo, Samacharan Tripura Nogendra Jamatia song andolon khaimani yagulo chwng Sixth Schedule mankha. O Sixth Schedule hwnkhe chini Tiprasa srai srai tongmani jaga. O jagano chwng kunu dino oi Bangladeshi rokno chwng yaphariya takhurok bukhurok. Jei borok rok Bangladeshi no ADC no yapharnani bagwi tabuk chini khokai tongo. Bobishoto bongni bagwi bongni bwsa bwtwi rokno borokno swngnai norok tamni bagwi o CPM rok Udbastu agomon chai, o je Udbastu rokno narwkma haino, tabuk chini kisisa Tiprasa rok je borok rok power luk wngwi tongo, borok je Bangladeshi rokno ADC o khichorna muchungjagwi tongo, ADC o sorkar phainai, phai phunukdi. Chwng abo phainai ek saptani bisingono chini ADC o chini bubagrani bisingtwi kaisa lukuthum panda rally wngnai, a dino chwng a proman khai phunuknai, chang khai nongkhor baidi, bonga khoroksa khoroknwi, Jiraniani Mohanpurni borok twlangwi sarikhani mwsawi chini Tiprasa khorok, je khoroknwi khoroktham aro mwsama bai Tiprasa dophano chwng kunu dino phal riya. Kunu dino chini dophano chwng khe phal riya, chini dophano chwng bubagrani bisingtwi chwng suroksit narwknai no narwknai. Chini bubagra bwswk kosto khe samung khai tong, abo chwng uansukna nangnai. Takhurok bukhurok chwng tini joto oro leaders, aini bagwi chwng kamio thangwi chini phainai rally ni kok chwng joto lukurokno chwng VC o ward wise meeting khaiwi a dino chwng jobab ma rinai. Bo jobab ADC no Bangladeshi rokno chwng dokhol khaina riya, aboni jobab chwng phainai dino rinai no rinai. Ang protekta meeting wngkha khe ang o point no mano ma sao hai se. Bo point hwnkhe chwng je o hani bwsa hinwi tonglaio, chwng je o hani original malik hinwi tonglaio, chini thani kaisa, kaisa porjonto proman potro kwrwi o hani malik chwng hinwi. To tongbai hinwi ang joto jaga swngkha khe kebni thani kwrwi. Tini oro phainai rok nong thani to tongbai, nong thani je norok nok tang tongmani, norok je kheto khai tongmani, rubber bagan khai tongmani, nongni a hani lapsa kagoj phunuk de manbai no nong thani patta bade, o forest patta bai kuno lab kwrwi. Chwngbo achaimani balukha, chini dadu songno, chini bupha songno chwng swngkaino saimano. Tripura hao rajani amalo Tiprasarok bwswk kwbang tongmani, tabuk gonotontro o 70, 75 bochor chwng vote rilaiman, rilaiman, Tripura hao chini Tiprasarokni songkha bwswk jagao thang sogwi khe abo chwng sawi mankha. Hwnkhe 70 bochor o bwswk komi kha hwnkhe agami 70 bochoro Tiprasarok tei bwswk komi no abo chwng onuman khaina rwngya diba? Rwng bwle, hwnkhe chwng se rwngo, hwnkhe chini bubagra teibo rwngo, bo khe tei 100 200 bochorni kokno uansugo, hwnkhe chwng se Bangladeshi hinjak kotor wngwi tongkha, karon chini thani lapsa kagoj se kwrwi, o lapsa kagoj swnam rinani bagwino chini ADC haphangno chwngno jaga baknani khomota ridi, hini se chwng kendro sorkar bai rajyo sorkar tei chini bubagra chukti khaio. Bubagra bini nijini bagwi ano ha ridi, ano rang ridi hini chukti khaiya ble. Amo sini chini Tiprasa rok tabuk bo bujiya kho hwnkhe norok tini oro jara phainai norok jotono leader, norok obono bujokdi chini Tiprasa rokno je bubagra tangwi samung khai tong, bubagra bwswk kuthuk khe uansugwi chini Tiprasa rokno lapsa kagoj ri kwlangna muchungjak, amono uansukdi hinmani kok se. Karon chini nogo bike gari tabuk prai nogono tongo bike gari. Auto tongo. Hingke o bike gari ni khe chini thani joto ni thani kagoj lapsa lapsa, ekdom tak smart card, joto ni thani smart card kaisa tongo. Chwng police rok bai phan manjak khe, "Hei, nini mo bike nini tam proman?" Hingke chwng registration proman phunuk rimani. Iko mo ang emo Phona Debbarma, ani buphang bumung twi, ani bike number, gari ni number bai mili mili nai ta, aphuru a card bai a gari ni bike ni number mili khai, o, mo nini no. Hingke proman wngwi thango abo ani. Hingke je bike, je gari, nwng bai sara jibon se tonglangya. Bisi hingke 20 bosor, 30 bosor tongmani swnamang, swnamang. Amoni khe nini thani proman potro tongo. Kintu chwng nwng je ha-o tongwi tongo, chini dadu song tonglangkha, ani babu song tonglangkha, tabuk ang tongwi tongo. Ani pore ani bwsa tongphainai, ani bwsani pore ani busuk tongphainai, busukni bwsa, busukni bwsani bwsa, sara jibon tongwi thanai, mane o prithibi dongso wngya sak jora twi chini bongso chwng je nok nukhungo tongwi tongo, arono tongwi thanai, amoni khe chini thani lapsa kagoj kwrwi takhurok bukhurok chinta khainai da. Chwng o hani original bwsa hinwi le chwng uansugwi tongo. Chini thani lapsa kagoj porjonto kwrwi, bo obostha o thang sogwinai chwng. Omorok se chini bubagrani uansukmung. Wngswkhe, kuthuk khe, kunu leader, baba kwrwi khna bo uansuk khna, kebo uansuknai kwrwi, sudu uansugo chini bubagra. Aboni bagwino tini thuya chayawi chini bubagra thansa, thansa, thansa hinwi samung khai tongle. O thansano bwswk kaibo jolejak bai sai se lab kwrwi. Abono ang norokno koinani muchungo uansuk bai si. Uansukna nangnai. Chini ADC no direct rang rohordi, direct funding rohordi, chini chuktio tongo. Tangwi direct funding rohordi hwnkha, Delhi ni simi chwng oro je tongnai Bharat borso ni protekta borok ni bagwi no budget tongo protek bochor. Kebono khibi budget wngya. Nini ration card onusare, Aadhaar card onusare nwng bo elaka o jeswk kunao phan tongthong bo, bini bagwi budget ma swnamo. Lokho lokho koti takani budget. Tabuk rokni Bharat sorkar jodi budget swnamkha hwnkhe aro chini bagwi bo tongo, nini bagwi bo tongo, bini bagwi bo tongo, jotoni bagwi no budget swnamjago. A budget ni rang kendro sorkar ni hoite phai Tripura sorkar o happhai, Tripura sorkar ni hapwi je ADC o sokphaina hwnkhe ba, ani ni bagwi je 200 taka rang budget phaimani, oro phaite phaite 50 taka wngsinai le. Taising borok gwnang iye saka, tabukhe beton se rohorliya ko ADC o. Hwnkhe thwngtokjago. Hwnkhe chini bubagra saka ADC no direct riho sidi. O rajya sorkar twi ta rohor sidi. Karon aro kwbangma sakni tongo, a sakni o kwbangma kwchai thango. Kwchak khe chini Tiprasa rok rang kom mano. Aboni bagwi chwngno direct rang rohor di. Amo se chini bubagra sable. Chini bubagra kisa saba. O wanjwi rokno rwkhlaina nangnai hinwi sa saka. Saya ble. Kuno wanjwi ni birudde to chini bubagra kuno kok thaisa phano saya. O jaga no uansukthai. Buini uansukmung bai chini leader ni uansukmung o jaga o no pherlaio. Chini bubagra muchungjago Tiprasa rokno original odhikar rang puisa kharinani. Chini mani kok, Kokborok no Roman script bai khlainani. Khe joto jaga o se chini Tiprasa ni bagwi hamkrai nai samung khai tongo hwnkhe orole bo jati, bo dhormo ni birudde le bubagra kok saka ba? Ha? Kebni birudde saya ble sudumatro Tiprasa ni hamkrai ni bagwi simi se bubagra samung khai tongo. Aro se kwbangma Tiprasa leader jara tomsa sikari rok tamo hin bubagra no one last fight bo kok thik kwrwi bo. Are chwng je kok rimani, chwng je norok bai agreement khaimani, abo norok se rina kok le norok tabuk bo riya khuk le. Hingke norok se kok thik kwrwi, bo chwng to kunu jaga phano loriya kho, chukti ni birudde. Ar borok sao chukti choli tongtwtwi norok tangwi andolon khai, norok tangwi lama kaso. Ar chini bwrwi jodi no auto o kubuni dophani borok bai romphre sapre khaijak kha hingke abo chwng naisigwi tongnai? Kunu din no naisigwi tongya takhurok bukhurok, chukti no alada, romphre sompre khaimano alada, chwngni hamya kok mokol bai naisikmani no alada. Aboni bagwi chwng kunu dino nilar achugwi tonglak. Chini dophani bagwi chwng rajniti khlaio, chwng nijini baithang hamkraini bagwi simi chwng kunu dino rajniti khlaiya. Khe o jaga o no proman je Tipra Motha totally Bubagra ni hamkraini bagwi, Bubagra ni hamkrai mane Tiprasa ni hamkrai. Tiprasa ni hamkrai mane chini next generation ni bagwi tei kuno wanajaknai kwrwi. Karon chwng tabuk nugwi tongo chini niji baithang bwswk jaga o chwngno deprive khai tongo. Joto jaga o chwngno nogwi tongo, joto jaga o chwngno thwngwi tongo. Hingke tabuk se wngkha hai obostha hwnkhe chini bwsa bwtwi rokni jorao hwnkhe o obostha teibo bhoyanok wngnai, abono chwng uansugo tei uansuknani wngkha. Haini bagwino phaidi joto thansa khe chwng Bubagrani yaprino teibo kwrak ma khailainai, chini dophano ma phiyoknai, chini o hani original malik, chini yagono tewaisa a kagoj potro phai sokpaitung, abono chwng ma uansuk lainai. Chwng naina thangkha khe thala, i Ponchabati, Katlamara, Kalagasia, nokol malik rok thani khe joto thani kagoj potro tongbaio, bong thani kagoj potro sara kebo kwrwi. Tokhon borok kirijago kintu, tangwi kirijak khe borok biswas khaio, borok poito tongo, borok Tripura hani borok ya. Kintu chini thani khe kagoj kwrwi phano chwng Tripura hani borok, o hani original malik chwng. Aboni bagwi chwng kwrak wngwi tongo, yago kagoj potro kwrwi phano. Kintu salsa emon poristiti phai phano man ble, je o jaga o chwng proman potro ri manya khe o hani borok ya, nwng Bangladesh ni hinjak phuru chwng tamo khainai ba? Ei, aborokno se chwng uansukthai. Sorkari sujug subida, wak, tok, pun, abo mannai no. Aboni bagwi kuno ta uanadi. Abo mannai no. Manwi tongle tabukbo, bobishoto bo mannai. Kintu amo bai chwng mwthangjak ya. Chwng mwthangjaknani hwnkhe o hani malik chwng wngna nangnai. O hao bachaui je kok sai tongnani, o hao bachanani odhikar chwng tonna nangnai. Karon agami 70 bochoro omo hai khe o ha sakao bachaui kok sanani odhikar nini to tongno, ani to tongno, amono chwng chinta ma khainai. Chwng sanani bagwi ya, chini bwsa bwtwi rokni bagwi se takhurok bukhurok. माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chini sinimung tamo? O hani bwsa tamo? village committee ebong oro to ain contest thangya, bina protinidhi thangya, kintu 2000, mane o 26 ni May mas ni village committee ni nirbachon le Tipra Motha 60% above bina protidwonditai. Hezamara bo chwng phunugwi rinai. Muitu narwkdi, chwngno case riwi, kha riwi, boroni chuak kephek bai datwi riwi, chwngno domong khai manglak, kwchwng khe rite rwkhe. Ba, bwrwi, 22 ta bai da. Aswk da, chwng 2022 twlangma se chwng sui khaya ko. Mane kesen no bwswk nai. Abono bubagra kasui rwi chini Bharat ha kotorni jotoni sai kerong kokchap kotor Supreme Court bwskangni 15 tarik April, tini wngkha March masni 5 tarik, sai thangkha hwnkhe tai 2 mas kaliya chongmari ma khlai sinai. O chongmari khainani swkang taklaini chongmari khe belai kheno chini bagwi nangkukmani abo wngkha 2 maso duita election wngnai. Puila wngnai ADC election, aboni pore no village election, village committee. Khe aboni age chini kam khe tamo? Chini puila o je kok narwknai borom gwnang sub-zonal chairman Binoy Babu poriskar sakha je oro chokranto choli tongo. Phatarni voter no Purbo Noagaon ni aro Khumdia LP school o bung dai rikha. Noagaon o ura camp agarani wanjwirokni jottoni bumung tisai rwbaikha. Abo niyom ya. Aboni loge loge tamo khaijak khe borok chokranto khlaiwi chini 13 ni 1 number Katasora, Sarat Chaudhary VC ni. Aro bo aino prai 150 jonani bumungno phataro tikhlai rohorkha. Dakha buini borokno tikhlai rohorkha chini borokno. Abo kaisa chokranto. Aboni loge loge chwng naina kha hwnkhe prai polling booth wise voter list naikha hwnkhe chwng ekta booth bai kwbangma fail wngmani tongo. Bidhan Sabha fail wngo, member bo fail wngo. Hwnkhe aboni bagwi 5 number ward ni je voter no 6 number o dai tonwi rikha. Nwng khe mone khlaio, kintu abo nini bagwi belai kheno khoti chaya. Karon o 2 number nini je polling booth ni aro 3 number polling booth o habwi je botai yango bai vote rimaliya bina bo kono nangliya. A ward ni borok tei kaisa ward o thangwi bo vote rina thangkha kheno chini bagwi khoti nai. Abo tabuk phano chwng jara jani jani ward ni, oro 19 ta VC tongo, chini block o 21 ta VC tongo. O VC ni joto polling booth onusar no chwng voter list nongno yaphar horkha. Aboni bisingo agi khe bumung kai tongo, tamo hothat kar kasarliya. 2006, 2011, 2016 o jokhon village committee vote khainani phuru, Borok Kathal aphuru tamni bono rubri tisa bising yakho. Dugraini pura pata kaisa ka kasarliya, chwng khiyal kwrwi, vote manliya. Amo twi hai khlaiwi, omo no rigging. Omo o rigging khlaiwi jidina bagwino, omo hai khe sorojontro. Aboni bagwino chwng tini oro ma achuklaio. Aboni bagwi chini puila dorkar tamo je chini polling booth, je polling booth o, je polling booth 1-1 ni simi 1-34 jora. Bidhan Sabha o khe 1 ni simi 50 jora. Hwnkhe tabuk o jagani bagwino leader chongwi polling booth committee, booth committee, booth committee ni pore bo booth committee rokno jachai khainai. Aboni pore bo chini tamo tong VC committee, protek bisingo ekta committee. Aboni pore sabo tong BLA, booth level agent. Aboni pore bo jokhon election ni dino chwng jokhon khai polling agent, polling agent. Nini vote bo ri rilangkha, nini vote no tai kaisa de rikha, abo thik khe nainani bagwi abo chwng khel ma khainai. Abo chini daityo. O daityono nwng palon khlaimaya khe chwng tini oro hall kuplung khlaibo kunu kam rwglak. Hall o jesukma borok bangtho khe technical bai 2006 o prothom village committee ni vote wngo Tripura o prothom 1982 salni simi oro ADC mani Saptam Topsil 1985 salo hwnkhe Sixth Schedule ni village committee gothon khlaijakya ko aphuru bo ponchayat. A ponchayat bai village committee ko khaite khainani bagwi onek aphuru onek choba ma khlaikha. Ses porjonto 2006 o puila vote wngo aphuru prai jagao no bina protidwonditai candidate rimani no bui pass khaikha aphuru je khomota tongnai rok. Kintu chwng koyekta bisi tongo alert tongmani bagwi. Aro o chwng member jirikha. Aro member jiri pore chwng majority mankha. Majority man pore chwng chairman, vice chairman manwi chini village committee o nok phaimani, current ni, twi ni, lama ni, mane joto sujog subida abo jotono chwng mankha. Khe tabuk bwskango bo nwng jodi tini ADC o nwng khomota tongo, rajyo sorkar o khomota tongo, nwng village committee o jodi khomota kwrwi hinkhai, nono ang muchung phano nok ri manglak, PMAY ni nok, nono je 25,000 khe rang rinani abo ang ri manglak. Nokni para o je current rohornani abo ang ri manglak. Nokni bagwi pukur phaimani abo nokno ri manglak. Aboni bagwi daityo twi abo ma khainai. Boni bagwi chini chongmari belai belai kheno nangkugo. Tini TTADC chongmari no twiwi 2021 o BJP rok kobor laijaya. Karon borok kha khao tamo BJP bai IPFT atar wngjak. A jorao borok candidate rwlaikha. BJP narwkha bwswk 10ta, 10ta na 11ta bwswk wngkha na, jai hok, 17ta IPFT no rikha. Ola khe tamo laikha borok bai borok. Chwng yang Tipra Motha. Chini Tipra Mothani bisingo bo a jora bo candidate maya wngwi kwbangma BJP bai IPFT bai gwdalwi khoksa khoknwi chai phaikha. Rang khe rinani kok kwbangma rikha kisisa, ulo khe taisa twrwk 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 onyo dolo thangkha, hoito o chini dolo taisa kiphilwi phaikha. Khe tabukni je o jora sobcheye borok ekta no bongni lokho naharmung abo wngkha chini bagwi khe belai belai kirima singcha. ADC dokhol. ADC dokhol onekhe bujiya na. Mone khlaio aro ADC o, ADC o BJP rok dokhol khaiwi vote jidinai. Aro BJP no CM rwnai. Aro omuk EM rwnai hai se aboya. Mul uddesho wngkha phatar sani bororokno tubuwi. Phatarni borokno tubuwi aro nok tang rinai, aro borok EM wngnai, ADC o headquarter chini Khumulwng seknai, chini sub zonal office seknai, nwng aro chini simaliya hwnkhe nwng tei kok saimaliya. Mane tabuk chwng aswk kaham kwrwngkhe tongmani, aswk pahar elaka o chwng kami amtwi development khai phaimani, aro tai development wngliya. Aboni bagwi Mukhyamantri bar bar sao, ADC শুধু তিপ্রাসাদের জন্য না, ADC সবার জন্য না, ADC শুধুমাত্র তিপ্রাসাদের জন্য। Tiprasani bagwi simi se, buini bwsa oro habwi manya. Jaga segwi nini ani bwskango tabuk nogor ponchayat khaikai development wngnai, oro ta municipality khlaikai development wngnai, o development ni bumung riwi Bisramganj sekna naimani, abo chini borok motamuti ekta protirod khai tabuk court o porjonto thanglaijak. Abo chwng prothom no khel ma nangnai. Aboni bagwi tabuk jagai jagai onno montri thangya. Nwng mukhyamantri khe tamo se matha bai thangkha. Tripura rajyo o bohu mukhyamantri jakha. Sachindralal Singh, Sukumoy Sengupta, Radhika Gupta, Nipen Chakraborty, Sudhir Ranjan Majumdar, Samir Ranjan Barman, aboni pore tabuk Manik Sarkar, Biplab Deb, aboni pore tabuk Manik Saha. Aswk mukhyamantri bisingo omo khai phatarni be, direct phatarni borok wngkha. Bini phatarni borok no. Hingke aboni bagwi chini Tiprasa mangni makhamno khai tomsa sikari sramkha. Ek number sikari sramkha sabno Bikas no. Dui number hingke sabno nini tamne bono Reboti no, tin number khai Bipin no. Aborok kuno din jatiyotabadi kuno dol khaya ko. Bikas Debbarma agi o forum element contractor khayo, buini logi logi twiwi, bag twiwi. Forum element khainai borok. Bo sawa agi jatiyotabadi, kun din jatiyotabadi dol ya. Bini buma bupha song bebak CPM ni borok. Aboni borok phaimani. Ei je nini Reboti kuno din na TUJS khayo, na IPFT khayo, CPM khaimang khaimang chakri naharkha private school o, aro kormochari neta wngkha somononi. Aboni pore BJP sorkar phaikha, habwi nai 5 bosor MP chakha. Bo kuno din jati hamnani, dopha hamnani, Tiprasa bai khe unnoti wngnani, 5 bosor Lok Sabha o achugwi Tiprasani bagwi ekta kok saliya. Tamo khe boroni aswk maya phaikha ba nini? Tamo maya phaikha ba? Phaimani yang Bipin. Bipin 2019 o CPM ni cadre, TYF ni neta, CPM ni neta. Nangkhakai chwng khnamani, borok bo Balukhana phaimani, Chandpurni phainai rok si. Kosba bwkhak bini para. Chandpurni phainai se. Tabuk nono ano thokogwi. Nwng tamni din aro khe tongmani eba Madhupuro. Uro thango, bono buna naidi phung, escort ta bani gana tongo. Escort mana bagwi, ekta natok. Natok sajabai nija nija pulaiwi bukur kisa kugui, bukur kugai ba je thwi phaible, aboino GB thang phunulaio. GB o thang phunukha khe escort da mano Mongol songrok kha. Binod songrok, Binod khe dolni tikhlai rijama porjonto se logi logi ma tongo. Kun poto kwrwi kha kota bai. Tangwi Karon borok khe Tiprasani bagwi tomsa sikari. Tabuk o tomsa sikari no tei sikari khlaiwi tomsa yasing kwpla kwlangwi bolomo khaikha hwnkhe tomsa manjago. Tomsa rok manjago. Abo khe samno manjago kha Paritosh, ang Tipra Mothani founder, ang kok kwrwng, ang hai neta kotor kwrwi, bubagrano ang se logi rinai, logi rinai tang lama kosa tang kharba. Bubagra ta to tong khuna Tipra o. Nwng jodi bubagrano founder wngwi logi rinai hinkai, tamni bagwi nwng kha, tamni bagwi Tipra Motha yakar? Nwng luk bo kwrwi pho, ang vote bachana bagwi buya pho, tamni bagwi? Tamoni bagwi? Tabuk boroni jati upojati wngse tongla. Agi khe Tiprasa, Tiprasa. Agi khe Greater Tipraland bagwi nwng chirikhok tongmano. Tabuk khe nwng chirikhok maliya. Kwbangma tongo. Tabuk romni kwbangma tabuk nukjakha. Tabuk bwskango omo hai kheno tomsa sikari rok guri tongo. MLA ni nogo thango. Da kaham kwrwngna tong. Sir bahai kaham kwrwngna tong. EM ni aro thango. MDC ni aro thango. Musuk bazaro musuk bepari rok ba musuk paina thangma hai. Nini abo 1800 riwano, 1900 riwano, bo pas pai aswk. Dam kasari ta. EM rokno saka 12 koti rinai. Rini no ba. Ani uini koidin chani 19 koti. Nini dophano phalo. Ano phungthai sak nwng bai khe malainani. Tamni bagwi ma uansuk, tamo uansukna sa. Bobishoto baji thana nangnai, ang baji tongya tabuk. Ani ayu bwswk nai, Bhagwan bwswk rikha na ba ang saimano haiya. Mai chai tongnai. Ang miya bo sao khoroksa mano. Ang 1985 salo ang prothome ADC vote bachao. Abo nai ang vote bachanani kok tongmani. Kintu ang saka ang guriwi kam khaigra. Yakha ang 1983 ni candidate wngo. Aphuru ni simi ek dagre phaimani. Jatiyotabad no bajriwi chwng kuno din onno kuno dolo thangya kho. Tini IPFT yakarwi, MLA tongtwtwi MLA yakarwi, tini Biswaketu onno jatiyo dolo thangwi mankhamu bo a jora. BJP thangwi mankhamu. Purno rajyo tin charta dopha mani tongkhamu. Kintu na, ang obo naiyani yakarwi tabuk se bo jatiyotabadi dolo se phai. Omorokno chwng ma uansuknai. Tabuk kwbangma tabuk bosoi khwinani tongo. Yongla bosoi kajakma hai. Khnanai teibo. Aswk bai bubagrano mungsa khlai maya. Phunugwi rinai bubagra. Phunugwi rikha bubagra. Nwng oro nai, nwng oro chwngno riya. Chwng phunugwi rikha. Boni bagwi chwng ma uansuknai je tabuk Tripura rajyoni mukhyamantri ebong o upojati kalyan montri kwthalaiwi ADC no bahai khe teibo tola khiklainai, tola to khiklai maya, hai khe naikha maya, rang kasu tao khe tamkha, kormochari ni beton kasu rikha. Kormochari jol jat tong bubagrano. Kintu bubagra to loge loge tikhlai sika. Director, secretary joto rang rikha. Rang riya sabo? Manik Saha bai, ei Bikas, soi khaya, nwng beton riya, nwng riya tongmannai, ani manthaino? Nwng se teibo tola klainai nwng lachiya da? Tabuk chwrai bwsa bwtwi kainani jora, pension manmani jora, chakri twlangna bagwi file porjonto ready khaijak. Nwng jokhon montri wngwi omo nini chirodini bagwi ya, nini o montri je kung song paimano, painai. Ebong borok poriskar sao, 28 er 28, kintu ground level o reality o sangbadik rok, police ni report, IB ni report, kendro ni report, 28 ni bisingo BJP matro tinta se manai ko, tinta. Abo bai kam khai manai? O tinta seat, orthat o BJP rok khai, borok kanso oro jodi no ADC o khomota phai manya, phaibo manya, 2028 o tai khomota phirok liya, o Tripura o Tiprasa rokno, orthat bubagrano chwng mukhyamantri swnam sinai. Hai khe system 2024 o phunugwi rikha, uansugwi manya borok. Uansugwi maya CPM bo. Uansugwi maya Jiten Chaudhary bo. Bo je general seat o vote bachawi bubagra tangwi jani ani birudde Tipra Mothani candidate riliya. Bo buji maya nwng thangra di. Nwng tamo sana grana. Kintu beiman. Bo to beiman le. Bogwi ta thangdi. Aswk bosor, 25 bosor, aboni age 25 bosorni age 10 bosor. Tiprasano nwng je khainani kok tongmani khlai manli. Tini bokhorok bachana chesta khaio. CPM no ang sana muchungo. Norok jeswk phano chesta khaidi. Norok Tiprasarok bai biswasghatok khlaikha. Norok ADC ni je prosason aswk bosor tongmani porebo norok chakri ri khlai maliya. Tini CPM saita khakai 2020 o se CPM ADC ni hoito o bidai wngle na, tini 26 ni. Ayar age sabok sorkar tong ADC o CPM. Tini CPM ni amalo kunu chakri ri khlai maliya. Jar karone tabuk sara Tripura ni ADC elaka o school o master kwrwi. Tabuk o rajyo ni tabukni je sorkar, chwng mwnajak bo tongmano sa chwng borok bai kwrwi. Ekmatro 2024 2 tarik March kendro sorkar bai bubagra ebong rajyo sorkar soho tripartite chukti wngwi chini manthaino rinani bagwi soi phelaimani bagwi se tini montri o habulaio, borokno sakha kendro sorkar o norok montri sobha phaidi. Hingke chwngba chini accord no dakti dakti direct funding, nini Kokborok Roman script bai, nini hani odhikar, nini tamni bono, nini tamni traditional joto manthai soktai kwmajakno taisa chwng obo uddar khainani hingke ba chwng tangwi ukulok busunai ba chwng thangkha. Aboni bagwi tini montri rok ma sao, Bubagra nokno montri rikha, Bubagra montri rina rimani pore kono montri, kono MLA, kono MDC jodi biswasghatok khlaikhai, bini porinam hamlak. Takhuk tei bukhuk song. Chwng onek jaga chini onek jon MLA rok raja kwrwi hingkai, Bubagrani bumung kwrwi hingkai, tini thani bachadi, thangwi bachadi nwng. Village committee ni member porjonto chini maya, jara oro MLA tongnai, je gaddari ni jara wansuk tongnai rok. Je tini zonal chairman phano no charikha. Nang zonal chairman chari da koni dusto. Bosta bosta sila beer botol bai, chuwak botol mamang kuplung. Jebhabe durniti khlaikha. Ek bosoro lokho lokho durniti khai manjakmani pore se ses porjonto boni je baidhyo mankha, zonal ni chairman yakarwi thangkha, gari paikha, gura paikha, sob kisu khaikha. Ar tabuk khai Tipra Motha hamliya, bektigoto akromon. Tabuk khai wanjwino hamjakna bagwi boktita rwna swkangno o tamni bono wanjwi gan rwchapna chengkha. Amtwi gan rwchabwi kwmanai tongle chini Tripura o kwbangmano. Boni bagwino khajang takhuk tei bukhuk song chwng ma wansuknai. Abo phainaino biswasghatok. Abo hai rajakar phainaino. Hai phano chini Bubagra sao ang norokni bagwi se. Ang phainai chini chwrairokno bahai khe kubui lama twi phunukman boni manthai nukkhwna norok chwrai masa bangwi bo phunukmani. O chwraini bagwi se ang phaio. Nini bagwi ya, lub, jara lubi, jara montri, EM chana muchungnairok, bongni bagwi ya, ang chini thinangni bagwi se ang phaio, o kok se Bubagra. Boni bagwino tini bo bini hamjakma pai phlaiya, direct phan sani tongo. Tini bini aswk rang kwrwini bisingtwi phano nini ADC no development khaikha, para para kwbangma project prokolpo naharkha. Kwbangma bini wansukmani North East theke suru khlaiwi jotono tabuk bono tabuk Bubagra, Bubagra. Je Bubagra Bharat borshoni jekunu borok Delhi o phangthung, nini Madras phangthung, Gujarat phano, Gujarat o phangthung, jokhon akromon khaijago Bharat borshoni je kunu jak, kunu leader swkang chirikhoma nukglak Bubagrano puila chirikho. Aboni bagwi tini Bubagrano North East simiya tini mwtai hai khe nugo. Mwtai hai khe nugo. Ar nukra nukle norok miya mwsalaimani. 2021 o mwsama nukha ble. Mwsanai rok sabo jotono khangrai rok. Tiprajwk khorok bwswk tong, boroni tong. O swkango satta Bidhan Sabha miliwi, satta Bidhan Sabha miliwi bike rally khaima se 70 ta. Yang Khowai jong khaima khai 1000 ta ekta bisingo Bidhan Sabha se. Aswk bai se bwswk phukani kok saleng te khai kini. Uklogo nahari de nai. Miya nahari de nai. Bubagra jodi no Khumulwngo rally khaina hwnkhe jaga dasa. Miya no borok ni poriskar wngkha. Jirania ni borok da nono vote rinai. Rani Bazar ni borok da nono vote rinai. Khoyerpur ni borok da nono vote rinai. Champaknagar ni wanjwi da nono vote rinai. O ja Binapani ni Tiprasa da nono vote rinai. Non ADC ni borok rok. Abono twlangwi se miya dul phwnanglai ba dul silai mwsalai. Ba, bwswk khe mwsalai kha. Phil sinai, phil sinai, phili tongdi. Norok bai norok phili tongdi. A jaga thangsok je borok ne. Sabno philnai. Sabno mesenai. Nai nai mani CM se philjakna palang mokha. Manik Saha philjak sinai. Kendroni jotto montri rok. Rajyo ni montri rok ekka tang thangkha. Tang aro Rotona sung thangya la. Pranojit Singh Rai sung tang the, Tinku Rai sung tang thangya sa. Ta onyo MLA rok tang thangya sa. Tamo a bini sipai nanglaijak, a khojai kolok, mwkhang kuphur, Ratan Chakraborty tang thangya sa. Thangya. Takhorok bipod tongo, bipod. Jotoni se bipod wngnai, samni saidaman. O tok bukur phalai, tok bukur montri. O tok bukur phalai montri. Bo tamo khaikha saidaman. Tini o jaga painai khe aro yokla. Bormura o painai khe aro yokla. Lembusaro tin tala khe khe yokla. Para o khai bini boundary ni wall sukmani 14 foot. 14 foot taha ko nuksaya. Ang to khai gidra hayam na hai mani. Bo khai to aro tongwi no yoknai. Yokya. Saddam Hussein 70 foot ha bising ha tongma se kherano twi lui tikhlai bai flat. Tikhlai bai khoro la ke kwthang hai ke toni kala kuchuk saka. Hey Saddam Hussein, kya hua? Tangwi jonogoni kichu khaimani abo. Sudu berai pho, berai pho, berai pho, berai pho. Ani si rang, ninta rang. Ani rang, ang ADC ni montri, nwng borok ADC montri. Agi nukha ble. Rampodo Jamatia no, Rampodo hinya kong ang borok khai, Rampodo sino. Rang mang naituk bo rang. O Roman script no building khai khe bono rang. O Rampodo, boso ang khai ADC ni aphata, buphata, boso bupha bo. Sabo khe bagina bagija rok sa. ADC ni bagina bagija sabo. Purno Chandra Songno wngkha ta. Omo hai khlaiwi twrwk, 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 twrwk borok bujikha. Ar kebo tabo aswk sikkito ni har eto hur hur barikha. Chini borok Roman script no twi aswk ekota bo tongjak. Nwng jeswk uansadi Devanagari, thik ase, chwng bo Devanagari bo sinai, kintu Tripura o tei Bangla bai ma soro soriya ma tongla. Poriskar jotto Devanagari khai khibaidi, English medium jotto khulok khibaidi. Khili phuti phuti khibaidi sa. Mane mano? Kono Bangla medium no tabuk Devanagari ongko okhor bai phwrwngna mano Bangla no? Chwngno hai khai thwngo. A thwngtani chwng khai mwsao, phukla mwsao. Tai bwswk mwsarijak sinai. Boni bagwi no tinini mo je conference, boni bagwi ang sinna khaikha. Chwng omo pai jotono ekdom park o thangwi mai chalainai. Chwng khai park o thangwi mai cha phano abar wngkhe bo tei kaisa nukha. Ratan Nath, Pakhinagar, Burjongnagar elaka o mugo koroi tongmani BJP ni Tiprasa ni meeting khai rwkha. Borok khai khe o airport ganani Durgabari cha bagano se. Tamni saiba picnic chanai himbai de, picnic chanai himbai de, picnic chanai himbai de khe joto thaka ble. Nemele উল্টা। আগামী এডিসি নির্বাচনে ভারতীয় জনতা পার্টিকে জয়ী করতে হবে। Is, wngya. Obo picnic chana phaibo Bharatiya Janata Party no masle. Hingke bale phungana khaima khamda Isor no. Bhokti nai. Abar bosor ami dekhi koro lage, ai tai go. মুখ্যমন্ত্রী থাকছে, আপনি যেখানে ভাষণ দেন, রোমান স্ক্রিপ্টের বিরুদ্ধে, এটা তো বক্তৃতার মধ্যে করা লাগে। Ang twi jat borok. Boni bagwi khajang takhorok. Chini mo khe sasta. Bubagra kubui bai thang tongo. Tabuk porjonto nwng jodi village committee khai khai, ang le ontoto guarantee ri sarago. Bwskangni village committee ebong oro to ain contest thangya, bina protinidhi thangya. Kintu 2000, mane o 26 ni May mas ni village committee ni nirbachon hole Tipra Motha 60% above bina protidwonditay. Hela marabo chwng phunugwi nai. Muitu narwkdi, chwngno case riwi, kha riwi, boroni chuak kephek bai datwi riwi, chwngno domon khai mangla, aboni jobab chini yago maratmok tongo. Nono bai khe jobab rwnani, abo chini yago tongo. Ang miya bo sa usino. আপনি উপরে আমাকে চেনা, আপনি জন্ম নিছেন কিনা আমি জানি না, saka. আমি যখন এমএলএ ভোটে দাঁড়াইছিলাম, আপনার জন্ম হইছে না। আমি যখন এমএলএ হইছি, আপনার মানে কোন ক্লাসে পড়ে আমি জানি না, কলেজ তো বাদই দিলাম, ঠিকই সারিছ। এইভাবে মদ খাইয়া দাও নিয়ে গেছে, এরপরে লিগেল সাইডটা আমরা দেখা লাভ করেছ। এই লিগেল আমরাও দেখমু, saka. কেমনে লিগেল, ইলিগেল আমরাও দেখমু। হ্যাঁ? আইন খাইতে বড় টুকটাক আপনি আগে, আপনি তো মানিক সাহার লোক। ভালো করে দেখেন। শুধু biyang tiya manam gari bai thang abo simi nai tulai nani. Boro boro drugs oro phali tong mane ko nukya. Mohanpur bwswk phali tong lama lama. Chini borok bwswk kosto rikha. Tamo kosto ri tongkho. Protirod ma khainai hai se. Boni bagwi tiyang thang tabuk na Swarno Mondir hai tin tala party office hani se mare khai tongma habai. Walai na bagwi aro party office khai nung Hejamara bo. Tamo tangra liya sa tabuk. Sabo join kha, Tipra Motha, Tipra Motha join kha. Chwng pura India, nyai ni babe khaikha borok. Cement ni rang rwmai, cement ni taka koi mase, ekhon ekটু গন্ডগোল আছে, পরে দিব। এটা আমি জানি না, আমি saka cement দোকান মালিক। দিয়ে দিয়ে দাও তাড়াতাড়ি। Salaikha, salaikha. Nini thangna Indrajit koi mas kha. Mondol president mamani. Puila ono kangkha, ola gate khaikha, ola gari tuphaikha, bini tam tong, tongo. Buino borti khaina bo, contractor ne bo, hai tei bo. Contractor ni rang hana thangwi no, Bipin o saka mandai ri phikjago. Asole borok bai borok, nigu party rok bai ri phikjago. Ami ano borok hote BJP ni borok sata. Are sir, norok abo saimya de tamsa. A dino Bipin jeba kharka, bwswkni rang twlangwi jeba kharka, tai baki rok rang maya khe bono ripika ta hincho. Abo se Tipra Motha se thuk. Tipra Motha khe saisi manya. Oro hai kotara tamna mwkhango o rumal khawi akoi doina banga thanglaio. Doina banga thangka, ola khe ripiklaikha. Tomare, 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 tomare. Koyekjona borok ano phone khaio. Tang chini birudde case khaisa. Sab case khaiba. Nwng boro thangba, musuk da kho. Nwng musuk da kho. Nono to kebo case khaiya. Adino doina banga ang thangya blai jo. Ang nono susungkha, nwng doina banga thata thang hwnwi. Ang nono swngya ble, mane bo thangjak hino swng tong ta ano, bo thangjak se. Ang saka jangna ta wngkha aswk tangdi. O second simna, sara simna milwi matro 22 ta. Bongni bike, uyang gari gari para malai mai chana nugwi, su, heri tero achu. Ba, bari, 22 ta bike ya. Aswk da, chwng 2000 bike twlangma se chwng sui khaya ko. Mane kesen no bwswk nai. Aswk jat kesen. Phaiphuru kai tobo habrani bwla. A sui khaile buino sui phai ko hornai. Ei kha borokni choritro. Aboni bagwi no khajang takhuk tei bukhuk song. Chwng borokno ma sirinai. Dophano phalnai, dophani bagwi rang chanai, dophano ses khe klangnai chwng kha abo. Chwng thwina raji tongo. Nangkhe rajniti khaiya khe tongnai, tangwi khaiya tongnai ba. Ani bwskango onnai nugwi tongo. Abono ang chup khai tongmaya hai se. Bini protibad ma khainai khainai. Boni bagwi jotono taisa tinini je mo program norok jotono khana khana para thanglai di, achuklai di, ward o thang di, census khai di. Protek ward o nini bwswk, buini bwswk, delete bwswk, tarpore jara baire voter bwswk tong, sabo bo baire tong, chwng GD phai nangnai se. Abo khai khe ekdom ni chinta tongnai, leadership kaham wngnai. Maximum chairman phai, tamo phaiya, tini nai salo phaiya, tamo karon. Ang tini oro bachai tongo, ang je oro candidate wng nongya, ang saiman. Nwng je oro tini member oro phainai, nwng je candidate manai kok de guarantee ri mano nwng sak sak. Nono chwng monitoring committee ni member rikha, chairman rikha, nwng sak sak no uansugwi nai de, nwng bwswk jora tini ni bisini kam khlaikha. Nwng je oro block committee committee ni nono khoroksa leader chongwi rwkha, nwng block committee ni bwswk daityo palon khaikha, nwng je nono oncholni secretary president chongwi rwkha, nwng bwswk joto oncholni samung tangkha, kwrwi saroni, o parani, ta lamani, twini, khor bwswk nwng borok bai kok salaikha, samung ma khainai. Pok maya, boktita mani ya hinwi mwkhang soma bai ya suda kok. Samung khaikha hwnkhe, o samung no twi se nono bui kok ma sanai. Boni bagwi kotor ya, dopha se kotor. O dopha kotor no hwnai rwna abar ulo khe dopha kotor ya, rang se kotor. O Mahatma Gandhi talka kwchwng, abo se kotor. Hwnwi thang de. Nukya diba ne? Nira khai tongma se. Bidyut biyang ni jene flag pherang. Usaka nuksai tongkhe. Wai cheno. Ranjit ni photo twlangwi se juta bai se thap thap bui bwsa bui toni kha. Abo ne khe kwskwrwi. Pai sugui nai khamle andro su kwthwng kathang totara ni nai khamle bobo. Mana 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 tao khe phai kha. Kwchara khe tam khe bak khe toni rijak kha. Bipin Smith kisa toni rijak kha. Wngkhe wngkhe nira wng kha. Atwi khaiwi Tiprasa bai Tiprasano bua sekangnani photo soknani khlaiwi kuno din glak. Je onnai khainai bini bichar nai. माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chini simo tamo? Bo hani bwsa tamo? माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chini simo tamo? Bo hani bwsa tamo? Sukonni swkang ang bibinno ani karjokortani madhyome, WhatsApp group ni madhyome, social media ni madhyome ang kaisa mankha. Ani bumungoi fake account khulogoi, munui kothok kaisa Facebook account khulogoi ani sobi bai tei masa bwrwini sobino thepaoi ne borok social media prochar khlai tongkha. Abo sompurno ta abo AI bebohar khlainai o sobi khlaijago, abo kubui ya, ang aro kono somoi jukto kwrwi, ebong je bwrwino ang sibo siniya, poriskar kok. Hingke o bwrwino sibo siniya, ang bo bai oro photo bujokmani bo kwrwi, abo AI bebohar khlai ano i somajo bahai khe chikon khlaiman, bahai khe bodnam khlaiman, bahai khe ani image no down khlaiman, aboni bagwi kaisa sorojontro cholio. Aboni bagwi ang bini nai bichar naiwi nai, ang aboni sothik todonto khlainai, kotor dusi no kotor sasti rwnani bagwi ang tini Tripura BJP Pradesh ni nirdesh o ang tini ro Poschim Thana bo kaisa FIR khainani phaimani. Sir, o jaga teisa kok swngna muchungmani khe hai je tabuk nono je obo hai khe Facebook page o khoroksa bwrwi bai omo hai khe photo post khlai rwkha. A jaga o ki nono political ni bwkhak bisingo da obo hai khe game thwngjakmani khlai kha nini obo uansukmani bobo hai. Birodhi ni sorojontro chokranto. Photo jodi real hingke abo kebo kuno somoi case khlai manglak khamun. Karon o photo wngkha sompunota AI bebohar khlaijak kha. O photo wngkha fake pura. Jodi bastob photo wngkha khe aboni birodhi to kebo case khai manya. Abo to pura ta mitha. Aboni bagwi ang bini tibro protibad janogo, seleng jago, nungra politics borok ta khlai ton. ADC hapango bwskango BJP phainai. Abono kirijagwi chwng kisu kisu neta, BJP neta no borok target khlai tongo. Char panch jon BJP neta no borok target khlai tongo. Bahai khe borokni image no somajo down khlai mannani. Aboni borok challenge chokranto choli tongo. Jesuk phano chokranto choli tongo. Chini image no kebo down khlai maya. Chini biswas borok chwng bai baksa tongo. Ebong 2026 o BJP sorkar jekhe phano ADC hapango phainai. Sir, khe paithak kok swngna muchungmani khe obo hai je tabuk nwng to thwngkwrwng bodol ya khe political ni bwkhaktwi khlaiwi nono sorojontro khlai tongo ba BJP party ni koyekjon neta no omo hai khe wngwi tongo khe bo party rok ni bisingo nini kha kamani norok no omo hai khe yasi sui tongo. Obo to tei tam sanani iro nugwi no tongo Kokborok bai suyo. Iro Mwnwi Kothok Facebook account je nugo Kokborok bai suyo, tar mane tamo ba? Iro poriskar nugwi tongo. Tar mane Kokborok bai suina bo Tipra Motha ni dol no, tabo Tipra Motha si tongo. Tipra Motha sara obo hai nungrami, Tipra Motha sara obo hai tatal, Tipra Motha sara obo hai mitha protishruti ba borokno thokongnani Tipra Motha ni party ni karjokorlap, borokni tomung, borokni rima, borokni riti, borokni abono culture. Dophani bagwi biya, jatini bagwi biya, hani bagwi biya, borok sob baota baji, buino bodnam khlainani, sorojontro khlainani, jati, jonojatino danga phrangnani, abo se borokni uansukmung, abo Tipra Mothani chwrairokni tomung, ang poriskar sai mano. Omo hai party mung rok twi le nwng tamo kok sana muchung bwskangni. Naidi, nungra politics khaikhe nwng khlaikhe ang bo khlai, ang khlaikhe nwng bo khlai. Kintu dusi, je dusi bo prokrito sasti mannani nangnai, ibo busuk jora thanai ang bono nai rwnai, tamo jora ang bini busuk jora sasti tong ang bono nai rwnai, ang aswk sana nai. Khlaikhe chwngbo khlaini kok hai se. Ar norok khlaimani upro, norok chwngno kebono hamya comment khlainai, chwng reply rwmani, kintu aboni norok chini case khlai manglak. Chwng swkang khlaiman tongkha norok sadi. Chwng kebono swkang swkang chwng chini BJP ni chwrai kebono comment hamya khlaiya, kebono chwng somajno chikon khaina chesta khlaiya, kebono bwrwi chwng sorojontro khlaiman kwrwi, ang abo poriskar. Tabuk Tipra Motha o tongnai, a Tiprasa thansa hwnmai neta rokno le norok nukha. Kwbangma neta rok ticket maya khai Rajbari o phati chai thwinai hinlaikha. Norok tabuk sak jora Tipra Motha ang thai sao NGO ni simi puila jati ulo party ni simi chengwi phaimani. Norok ano ticket sanmani nunu nukha. Borok sao chwngno o CPM ni amolo goriber sorkar, goriber sorkar ni bokhorok dawi gorib srama hai kheno tabuk o Tipra dophani, o Tiprasa thansa hwnwi neta rok tamsa, o norok thansa tong de, Tiprasa thansa tong de, chwng mannai hinwi sao. Kok kubui no sai tong, chwng yang Tiprasa rok khe bujilaijaya. Borok saya diba, norok thansa tong de, chwng mannai hina neta rok saya diba. Kubui chasano, chwng Tiprasa rok thansa tongo, chwngbo thansa, angbo thansa wngkha, ang nwng chwng thansa wngkha, borok MDC MLA mankha. Norok thansa tong di, chwng mannai hini borok saka, borok chwng jotono thansa wnglaikha, MDC wngmani pore o Tiprasa ni mantai sok toile durni kok siku. MDC ni beton agi 32,000, 34,000 tongmani, waisa bai lakh ni upor beton bari rina laikha. Ha? Hingke borok chengra saya bole na, norok thansa tong di, chwng mannai hini borok samani. Chwng thansa tongo, borok mankha na bole. Ha? Ang nai nai mani, uko koyek din swkang oro moina mani Salintani wansa rok je join khainai rok, Tipra Motha o, nini u 82 mile ni join khainai rok, borok si neta. Hingke nwng tangwi Tiprasa ni saka o teisa wansa no neta swnam phaikha ba Tiprasa thansa tongnai sama ba. Para tongnai rok walai lab kwrwi BJP bai Tipra Motha ek sibla hinwi sadi. Tiprasa thansa wnglai sino. Nwng o jaga meeting khai thang phaijak ang. Tipra Motha khai phuru. Tipra Motha khlaiwi Tiprasa no thansa khlai sinani. Thumlaikha chwng. Puila tamo kha, puila jati ulo party hinwi chwng chiriklaikha. Mui joto tong. Ha? Puila jati ulo party, chwng puila jati thumlaikha na. Aboni pore party nangkhe khainai, nangya khe khaiya hinwi chwng puila jati ulo party hinwi nongkhorlaikha. Kwchak kuphur kormo kwkharang ta wnglai sini, chwng thansa wnglai sini, chwng thansa wngkha. Aboni pore 19 din bike rally khlailaikha sara Tripura gwnangwi. Norok Facebook rogo nainai di, YouTube rogo nainai di. Sira phungo nongkhok ang khe sut kosom kanwi nongkhok khe sut phudulu dulu. Sairik ni photo ri ri khe ani bwsa swngo, ani bwsa teisa chikon kaphur 3 bosor, 3.5 bosor. Photo ri ri khe bo siniya. Mama o sabo bo sengkari phurjak, yang mokol bori phurjak hadulwi ni duphung duphung. Hadulwi bodolwi chawi yang IPFT rok gorom, CPIM rok gorom, kebo nongkhorok ya. 20 jon, 25 jon, 30 jon khai sara Tripura uri ui Tiprasano thansa khainani bagwi bubagrani bisingtwi chirikha. Aboni pore thansa twrwk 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 phaikha. Phaimang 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 tamo wngkha netarok hablai baikha, lubi netarok. Chwng NGO khlai lai sinai hinwi Tipra Mothano NGO khlai kha, kuno party bai tongliya hinwi. NGO tongphuru bo ang oro meeting khai thang paijak o jaga o. Norok muitu da tong kwrwi saimaya se aphuru meeting o khopjaknai baksa borok muitu tongo. Chwng NGO khlai lai sinai hinwi party photo khlai lai liya hinwi phailaikha dophano mwthangnani bagwi. NGO khlainani hinwi phaimani pora wngkha khe 2021 ni 5 tarik February maso wngkha khe tikiliya neta rok. Chwng vote o se ma bachanai, norok thansa tongdi, chwng Tiprasa rok mannai hinwi sao. Do, party se ma khlai lai sinai hinwi sao. Puila jati ulo party samani kwrwi kha. Tabuk party se ma khlai lai granai hinwi 2021 ni 5 tarik February maso Agartala ni Maloncho Nibaso Tipra Mothano party ghosona khai rikha. Party ghosona khaimani pore o a party ni symbol tamo wngnai? Tipra Mothani party ni symbol tam saide man norok? Anaros ya da? Ha? Saide man? Iko baksa muitu maya ta yang yang nahai tongma bagwi. Androso. Ei o andros sino ani bagan ni twlangwi ang baithang rikha. Maharaj, o andros sino rikha khe chao. Andros nung khe twi rina nangya, jotno aswk khaina nangya, jabra phaikhe hogwi rikhe chao hwnwi andros sino riwi ri rikha. Tak baksa baksa borok rok khilaio. Iko Paritosh lubi, ticket ni bagwi lub nangwi BJP o habwi kha, rang manna bagwi habwi kha hwnwi hinlaio. Norok tabuk sak jora Tipra Motha ang thai sao NGO ni simi puila jati ulo party ni simi chengwi phaimani. Norok ano ticket sanmani nung nukha. Nung de nukha? Je mobile o nai tongnai rok norok nung de nukha sala? Kuno din phano ang ticket sanya kuna bwle na? Phiya ba nong oro Tipra Mothani hinwi meeting khai painai neta rokno baksa baksa gari uklogo mokol kwchak kwchak khai ticket riya khai bera rwnai hinwi chirikma rokno nukha na. Tipra Mothani neta rokno se nukha norok. Thanai assembly election o norok muitu da tong. Tabuk Tipra dopha thansa thansa hwnai neta gari uklogo mokol kwchak kwchak khe ticket manya khe bejaknai hinwi Rajbari o thangjak. Phiya ba ang sanjak kwrwi. Norok Paritosh Debbarmani ticket sanma nukya kho. Phiya ba tabuk Tipra Motha o tongnai a Tiprasa thansa hwnai neta rokno le norok nukha. Kwbangma neta rok ticket maya khai Rajbari o phati chai thinai hinlaikha. Kwbangma neta rok ticket maya hwnkha khai independent bachanai hinwi o 2023 o baksa independent bachakha. Phiya ba ang bachaya kho tabuk. Nai naikha, puila jati ulo party si hino, tabuk Tiprasa thansa si hino wngkha khe, bahai khe tabuk wansa phai thansa wng phai. Ha? Tabuk Tipra Motha bahai khe wansa phai, tabuk Tipra Motha bahai khe thuruksa phai, tabuk Tipra Motha bahai khe Manipuri phai. Chwng borok phaimani chini apotti kwrwi. Phiya ba chengra ta sade, tangwi Tiprasa thansa wng sade twi ba nwng tabuk wansano joining na haba? Thik da thik ya? Ha? Tipra Motha norok tabuk nainila, kwbangma wansa phaijaya da? Kwbangma thuruksa sengkari kolok kolok khai, "Eri sasa khoro jaitai ribu. Amra Tipra Motha korram ribu. O bubagra long live, long live koya airam." Hini chirlai tonglai kha bwle tabuk. Hwnkha khe tabuk puila jati ulo party himani srai srai nukjak khna bwla na? Tabuk hwnkhe borok ni tamo puila party si khalai gana na kho, jati ulo jesa phano wngra sitwng, Tipraland, Greater Tipraland abo duro tonga thwng, chini chwng raja chaina lai gana, chini raja no to chwng jotono hamjago. Phiya ba o raja no, raja ni bumung phalwi bini se teibo guna guna raja si chalai tonglai bai, chwng MLA, MDC wnglai bai, neta chalai bai. Raja no chwng jotono khairogo. Thik da thik ya? Raja no chwng hamjago. Hamjago hwnwi khairogo hwnwi tam khainai. Bini logio tongnai lubi bororok nono ano thokogwi tongkhe chwng bahai khe borok bai tongsinai sala. Ha? Thik da thik ya? Borok sao chwngno, o CPM ni amolo goriber sorkar, goriber sorkar ni bokhorok dawi gorib srama hai kheno tabuk o Tipra dophani, o Tiprasa thansa hwnwi neta rok tamsa, o norok thansa tong de, Tiprasa thansa tong de, chwng mannai hwnwi sao. Kok kubui no sai tong, chwng yang Tiprasa rok khe buji lai jaya. Borok saya diba, norok thansa tong de, chwng mannai hwnna neta rok saya diba. Kubui chasa no, chwng Tiprasa rok thansa tongo, chwng bo thansa, ang bo thansa wngkha, ang nwng chwng thansa wngkha, borok MDC, MLA mankha. Norok thansa tong di, chwng mannai hwnwi borok saka, borok chwng jotono thansa wnglaikha, MDC wngmani pore o Tiprasa ni mantai sok paile durni kok siko. MDC ni beton agi 32,000, 34,000 tongmani, waisa bai lakh ni upor beton ba rina laikha. Ha? Hingke borok chengra saya bwle na, norok thansa tong di, chwng mannai hwnwi borok samani, chwng thansa tongo, borok mankha na bwle? Hai na? Ha? ADC, norok thansa tong di, chwng mannai, ADC o achukri rikha di, ADC sorkar o achukri rikha khe, pura Tiprasani hamari khlainai hinwi sagra kha. Tiprasani hamkrai khlainai. ADC o police nahanai, latha bai phan se police rinai. Tini ang maliya, tini okora chakra wng thangbai khe norok boyos wng thangbai khe norok maya phano, nokni bwsa bwtwi, nokni batija, nokni bagina, khoroksa jodi no oroni ADC ni police mankhai, norok khusi wngla khamu ya da? Ang bo khusi wngkhamu bole. Phiya ba biko, biko, biko ADC police. Aboni pore o sub JDO PO ni chakri nanani hwnwi interview najaokha. 29,000, 30,000 bekar chwrairok 500, 500, 500 taka khe bank o draft tanwi interview rinani bagwi draft tanlai baikha. Ha? A 29, 30,000 bororokni 500 taka khai rang ADC sorkar chai khibkha. Phiya ba proshno phalai leak out wngwi chakri to nanani durni kok interview ponto se ma riliya chini Tiprasarok. Bwswk khe birman phanangkha, tai bwswk thokok sinai. Ama hai khe thokok mang, thokok mang, thokok mang le, tabule Tiprasa thansa hwn naimale, o ma, koyek din swkang nukmani, nongni solendarok nibo thangjak wansarok. Wansarok bo thangwi Tipra Motha join khaijak. Borok se bisi chirik laijak. Miya nukha Dumasora o, Dumasora o misil choli tongo, slogan choli tongo. Yang khe Tiprasa thansa hwno, tangwi nwng Bangla bai aro slogan rinani nangkha? Ha? Tangwi Bangla bai slogan rinani nangkha? Chwng Tiprasa rok BJP khai tikha hwnkhe ma Bangali agent wng thangkha hinwi sao. Chwng to Bangali Tiprasa hinwi khakya ko bole na? Bharatiya Janata Party, Bharatni Janatani Party, joto Janatani Party, joto jatino no soman khe naio. Hai da na? Chwng to o jaga o khali Tiprasa hinwi, o amora Bangali dol rok bahaino, amora Bangali oikko jindabad, jindabad hinwi chirigwi tongo. A amora Bangali oikko jindabad hwnma jaga o nwng Tiprajwk aro thangwi, jodi no amora Bangali jindabad hwnkhe kha khapino? Ha, kha khapino sakha de. Kha khapino? Jodi no oro tongnai norok o jaga Tiprasa tongnai rok, iko Tiprajwk tongnai netri, oro achugwi yakung lori tongnai, amora Bangali oikko jindabad hinwi chirik kha khe bono bahai ma tongna norok? Ha? Khapi yang nai bole na? Khada khapi khapi ya? O, khapi jago borok ang bagwi siring khe tongo. Hwnkhe tabuk, o wansarok jodi no phaiwi, Tiprasa thansa hinwi chirik khe abo khada khapi? Khapi ya na bole na? Kuno din o tabuk wansa thuruksa je phainai rok Tipra Mothano budrinai hai da? Jibono budriya. Jibono budriya borok. O jaga o nono nini bokhorok saka o som riwi chanani bagwi phaio. Hwnkhe nwng tamno Tiprasa thansa hinwi thokogwi tongkha ba? Ha? Ang nai naimani, uko koyek din swkang oro moinamani Salintani wansarok je join khainai rok Tipra Motha o, nini u 82 mile ni join khainai rok, borok se neta. Hwnkhe nwng tangwi Tiprasani sakao teisa wansano neta swnam phaikha ba, Tiprasa thansa tongnai sama ba? Ha? Hwnkhe ta thokok di, abo party simi hinwi sadi, aro jatini kok ta sasidi, party ni kok sasidi, haida haiya? Haida wngna bole na? Party hwnkhe khe party Bharatiya Janata Party khaima khe khaidi, amra sob jatiri loya choli hinwi sadi. Amra Bangali oikko jindabad koyo na, Tiprasa thansa koyo na. Jodi rajnitir korar ichha thake, rajniti no khainani ichha tongo hwnkhe nwng jatini kokno ta sadi, jatino nwng ta swklwk di. Norok thansa tongdi, chwng mannai hinwi sao, chwngno tam khaikha? Oro kwbangma ani mic ni khorang khwnai tongnai bororok, norok borokno swngwi naidi. Tini jodi no saka hwnkhe, tini borok BJP si, nwng BJP bai tamo mankha hinwi swngkha hwnkhe, BJP bai Tipra Motha ek ya diba hinwi swngdi. Ha? Chwng walai lab kwrwi baba re sadi, chwng para tongnai rok walai lab kwrwi BJP bai Tipra Motha ek si bwla hinwi sadi. Bahai khe ek ya ba? Nini tabuk rajyo sorkar chalogwi tongo sabo? BJP, IPFT, Tipra Motha sorkar. Ek number. Dui number hwnkhe tamo? Nini thanai MP election phuru khoroksa Tipra Mothani borok andros chino vote riwi MP swnammani tode tong sadi. Ha? Tipra Mothani bororok bo jaga vote ri MP election o? BJP vote riya da? Ha? BJP ma se vote mari bole? Hwnkhe tangwi chwngno khe swkagwi toni, borok hwnkhe Tipra Mothani borokno se BJP vote basa riwi, vote jiti riwi, nini ani MP swnamwi toni rw hwnkhe chwng tangwi o sadharon Tiprasa rok walai tongnani BJP Motha hwnlaiwi. माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा, मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chini simung tamo? Bo hani bwsa tamo? Chwng kunodino Bangladeshi rokno ADC dokhol khainani riya. Bangladeshi rokno kunodino ADC dokhol khainani riya, takhuk rok bukhuk rok muitu khai tongdi. Karon chwng o hani original malik. O ha o chini se odhikar. Ake! Bubagra ake! Bubagra ake! Je chwng khosra voter je saklaijakmani, aro bobo para, bobo kamini borok rokni bumung hapliya, bobo kamini borok rokni voter list o bumung kasaliya, aborokno chini jara onchol nai tongnai rok, VC nai tongnai rok, plus chini block committee, chwng jotono pal khaiwi'-no chwng a bisoi rokno, a subject rokno chwng ma chetronai. Chini BLA, booth level agent rokno bo ang koinani muchungo, norok jotono alert tongbaidi. Tini oro besibak no chini TWF ni borok rok, chini buma bodol rok norok kwbang nukkhuk kha. Norok bo chini Tipra Motha tei YTF ni logi logi norok bwrwi rok bo active wngwi mano election ni matter o. Karon khosra voter talika prokash wngmani yagulo tei kunu bo jaga bo jaga objection khainani nang, bo jaga o bo jaga o complaint khlainani nang, bo booth ni bisingo klaijak chini bumung kasaya ko, amorok chwng jotono khailai tongo hinphano kaisa phano karjak yaui joto jagani no chwng bumung khichomnani nango, abono chwng kaham khai serious khai tinini simi joto kamini lukurokno alert wngwi samung ma khailainai. Chwng saimano bwswkangni salo VC election to ma khaisinai no, karon chini bubagra Supreme Court o case khaimani pore no VC election May mas ni bisingo paidi hinwi Supreme Court ni judge bai, Supreme Court ni hakim bai saklaijak kha. Jodi khaiya hwnkhe norokni sorkar ni jara officer tongnai borokno suspend porjonto khainai hinwi sajakmani chini video recording o chwng nukjak kha. Hingkhe omo hai khe chini Tiprasani bagwi protekta vote wng brum brum, election bari wng brum brum, bwtwi khe abo case rilai rilaiwi chwng chini manthai sokthaino chwng naharlai sina. Abono chwng uansuknani nango. Romwi naharni tabuk bubagra tongphano Tripura o phai Tiprasarokno mwthangnani kokno uansukliya. Tiprasani manthai sokthaini kokno uansukliya, election ni bagwi uansukliya, hwnkhe tini sabo khaikha mung Supreme Court o 50 lokho koti koti rang khoros khlaiwi o hani Tiprasarokno banchi rinani, o hani Tiprasarokni manthai sokthaini bagwi chini bubagra kwrwi khe sabo samung khaikha mung. Abono chwng uansuknani nango. Tei tini chwng jotono oro jaga bubagrani warriors, bubagrani sipai chwng. O jaga chwng kebo kene khe kebo bo kotor, bo chikon, bini post khai high, bini khe low post, amtwi ya. Chwng jotono soman. Haini bagwino chwng tini o jaga o norok bai baksa jotono tola o achugwino chini kok chap pandano chwng tini khlailainai hinwi uansukmani pore chwng twi khe achuklaijak. Hwnkhe teisa norok bai gana gana bo wngo. Hwnkhe chwng sak sakno chwng o Tripura hani leader, chwng sinani jotoni slai kotor leader, amtwi hai khe uansukya chwng joto, chwng joto soman, jotonino kaisa kaisa vote tongo, o vote ni same value, keboni khe ang montri wngkha, ang MLA wngkha, ang MDC, ang sub zonal chairman, ang VC ni chairman, ani khe vote khe kwbang amtwi hinani kuno lama kwrwi. Tumungno chwng chini Tiprasarokno mwthangnani bagwi yapri tabukbo seya tongkhe chwng chini jotto Tiprasarokno chwng ma bujok lainai. Chini taising chini borom gwnang EM norokno sakha je kwbangma borokno Rang puisa ni lube, power ni lube, tomsa sikari bai thwngjagwi tongmani kokno bo sawi khna rikha. Ao, nugwi tongo. Chini amchaio bo tongo. Omtwi hai kwbangma borok rang puisa ni bagwi bwsa bwtwini kokno phano chinta khaiya, busukrokni kokno bo uansukya, borok jesa phano wngwi tongthung, tabuk bortomano chwng je chawi tongmani, je manthai manwi tongmani, omo baino chwng tongthotok khe thanglai mankhaino wngo, bobisotni kokno chwng kebo uansukya hinwi baksa BJP o thanglai tongmanirok chwng nugwi tongo. Phiyaba bongni bo bwkhalai bisi tongthokya na. Karon gursawi, rangsawi, kubuni bodolo thangmani abo wngya bwle. Kintu chini Tipra Motha Bubagrani logi phaikha hwnkhe bwkha aswk kheno tongthokma mano, khakchangma mano. Je ni ang ani chobao bwswk success wngno, bwswk success wngya abo ulni kok. Tobe khe chwng bwkha bai chini khao kwrak khai chwng je dophani bagwi, chini bwsa bwtwirokni bagwi je chwng samung khai tongmani, amo bai bwkhao onek naidi santi mano, mukturwi mano. Karon chwng kubuio tongo. Chwng kunu dino rang puisani uklogo tongya. Nwng jodi samung kaham khaima tongkha hwnkhe rang puisa nini uklogo ahaino phainai. Chini sak kaham tongnai nangnai, sori kaham tongkha hwnkhe rang puisani bagwi kuno aswk obab wngnani nangya. Tabuk khe chwng thwide thamai khe ba chawi tongle na, kwbangma rajniti bodol jani hamjakma moto khai tongo. Je o Bharat sorkar, Tripura sorkar, je sorkar choli tongo, bongni logi thangkai simino chwng mwthangjaknai, ma chanai, ma nwngnai amtwi ya bwle, kintu chini Tiprasa o hani bwsa, chwng o hani original malik chwng, chwng khai chwng power ni bagwi, rang ni bagwi rajniti khlaiya, chwng rajniti khlaio chini Tiprasa dophano bahai khe mwthangnani bagwi. Chini Bubagra amono no kuthuk khe uansugo je o hani original malik rokno bahai khe bongni odhikar rinani, bahai khe bongni manthai sokthai rinani, amono se chini Bubagra kuthuk khe uansugo. Sabo bo political party tamo khai tong, sabo biyang tamo wngwi tong, bo neta rajniti party bodol bodolwi rajniti khlai tong, abono naikolnani chini Bubagrani somoi kwrwi. Bubagrani uansukmung khe o hani bwsarokno odhikar rinani. Tar mane kubuni dopha o hani original malik ya, bongni birudde chwng fighting khainani a kok to Bubagra saya bwle. Tabuk VC o chairman, member bwrwi rokno ma swnamnai. Abo swnamna nangya, automatically legal hai khe aino se tongo. Bo bo VC o bwrwi chairman wngnai, bo bo VC o chwla chairman wngnai, abo sorkari bebeno notification nongkhorwi phainai. Aboni bagwi kuno uananani kwrwi, chini bwrwi rokni dam tabuk agi bo tongo, tabuk bo tongo, olo bo tongnai. Aboni bising Tipra Mothani chini TWF hinkhe chini Bubagra teibo hamjakkugo. Bo nugwi tongo, chini Tripura o chini TWF rok, chini bwrwi bodol rok bwswk khe samung khlai tongo. Jeta proman o holono amo tei kunu sana nangya. Ar bwrwi rokno Bubagra je priority riwi tongo, prai bwrwi rokno je hamjakmung yapharwi tongo, aboni proman bo chwng nugwino tongo. Kintu chini YTF, jeta chini sikla bodol, borokno bo Bubagra je kunu beparo bongni logio tongo. Karon chini sikla rok se chini somaj ni, chini society ni bisma. Hingkhe o bismano kwrak tonikha hingkhe, chini bwrwi bodol rok logio tongkha hingkhe, tei tamo manai tongba, bwswkangni salo teibo chini Tiprasa o Tipra Motha Bubagrani leadership o teibo kwrak wngwi tongo tei wngnai. Hoito khoroksa khoroksa leader rangni lube, power ni lube BJP o thangwi no mano. Abo thangnai no. Abo chwng nwng ang kebo kasui narwk manya. Karon bini wngkha lub, o lub lalosa, abo bini bwkhao agini simi tongo. Haini bagwi bo kaisa jagao tongwi manya. Bo thangnai, je jaga rang, je jaga power, bo aro thangnai no. Bini bwsa bwtwi busuk, Tiprasa rokni bagwi next generation tamo wngnai, amo uansuknani bini jora kwrwi. Bini hwnkhe sudu ang rang mankhai nwngo, ang power mankhai nwngo. Amo se bongni naharmung. Aborokno kunu ta uanadi. Nukjam le, Bubagra protekta bisio chwng 250 jona no bo rignai rikha. Tamni riba hamjago. Bwrwirok bwskango agugwi phaikha mane no kuno dopha tei bisok uklogo usruliya. Abo aguk sinai no. Khwtwng rio. Tamni ri chini generation, chini hukumu mukumu no romwi narwk tonnani bagwi chini Bubagra, chini sobab rok, chini je ri takmani system rok, oborokno chini chwrairokno chwng ma phwrwngnai. Abo wngkha chini hukumu mukumuno narwkna bagwi bo tini samung khai tongmani. Tei chwng sai mano chini o Hejamara block ni bisingo se 19 ta jodi bisi tongkha hwnkhe, 250 khe rwngkha hwnkhe, prai 5000 kasa kasi chini borok rokno, chini bwrwi rokno Bubagra rignai rikha. Khwtwng, khwtwng bo amtwi haino 5000 ni upor borok rokno no khwtwng rikha. Hwnkhe tabuk taising chini borom gwnang EM sanani chaitokha. Miya Khumulwngo kaisa rally nukha ang social media o. Ar rally ni slai 10 guna khaiwi chwng phainai salo Khumulwngo rally khainani thangwi tongo. Chini simnani hoite, chini simnani hoite je 5000 bwrwirokno rignai rikha, a dino Bubagrano logi rinani bagwi jotto bwrwirokno tang khaui Bubagrani je norokno hamjakmani mari norokno rimani, a dino norok a rignaino kanwi Bubagrano ma phunuknai. Ang asa khaio bwswkang te ek sapta rokni bisingo no amo saklaijaknai je, mane, ek sapta ni bisingo no a program khlaisinai je chini Tiprasa rok bwswk kwrak, bwswk naithothok, bwswk tabuk bo chini next generation ni bagwi bwswk committed, bwswk uansuk, chwng phainai ek sapta ni bisingo Khumulwngo kotor rally khainai, a jaga no proman wngnai. Phainai salo Tiprasa rok tei waisa o hao original malik wngphinai ni wngphinai, abo chwng adino proman khainai. Abono tini ang jotto o holo manjakjak chini TWF rokno koinani muchungo khoroksa koroyawi je je borok rignai khwtwng mankha adino je gari nangkha abo chwng rinai. Kintu simnani hoite 10,000 ni borok kom wngkhe wnglai glak. 10,000 borok chini simnani simino chwng thangnai adino. Bwrwi rok 5000, chwla rok 5000. Bwrwi rokno already rignai khwtwng ripaijak, chwla rokno bo chwng rinani bagwi Bubagrano sajak, amo wngnai. Kintu chwla rok YTF Tipra Motha miliwi chwng 5000, bwrwi rok 5000 adino chwng thangnai, proman khlainai sara Tripura o simna ek number no chwng adino phunuknai no phunuknai. Tangwi phunuklainai hwnkhe chwng miyani rally nukha. Chini ADC o dokhol khaina bo dokhol. Chwng kuno dino Bangladeshi rokno ADC dokhol khainani riya. Bangladeshi rokno kuno dino ADC dokhol khainani riya, takhurok bukhurok muitu. O hao chini se odhikar. Tobo phano chwng jengma dang wngwi thangkha hinwi uansugwi ADC area Sixth Schedule chini kaka songno andolon khaimani yagulo, Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia song andolon khaimani yagulo chwng Sixth Schedule mankha. O Sixth Schedule hwnkhe chini Tiprasa srai srai tongmani jaga. O jagano chwng kunu dino oi Bangladeshi rokno chwng yaphariya, takhurok bukhurok. Jei borok rok Bangladeshi no ADC no yapharnani bagwi tabuk chiri khokai tongo. Bobishoto bongni bagwi bongni bwsa bwtwi rokno borokno swngnai, norok tamni bagwi o CPM rok Udbastu agomon chai, o je Udbastu rokno narwkma haino, tabuk chini kisisa Tiprasa rok je borok rok power luk wngwi tongo, borok je Bangladeshi rokno ADC o kisonna muchungjagwi tongo, ADC o sorkar phainai, phai phunukdi. Chwng abo phainai ek saptani bisingono chini ADC o chini Bubagrani bisingtwi kaisa lukuthum panda rally wngnai, a dino chwng a proman khai phunuknai, chang khai nongkhor baidi, bonga khoroksa khoroknwi, Jiraniani Mohanpurni borok twlangwi sari kani bwsawi chini Tiprasa khorok, je khoroknwi khoroktham aro mwsama bai Tiprasa dophano chwng kunu dino phal riya. Kunu dino chini dophano chwng tei phal riya. Chini dophano chwng bubagrani bisingtwi chwng suroksit narwknaino narwknai. Chini bubagra bwswk kosto khai samung khai tong, abo chwng uansukna nangnai. Takhuk bukhuk chwng tini joto oro leaders, aini bagwi chwng kamio thangwi chini phainai rally ni kok chwng joto lukurokno chwng VC o ward wise meeting khaiwi a dino chwng jobab marinai. Bo jobab ADC no Bangladeshi rokno chwng dokhol khaina riya, aboni jobab chwng phainai dino rinai no rinai. Ang protekta meeting wngkha khe ang o point no mano ma sao hai se. Bo point hwnkhe chwng je o hani bwsa hinwi tonglaio, chwng je o hani original malik hinwi tonglaio, chini thani kaisa, kaisa porjonto proman potro kwrwi o hani malik chwng hinwi. To tonglai hinwi ang joto jaga swngkha khe kebni thani kwrwi. Tini oro phainai rok nong thani to tonglai, nong thani je norok nok tang tongmani, norok je kheto khai tongmani, rubber bagan khai tongmani, nongni a hani lapsa kagoj phunuk de manbai no nong thani patta bade, o forest patta bai kuno lab kwrwi. Chwngbo achaimani balukha, chini dadu songno, chini bupha songno chwng swngkaino saimano. Tripura hao rajani amalo Tiprasarok bwswk kwbang tongmani, tabuk gonotontro o 70, 75 bochor chwng vote rilaimang rilaimang Tripura hao chini Tiprasarokni songkha bwswk jagao thang sogwikha, abo chwng sawi mankha. Hwnkhe 70 bochor o bwswk komikha hwnkhe agami 70 bochoro Tiprasarok tei bwswk komino abo chwng onuman khaina rwngya diba? Rwng bwle, hwnkhe chwng se rwngo, hwnkhe chini bubagra teibo rwngo, bo khe tei 100 200 bochorni kokno uansugo, hwnkhe chwng se Bangladeshi hinjak tongwi tongkha, karon chini thani lapsa kagoj se kwrwi, o lapsa kagoj swnam rinani bagwino chini ADC haphangno chwngno jaga baknani khomota ridi, hini se chwng kendro sorkar bai rajyo sorkar tei chini bubagra chukti khaio. Bubagra bini nijini bagwi ano ha ridi, ano rang ridi hinwi chukti khaiya ble. Abono sini chini Tiprasarok tabukbo bujiya kho hwnkhe norok tini oro jara phainai norok jotono leader, norok obono bujokdi chini Tiprasarokno je bubagra tangwi samung khai tong, bubagra bwswk kuthuk khe uansugwi chini Tiprasarokno lapsa kagoj ri kwlangna muchungjak, abono uansukdi hinmani kok se. Karon chini nogo bike, gari, tabuk prai nogono tongo bike, gari. Auto tongo. Hingke o bike, gari ni khe chini thani jotoni thani kagoj lapsa lapsa, ekdom takto smart card, jotoni thani smart card kaisa tongo. Chwng police rok bai phan manjak khe, "Hey, nini bike nini tam proman?" Hingke chwng registration phunugwi mano. Iko mo ang emo Khona Debbarma, ani buphang bumung tei ani bike number, gari ni number bai mili mili nai ta, hingke aphuru a card bai a gari ni bike ni number mili khai, o, mo nini no. Hingke proman wngwi thango abo ani. Hingke je bike, je gari, nwng bai sara jibon se tonglangya. Bisi hingke 20 bochor, 30 bochor tongmani swnamang, swnamang. Amoni khe nini thani proman potro tongo. Kintu chwng nwng je ha-o tongwi tongo, chini dadu song tonglangkha, ani babu song tonglangkha, tabuk ang tongwi tongo. Ani pore ani bwsa tongphainai, ani bwsani pore ani busuk tongphainai, busukni bwsa, busukni bwsani bwsa, sara jibon tongwi thanai, mane o prithibi dongso wngya sak jora twi chini bongso chwng je nok nukhungo tongwi tongo, arono tongwi thanai, amoni khe chini thani lapsa kagoj kwrwi takhurok bukhurok chinta khainai da. Chwng o hani original bwsa hinwi le chwng uansugwi tongo. Chini thani lapsa kagoj porjonto kwrwi, bo obosthao thang sogwinai chwng. Omorok se chini bubagrani uansukmung. Wngse khe kuthuk khe kunu leader baba kwrwi khna bo uansuk khna. Kebo uansuknai kwrwi, sudu uansugo chini bubagra. Aboni bagwino tini thuya chayawi chini bubagra thansa, thansa, thansa hinwi samung khai tongle. O thansano bwswk kaibo jolejaklai sai se lab kwrwi. Abono ang norokno koinani muchungo uansuk bai si. Uansukna nangnai. Chini ADC no direct rang rohordi, direct funding rohordi, chini chuktio tongo. Tangwi direct funding rohordi hinba, Delhi ni simi chwng oro je tongnai Bharat borshoni protekta borokni bagwino budget wngo protek bochor. Kebono khibi budget wngya. Nini ration card onusare, Aadhaar card onusare nwng bo elaka jeswk kunao phan tongthung bo, bini bagwi budget ma swnamo. Lokho lokho koti takani budget. Tabuk rokni Bharat sorkar jodi budget swnamkha hwnkhe aro chini bagwi bo tongo, nini bagwi bo tongo, bini bagwi bo tongo, jotoni bagwi no budget swnamjago. A budget ni rang kendro sorkar ni hoite phai Tripura sorkar o happhai ani. Tripura sorkar ni habwi je ADC o sokphaikha hwnkhe ba ani ni bagwi je 200 taka rang budget phaimani oro phaite phaite 50 taka wng sinai le. Taising borok gwnang iye saka, tabukhe beton se rohorliya ko ADC o. Hwnkhe thumtokjago. Hwnkhe chini bubagra saka ADC no direct ri hochidi. O rajya sorkar twi ta rohorchidi. Karon aro kwbangma sakri tongo, a sakri o kwbangma kwchai thango. Kwchak khe chini Tiprasa rok rang kom mano. Aboni bagwi chwngno direct rang rohordi. Amo se chini bubagra sable. Chini bubagra kisa saba. O wanjwi rokno rwkhlaina nangnai hinwi sa saka. Saya ble. Kuno wanjwi ni birudde to chini bubagra kuno kok thaisa phano saya. O jaga no uansuk tai. Buini uansukmung bai chini leader ni uansukmung o jaga o no pherlaio. Chini bubagra muchungjago Tiprasa rokno original odhikar rang puisa kharinani. Chini mani kok, Kokborok no Roman script bai khlainani. Khe joto jaga o se chini Tiprasa ni bagwi hamkrai nai samung khai tongo hwnkhe orole bo jati, bo dhormo ni birudde le bubagra kok saka ba? Ha? Kebni birudde saya le sudhumatro Tiprasa ni hamkrai ni bagwi simi se bubagra samung khai tongo. Aro se kwbangma Tiprasa leader jara tomsa sikari rok tamo hin bubagra no one last fight bo kok thik kwrwi bo. Are chwng je kok rimani, chwng je norok bai agreement khaimani, abo norok se rina kok le norok tabuk bo riya khuk le. Hwnkhe norok se kok thik kwrwi, bo chwng to kunu jaga phano loriya kho, chukti ni birudde. Ar borok sao chukti choli tongtwtwi norok tangwi andolon khai, norok tangwi lama kaso. Ar chini bwrwi jodi no auto o kubuni dophani borok bai romphre sapre khaijak hwnkhe abo chwng naisigwi tongnai? Kunu din no naisigwi tongya takhurok bukhurok, chukti no alada, romphre sompre khaimano alada, chwngni hamya kok mokol bai naisikmani no alada. Aboni bagwi chwng kunu dino nilar achugwi tongla. Chini dophani bagwi chwng rajniti khlaio, chwng nijini baithang hamkraini bagwi simi chwng kunu dino rajniti khlaiya. Khe o jaga o no proman je Tipra Motha totally bubagra ni hamkraini bagwi, bubagra ni hamkrai mane Tiprasa ni hamkrai. Tiprasa ni hamkrai mane chini next generation ni bagwi tei kuno wanajaknai kwrwi. Karon chwng tabuk nugwi tongo chini niji baithang bwswk jaga o chwngno deprive khai tong. Joto jaga o chwngno norwi tongo, joto jaga o chwngno thwngwi tongo. Hwnkhe tabuk se wngkha hai obostha hwnkhe chini bwsa bwtwi rokni jorao hwnkhe o obostha teibo bhoyanok wngnai, abono chwng uansugo tei uansuknani wngkha. Haini bagwino phaidi joto thansa khe chwng bubagrani yaprino teibo kwrak ma khailainai, chini dophano ma phiyoknai, chini o hani original malik chini yagono tewaisa a kagoj potro phai sokpai tung, abono chwng ma uansuk lainai. Chwng naina thangkha hwnkhe thala i Ponchabati, Katlamara, Kalagasia, nokol malik rok thani khe joto thani kagoj potro tongbaio, bong thani kagoj potro sara kebo kwrwi. Tokhon borok kirijago kintu, tangwi kirijak khe borok biswas khaio, borok poito tongo, borok Tripura hani borok ya. Kintu chini thani khe kagoj kwrwi phano chwng Tripura hani borok, o hani original malik chwng. Aboni bagwi chwng kwrak wngwi tongo, yago kagoj potro kwrwi phano. Kintu salsa emon poristiti phai phano man ble, je o jaga o chwng proman potro ri manya khe o hani borok ya, nwng Bangladesh ni hinjak phuru chwng tamo khainai ba? Ei aborokno se chwng uansukthai. Sorkari sujug subida, wak, tok, pun, abo mannai no, aboni bagwi kuno ta uanadi, abo mannai no. Manwi tongle tabukbo, bobishoto bo mannai. Kintu amo bai chwng mwthangjak ya. Chwng mwthangjaknani hwnkhe o hani malik chwng wngna nangnai. O hao bachaui je kok sai tongnani, o hao bachanani odhikar chwng tonna nangnai. Karon Agami 70 bochoro omo hai khe o ha sakao bachawi kok sanani odhikar nini to tongno, ani to tongno, amono chwng chinta ma khainai. Chwng sanani bagwi ya, chini bwsa bwtwi rokni bagwi se takhuk bukhuk. माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chini simung tamo? Bo hani bwsa tamo? আমি যখন এমএলএ ভোটে দাঁড়িয়েছিলাম, আপনার জন্য পৌঁছে না। Bwskangni village committee ebong oro to ain contest thangya, bina protindwi thangya, kintu 2000, mane o 26 ni May mas ni village committee ni nirbachon ole Tipra Motha 60% above bina protindwitai. Hela barabor chwng phunugwi rinai. Muitu narwkdi, chwngno case riwi, kha riwi, borokni chuak kephek bai gatwi riwi, chwngno domong khai manglak, chwng heri tera. Ba, bari, 22 ta bai da. Aswk da, chwng 2022 langma se chwng sui khaya ko. Mane kesen no bwswk nai. Abono bubagra kasui rwi chini Bharat ha kotorni jotoni sai kerong kokchap kotor Supreme Court bwskangni 15 tarik April, tini wngkha March masni 5 tarik, sai thangkha hwnkhe tai 2 mas kaliya. Chongmari ma khlai sinai. O chongmari khainani swkang, taklaini chongmari khe belai kheno chini bagwi nangkukmani abo wngkha 2 maso duita election wngnai. Puila wngnai ADC election, aboni poreno village election, village committee. Khe aboni age chini kam khe tamo? Chini puila o je kok narwknai borom gwnang sub-zonal chairman Binoy Babu poriskar sakha je oro chokranto choli tongo. Phatarni voter no Purbo Noagaon ni aro Khumtia SB school o bumung dai rikha. Noagaon o ura camp agarani wanjwi rokni jottoni bumung tisai ribaikha. Abo niyom ya. Aboni loge loge tamo khaijak khe borok chokranto khlaiwi chini 13 ni 1 number Katasora. Sarat Chaudhary VC ni. Aro bo taino prai 150 jonani bumungno phataro tikhlai rohorkha. Dakha buini borokno tikhlai rohorkha chini borokno. Abo kaisa chokranto. Aboni loge loge chwng naina kha hwnkhe prai polling booth wise voter list naikha hwnkhe chwng ekta booth bai kwbangma fail manwi tongo. Bidhan Sabha fail wngo, member bo fail wngo. Hwnkhe aboni bagwi 5 number ward ni je voter no 6 number o dai tonwi rikha. Nwng khe mone khlaio, kena abo nini bagwi belai kheno khoti chaya. Karon o 2 number nini je polling booth ni aro 3 number polling booth o habwi khe botai yango bai vote rimaliya bina bo kono nangliya. A ward ni borok tei kaisa ward o thangwi bo vote rwna thangkha kheno chini bagwi khoti nai. Abo tabuk phano chwng jara jani ward ni, oro 19 ta VC tongo, chini block o 21 ta VC tongo, o VC ni joto polling booth onusar no chwng voter list nongno yaphar horkha. Aboni bisingo agi khe bumung kai tongo, tabo hothat kar kasarliya. 2006, 2011, 2016 o jokhon village committee vote khainani phuru, Borok Kathal aphuru tamni bono rubri tisa bisingya kho. Dugrai ni pura pata kaisa ka kasarliya, chwng khiyal kwrwi, vote manliya. Amo twi hai khlaiwi omo no rigging. Omo o rigging khlaiwi jitina bagwino omo hai khe sorojontro. Aboni bagwino chwng tini oro ma asuklai. Aboni bagwi chini puila dorkar tamo je chini polling booth, je polling booth o, je polling booth 1-er 1 ni simi 1-er 34 jora. Bidhan Sabha o khe 1 ni simi 50 jora. Hwnkhe tabuk o jagani bagwino leader chongwi polling booth committee, booth committee, booth committee ni pore bo booth committee rokno jachai khainai. Aboni pore bo chini tamo tong VC committee, protek VC o ekta committee. Aboni pore sabo tong BLA, booth level agent. Aboni pore bo jokhon election ni dino chwng jokhon khai polling agent, polling agent. Nini vote bo ri rilangkha, nini vote no tai kaisa de rikha, abo thik khe nainani bagwi abo chwng kheyal ma khainai. Abo chini daitto. O daitto no nwng palon khlai maya khe chwng tini oro hall kuplung phaibo. Kono kam rwglak. Hall o jesukma borok bangtho khe technical bai. 2006 o prothom village committee ni vote wngo Tripura o prothom. 1982 sal ni simi oro ADC mani Saptam Topsil 1985 salo hwnkhe Sixth Schedule ni village committee gothon khlaijakya ko aphuru bo panchayat. A panchayat bai village committee ko khaite khainani bagwi onek aphuru onek choba ma khlaikha. Ses porjonto 2006 o puila vote wngo aphuru prai jagao no bina protidwonditai candidate rimaliya wngno bui pass khaikha aphuru je khomota tongnai rok. Kintu chwng koyekta bisi tongo alert tongmani bagwi. Aro chwng member jirikha. Aro member jiri pore chwng majority mankha. Majority man pore chwng chairman, vice chairman manwi chini village committee o nok phaimani, current ni, twi ni, lama ni, mane joto sujog subida abo jotono chwng mankha. Khe tabuk bwskango bo nwng jodi tini ADC o nwng khomota tongo, rajyo sorkar o khomota tongo, nwng village committee o jodi khomota kwrwi hinkhai, nono ang mung phano nok ri manglak, PMAY ni nok, nono je 25,000 khe rang rinani abo ang ri manglak. Nokni para o je current rohornani abo ang ri manglak. Nokni bagwi pukur phaimani abo nokno ri manglak. Aboni bagwi daitto twi abo ma khainai. Boni bagwi chini chongmari belai belai kheno nangkugo. Tini TTAADC chongmarino twiwi 2021 o BJP rok odor laijaya. Karon borok kha khao tamo BJP bai IPFT ata wngjak. A jorao borok candidate rwlaikha. BJP narwkha bwswk 10ta, 10ta na 11ta to bwswk wngkha na, jai hok, 17ta IPFT no rikha. Ola khe tamo laikha borok bai borok. Chwng yang Tipra Motha. Chini Tipra Mothani bisingo bo a jora bo candidate maya wngwi kwbangma BJP bai IPFT bai gwdalwi khoksa khoknwi chai phaikha. Rang khe rinani kok kwbangma rikha kisisa, ulo khe taisa twrwk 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 onyo dolo thangkha, hoito chini dolo taisa kiphilwi thangwi. Khe tabukni je o jora sobtheke borok ektano bongni lokho naharmung abo wngkha chini bagwi khe belai belai kirima singcha. ADC dokhol. ADC dokhol hwnwi khe bujiya na? Mone khlaio aro ADC o, ADC o BJP rok dokhol khaiwi vote jidinai. Aro BJP no CM rwnai. Aro omuk EM rwnai hai khe aboya. Mul uddesho wngkha phatar sani bororokno tubuwi. Phatarni borokno tubuwi aro nok tangrinai, aro borok EM wngnai, ADC o headquarter chini Khumulwng seknai, chini sub zonal office seknai, nwng aro chini simaliya hwnkhe nwng tei kok saimaliya. Mane tabuk chwng aswk kaham kwrwngkhai tongmani, aswk pahar elaka o chwng kami amchai development khai phaimani, aro tai development wngliya. Aboni bagwi Mukhyamantri bar bar sao, ADC শুধু তিপ্রাসাদের জন্য না, ADC সবার জন্য না, ADC শুধুমাত্র তিপ্রাসাদের জন্য। Tiprasani bagwi simi se, buini bwsa oro habwi manya. Jaga segwi nini ani bwskango tabuk nogor ponchayat khaikai development wngnai, oro ta municipality khlaikai development wngnai, o development ni bumung riwi Bisramganj sekna naimani abo chini borok motamuti ekta protirod khai tabuk court o porjonto thanglaijak. Abo chwng prothom no khema nangnai. Aboni bagwi tabuk jagai jagai onno montri thangya. Nwng mukhyamantri khe tamo se matha bai thangkha. Tripura rajyo o bohu mukhyamantri jakha. Sachindra Lal Singh, Sukumoy Sengupta, Radhika Gupta, Nipen Chakraborty, Sudhir Ranjan Majumdar, Samir Ranjan Barman, aboni pore tabuk Manik Sarkar, Biplab Deb, aboni pore tabuk Manik Saha. Aswk mukhyamantri bisingo omo khai phatarni be direct phatarni borok mokha. Bini phatarni borok no. Hingke aboni bagwi chini Tiprasa mangni maksamno khai tomsa sikari sramkha. Ek number sikari sramkha sabno Bikas no. Dui number hingke sabno nini tamne bono Reboti no, tin number khai Bipin no. Aborok kuno din jatiyotabadi kuno dol khaya ko. Bikas Debbarma agi o forum element contractor khayo, buini logi logi twiwi, bag twiwi. Forum element khainai borok. Bo sawa agi jatiyotabadi, kun din jatiyotabadi dol ya. Bini buma bupha song bebak no CPM ni borok. Aboni borok phaimani. Ei je nini Reboti kuno din na TUJS khayo, na IPFT khayo. CPM khaimang khaimang chakri naharkha private school o, aro kormochari neta wngkha somononi. Aboni pore BJP sorkar phaikha, habwinai 5 bosor MP chakha. Bo kuno din jati hamnani, dopha hamnani, Tiprasa bai khe unnoti wngnani, 5 bosor Lok Sabha o achugwi Tiprasani bagwi ekta kok saliya. Tamo khe boroni aswk maya phaikha ba nini? Tamo maya phaikha ba? Phaimani yang Bipin, Bipin 2019 o CPM ni cadre, TYF ni neta, CPM ni neta. Nangkhakai chwng khwnamani, borok bo bano khwna phaimani, Chandpurni phainarok si. Kosba bwkhak bini para. Changpuri phainai se. Tabuk nono ano thokogwi. Nwng tamni din aro khe tongmani eba Madhupuro. Uro thango bono buna naidi phung escort ta bani gana tongo. Escort mana bagwi ekta natok. Natok sajabai nija nija pulaiwi bukur kisa kugui bukur kugai ba je thwi phaible aboino GB thang phunulaio. GB o thang phunukha khe escort da mano Mongol songrok da. Binod songrok. Binod khe dol ni tikhlai rijama porjonto se loge loge wngma tongo. Kunu poto kwrwi kha kotal khai. Tangwi karon borok khe Tiprasani bagwi tomsa sikari. Tabuk o tomsa sikari no tei sikari khlaiwi tomsa yasing kwpla twlangwi kolomo khaikha hwnkhe tomsa manjago. Tomsa rok manjago. Abo khe samno manjago kha Paritosh, ang Tipra Mothani founder, ang kok kwrwng, ang hai neta kotor kwrwi, Bubagrano ang se logi rinai, logi rinai khe ang lama kosa tani kharba. Bubagra tara to tong khuna Tipra o. Nwng jodi Bubagrano founder wngwi logi rinai hinkhe, tamni bagwi nwng kha, tamni bagwi Tipra Motha yaka? Nwng luk bo kwrwi pho, ang vote bachana bagwi buya pho, tamni bagwi? Tamoni bagwi? Tabuk boroni jati upojati wngse jwngjala. Agi khe Tiprasa, Tiprasa. Agi khe Greater Tipraland bagwi nwng chirikhok tongmano. Tabuk khe nwng chirikhok maliya. Kwbangma tongo. Tabuk romni kwbangma tabuk nukjakha. Tabuk bwskango omo hai kheno tomsa sikari rok guri tongo. MLA ni nogo thango. Dara kaham kwrwngna tong. Sir bhai kaham kwrwngna tong. EM ni aro thango. MDC ni aro thango. Musuk bazar musuk bepari rok ba musuk paina thangma hai. Nini abo 1800 rwmano, 1900 rwmano, bo pas bai aswk. Dam kasari ta. EM rokno saka bar kuri nai. Rini no ba. Ani uini koidin sani 19 koti nini dophano phalo. Ano phungkhe sa nung bai khe malainani. Tamni bagwi ma wansuk tam wansuk sa. Bobishoto baji thana nang ang baji tongya tabuk. Ani ayu busuk nai Bhagwan busuk khana ba ang saimano haya. Mai sai tongnai. Ang ni bo sao khoroksa mano. Ang 1985 salo ang prothome ADC vote bachao, aboni age ang vote bachanani kok tongmani. Kintu ang saka ang guriwi kam khaigra kha. Yang ang 1983 ni candidate wngo. Aphuru ni simi ek jaga phaimani. Jatiyotabad no bad riwi chwng kuno din onno kuno dolo thangya kho. Tini IPFT yakarwi, MLA tongtwtwi MLA yakarwi, tini Biswaketu onno jatiyo dolo thangwi ma khamu bo a jora. BJP thangwi ma khamu. Purno rajyo tin charta dopha mani tongkhamu. Kintu na, ang obo naiyani yakarwi tabuk se bo jatiyotabadi dolo se phai. Omorokno chwng ma uansuknai. Tabuk kwbangma tabuk bosoi khwinani tongo. Yongla bosoi kajakma hai. Khwnanai teibo. Aswk bai bubagrano mungsa khlai maya. Phunugwi rinai bubagra. Phunugwi rikha bubagra. Nwng oro nai, nwng oro chwngno riya. Chwng phunugwi rikha. Boni bagwi chwng ma uansuknai je tabuk Tripura rajyoni mukhyamantri ebong o upojati kolyan montri kwthalaiwi ADC no bahai khe teibo tola khiklainai, tola to khiklai maya, hai khe naikha maya, rang kasu tao khe tamkha, kormochari ni beton kasu rikha. Kormochari jol jat tong bubagra no. Kintu bubagra to loge loge tikhlai sika. Director, secretary joto rang rikha. Rang riya sabo. Manik Saha bai, ei Bikas, soi khaya, nwng beton riya, nwng riya tongmanai, ani manthai no. Nwng se teibo tola kainai nwng lachiya da? Tabuk se bwsa bwtwi kainani jora, pension manmani jora, chakri chalangna bagwi file phul joto ready khaijak. Nwng jokhon montri wngwi omo nini chirotini bagwi ya. Nini o montri je kung song paimano, painai. Ebong borok poriskar sao, 28-er 28. Kintu ground level o reality o sangbadik rok, police ni report, IB ni report, kendro ni report, 28 ni bisingo BJP matro tinta se manai bo tinta. Abo bai tamo khai manai? O tinta seat, orthat o BJP rok khai borok anto oro jodi no ADC o khomota phai maliya, phaibo manya, 2028 o tai khomota phirok liya, o Tripura o Tiprasa rokno, orthat Bubagrano chwng mukhyamantri swnam sinai. Hai khe system 2024 o phunugwi rikha, wansugwi maya borok. Wansugwi maya CPM bo. Wansugwi maya Jiten Chaudhary bo. Bo de general seat o vote bachawi Bubagra tangwi thani ani birudde Tipra Mothani candidate rwliya. Bo buji maya nwng thangra di. Nwng tamo sana grana. Kintu beiman. Bo to beiman le. Bogwi ta thangdi. Aswk bosor, 25 bosor, aboni age 25 bosorni age 10 bosor. Tiprasano nwng je khainani kok tongmani khlai manliya. Tini bokhorok bachana chesta khaio. CPM no ang sana muchungo. Norok jeswk phano chesta khaidi. Norok Tiprasa rok bai biswasghatok khlaikha. Norok ADC ni je prosason aswk bosor tongmani porebo norok chakri ri khlai maliya. Tini CPM saita khakai 2020 o se CPM ADC ni hoito o bidai wngle na, tini 26 se. Ayar age sabok sorkar tong ADC o CPM. Tini CPM ni amalo kunu chakri ri khlai maliya. Jar karone tabuk sara Tripura ni ADC elaka o school o master kwrwi. Tabuk o rajyo ni tabukni je sorkar, chwng hwnna bo tongna sa chwng borok bai kwrwi. Ekmatro 2024 2 tarik March kendro sorkar bai Bubagra ebong rajyo sorkar soho tripartite je chukti wngwi chini manthaino rinani bagwi soi phelaimani bagwi se tini montri o habulaio borokno sakha kendro sorkar o norok montri sobo phaidi. Hwnkhe chwngba chini account o dakti dakti direct funding, nini Kokborok Roman script bai, nini hani odhikar, nini tamni bono, nini tamni traditional joto manthai sokthai kwmajakno taisa chwng obo uddar khainani hwnkhe ba chwng tangwi ukulok busunai ba chwng thangkha. Aboni bagwi tini montri rok ma sao, Bubagra nokno montri rikha, Bubagra montri rina rimani pore kono montri, kono MLA, kono MDC jodi biswasghatok khlaikhai, bini porinam hamlak. Takhuk tei bukhuk tong. Chwng onek jaga chini onek jon MLA rok raja kwrwi hwnkhe, Bubagrani bumung kwrwi hwnkhe, tini thani bachadi, thani bachadi nwng. Village committee ni member porjonto chini maya, jara oro MLA tongnai, je gadari ni jara wansuk tongnai rok. Je tini zonal chairman phano no charikha. Nang zonal chairman charikha kuni dusto. Bosta, bosta sida beer bottle bai, chuwak bottle mamang kuplung. Jebhabe durniti khlaikha. Ek bosoro lokho lokho durniti khai manjakmani pore se Ses porjonto boni je baidhyo mankha, zonal chairman yakarwi thangkha, gari paikha, gura paikha, sob kichu khaikha. Ar tabuk khai Tipra Motha hamliya, bektigoto akromon. Tabuk khai wanjwino hamjakna bagwi boktita rwna swkangno o tamni bono wanjwi gan rwchapna chengkha. Amtwi gan rwchabwi kwmanai tongle chini Tripura o kwbangmano. Boni bagwi khajang takhuk tei bukhuk song chwng ma wansuknai. Abo phainai no biswasghatok. Abo hai rajakar phainai no. Hai phano chini Bubagra sao ang norokni bagwi se. Ang phainai chini chwrai rokno bahai khe kubui lama twi phunukman boni manthai nukkhana norok chwrai masa bangwi bo phunukmani. O chwraini bagwi se ang phaio. Nini bagwi ya, lub, jara lubi, jara montri, EM chana muchungnai rok, boni bagwi ya, ang chini thinang ni bagwi se ang phaio, o kok se bubagra. Boni bagwi no tini bo bini hamjakma pai phlaiya, direct phan sani tongo. Tini bini aswk rang kwrwi ni bising twi phano, nini ADC no development khaikha, para para kwbangma project prokolpo naharkha. Kwbangma bini uansukmani North East theke suru khlaiwi jotono tabuk bono tabuk bubagra, bubagra. Je bubagra Bharat borshoni jekunu borok Delhi o phangthung, nini Madras phangthung, Gujarat phano, Gujarat o phangthung, jokhon akromon khaijago Bharat borshoni je kunu leader swkang chirikhoma nukla bubagrano puila chirikhok. Aboni bagwi tini bubagrano North East simiya tini mwtai hai khe nugo. Mwtai hai khe nugo. Ar nukra nukle norok miya mwsalaimani. 2021 o mwsama nukha ble. Mwsanai rok sabo jotono khangrai rok. Tiprajwk khorok bwswk tong, boroni tong. O swkango satta Bidhan Sabha miliwi, satta Bidhan Sabha miliwi bike rally khaima se 70 ta. Yang Khowai jong khaima khe 1000 ta ekta bisingo Bidhan Sabha se. Aswk bai se bwswk phukani kok salai tei khai khini. Uklogo nahari da nai. Miya nahari da nai, bubagra jodi no Khumulwngo rally khaina hwnkhe jaga da sa, miya no borok ni poriskar wngkha. Jirania ni borok da nono vote rinai, Rani Bazar ni borok da nono vote rinai, Khoyerpur ni borok da nono vote rinai, Champaknagar ni wanjwi da nono vote rinai, o ja Binapani ni Tiprasa da nono vote rinai, non ADC ni borok rok. Abono twlangwi se miya dul phwnanglai ba dul silai mwsalai. Ba, bwswk khe mwsalai kha. Phil sinai, phil sinai, phili tongdi. Norok bai norok phili tongdi. A jaga thangsok ya borok. Sabno philnai. Sabno mechenai. Nai nai mani CM se philjakna pala wngkha. Manik Saha philjak sinai. Kendroni jotto montri rok, rajyoni montri rok ekka tang thangkha. Tang aro Ratan Nath song thangya la. Pranojit Singha Rai song tang thang, Tinku Rai song tang thangya sa. Ta onyo MLA rok tang thangya sa. Tamo a bini sipai nanglaijak, a khochai kolok. Mwkhang kuphur, Ratan Chakraborty tang thangya sa? Thangya. Takhorok bipod tongo, bipod. Jottoni se bipod wngnai, samni saidaman. O tok bukur phalnai, tok bukur montri. O tok bukur phalnai montri. Bo tamo khaikha saidaman. Delhi o jaga painai khe aro yoglak. Bormura o painai khe aro yoglak. Lembusaro tin tala khaini khe yoglak, para o khai bini boundary ni wall sukmani 14 foot. 14 foot tahan bo nuksaya, ang bo khaisi ra hayong na hai mani. Bo khai aro tongwi no yoknai, yokya. Saddam Hussein 70 foot ha bising ha tongma se kheramo twi luwi tikhlai bai flat. Tikhlai bai khorla khe kwthang hai khe toni kala kuchuk saka. Hey Saddam Hussein, kya hua abhi? Tangwi jonogoni kichu khaimani abo. Sudu berai pho, berai pho, berai pho, berai pho. Ani si rang, ninda rang. Ani rang, ang ADC ni montri, nwng borok ADC montri. Agi nukha ble. Rampodo Jamatia no, Rampodo hinya bo ang borok khai, Rampodo sino. Rang mang naithugo bo rang. O Roman script no building khai khe bono rang bo. O Rampodo, boso ang khai ADC ni aphata, buphata. Boso bupha bo. Sabo khe bagina bagija rok sa. ADC ni bagina bagija sabo. Purno Chandra Songro wngkha ta. Omo hai khlaiwi twrwk, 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 twrwk borok bujikha. Ar kebo tabo aswk sikkito ni har eto hur hur barikha. Chini bororok Roman script no twi aswk ekota bo tongjak. Nwng jeswk phano sadi, Devanagari, thik ase, chwng bo Devanagari bo sinai, kintu Tripura o tei Bangla bai ma soro soriya ma tongla. Poriskar jotto Devanagari khai khibai di, English medium jotto khulok khibai di. Khili phuti phuti bai sa. Mane mano? Kono Bangla medium no tabuk Devanagari ongko okhor bai phwrwngna mano Bangla no? Chwngno hai khai thwngo. A thwngtani chwng khai mwsao, putla mwsao. Tai bwswk mwsarijak sinai. Boni bagwi no tinini mo je conference, boni bagwi ang sina khaikha. Chwng omo pai jotono ekdom park o thangwi mai chalainai. Chwng khai park o thangwi mai cha phano abar wngkhe ba tei kaisa nukha. Ratan Nath, Pakhinagar, Burjongnagar elaka o mugo korokta mani BJP ni Tiprasa ni meeting khai rwkha. Borok khai khe o airport ganani Durgabari cha bagano se. Tamni saiba picnic chanai himbai de, picnic chanai himbai de, picnic chanai himbai de khe joto thangkha se. MLA উল্টা। আগামী এডিসি নির্বাচনে ভারতীয় জনতা পার্টিকে জয়ী করতে হবে। Is, wngya. Obo picnic chana phaibo Bharatiya Janata Party no masle. Hingke ba lephungo na khaima kha Ishwar no. Bhokti nai. Abar bosor ami dekhi koro lage, ai tai to. মুখ্যমন্ত্রী থাকছে, আপনি যেখানে ভাষণ দেন, রোমান স্ক্রিপ্টের বিরুদ্ধে, এটা তো বক্তৃতার মধ্যে করা লাগে। Ang twi jang borok. Boni bagwi khajang takhurok. Chini mo khe sasta. Bubagra kubui bai thang tongo. Tabuk porjonto nwng jodi village committee khai khai, ang le ontoto guarantee ri sarago. Mwskangni village committee ebong oro to ain contest thangya, bina protinidhi thangya. Kintu 2000, mane o 26 ni May mas ni village committee ni nirbachon hole Tipra Motha 60% above bina protidwonditay. Hela barabo chwng phunugwi rinai. Muitu narwkdi, chwngno case riwi, kha riwi, boroni chuak kephek bai datwi riwi, chwngno domon khai mangla, aboni jobab chini yago maratmok tongo. Nono bai jobab rinani, abo chini yago tongo. Ang miya bwsa usino, আপনি বোধহয় আমাকে চেনেন না, আপনি জন্ম নিছেন কিনা আমি জানি না, সেটা। আমি যখন এমএলএ ভোটে দাঁড়াইছিলাম, আপনার জন্ম হইছে না। আমি যখন এমএলএ হইছি, আপনার, মানে কোন ক্লাসে পড়ে আমি জানি না, কলেজ তো বাদই দিলাম, ঠিকই স্যার নিছো। এইভাবে মদ খাইয়া দাও নিয়ে গেছে, এরপরে লিগেল সাইডটা আমরা দেখা লাগবো নিছো। এই লিগেল আমরাও দেখবো, জায়গা কেমনে লিগেল ইলিগেল আমরাও দেখবো। হ্যাঁ? Ain khai nwng oro tubjak apni, ang direct sa, apni to Manik Saha লোক। ভালো করে দেখেন। শুধু biyang twiya mwnam gari bai thang abo simi nai tulainani. Borok oro drugs oro phali tong mane khe bo nukya. Mohanpur bwswk phali tong lama lama. Chini borok bwswk kosto rikha, tamo kosto ri tongkho. Protirod ma khainai hai se. Boni bagwi tiyang kha tabuk na Swarno Mondir hai tin tala party office hani se mare khai tongma habai. Walai na bagwi aro party office khai nwng Hejamara bo. Tamo tangra liya sa tabuk. Sabo joy wngkha, Tipra Motha, Tipra Motha joy wngkha, chwng pulai ya, nyai ni babe khaikha borok. Cement ni rang rebe, cement ni taka koi mase, ekhon ekটু গন্ডগোল আছে, পরে দিব। এটা আমি জানি না, আমি saka cement দোকান মালিক, দিয়ে দিয়ে তাড়াতাড়ি। Salaitha, salaitha. Nini thangna Indrajit koi mas wngkha. Mondol president mamani puila o nok kangkha, ola gate khaikha, ola gari tubhaikha, bini tam tong, tongo, buino borti khaina bo, contractor ne bo, hai tei bo, contractor ni rang hana thangwi no, Bipin o saka mandai ri phikjago, asole borok bai borok, Negu party rok bai ri phikjago. Ang miya ano borok hote BJP ni borok sata, Are sir, norok abo saimya re tamo, a dino Bipin jeba khaka, bwswk jani rang twlangwi jeba khaka, tai baki rok rang maya khe bono riphi kata hinwi. Abo se Tipra Motha se thuk. Tipra Motha khe sai simanya. Oro hai kotara tamna mwkhango o rumal khawi akoi doina banga thanglaio. Doina banga thang thangkha, ola gari phiklaikha. Tongmani, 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 tongmani. Koyekjona borok ano phone khaio. Tang chini birudde case khaisa. Sab case khaiba. Nwng boro thangba, musuk da kho. Nwng musuk da kho. Nono to kebo case khaiya. Adino doina baga ang thangya belai jo. Ang nono swngkha, nwng doina baga thada thang hwnwi. Ang nono swngya ble, mane bo thangjak hwnwi swng tong ta ano, bo thangjak se. Ang saka jangna ta wngkha aswk tangdi. O sakang simna, sara simna milwi matro 22 ta. Bongni bike, uyang gari gari para malai mai jana nugwi, sung, heri tero achi. Ba, beri, 22 ta bike ya. Aswk da, chwng 2000 twlangma se chwng sui khaiya ko. Mane kesen rok bwswk tei. Aswk jat kesen. Phaiphuru khai tobo habrani rwla. A sui khaile buino sui phai hornwi. Wngkha borokni choritro. Aboni bagwi no khajang takhuk tei bukhuk song. Chwng borokno ma sirinai. Dophano phalnai, dophani bagwi rang chanai, dophano ses khe tongnai chwng kha bai. Chwng thwina raji tongo. Nangkhe rajniti khaiya khe tongnai, tangwi khaiya tongnai ba. Ani bwskango onnai nugwi tongo. Abono ang chup khai tongmaya hai se. Bini protibad ma khainai khainai. Boni bagwi jotono taisa tinini je mo program norok jotono khna khna para thanglai di, achuklai di, ward o thang di, census khai di. Protek ward o bini bwswk, buini bwswk, delete bwswk, tarpore jara baire voter bwswk tong, sabo bo baire tong, chwng GD phaina nai se. Abo khai khe ekdom ni chinta tongnai, leadership kaham wngnai. Maximum chairman phai, tamo phaiya, tini nai salo phaiya, tamo karon. Ang tini oro bachai tongo, ang je oro candidate de wngya, ang saiman. Nwng je oro tini member oro phainai, nwng je candidate manai kok de guarantee rimano nwng sak sak. Nono chwng monitoring committee ni member rikha, chairman rikha, nwng sak sak no uansugwi nai de, nwng bwswk jora tini ni bisini kam khlaikha. Nwng je oro block committee ni nono khoroksa leader chong rikha, nwng block committee ni bwswk daityo palon khaikha. Nwng je nono onchol ni secretary president chong rikha, nwng bwswk jora tei onchol ni samung tangkha. Kwrwi saroni, o parani, ta lamani, twini, khor bwswk nwng borok bai kok salaikha. Samung ma khainai. Pok maya, boktita maya hinwi mwkhang soma bai ya suda kok. Samung khaikha hwnkhe, o samung no twi se nono boi kok ma sernai. Boni bagwi kotor ya, dopha se kotor. O dopha kotor no hwnai rwna abar ulo khe dopha kotor ya, rang se kotor. O Mahatma Gandhi talka kwchwng, abo se kotor. Hwnwi thang de. Nukya diba ne? Nira khai tongma se. Bidyut biyang jene flat pherang. Usaka nuksai tongkhe. Wai cheno. Ranjit ni photo twlangwi se juta bai se thap thap bui bwsa bui toni ka. Aboni khe kwskwrwi. Pai sugwi nai khe ang no kwthwng kathang toktra ri nai khe bobo. Mana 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 tau khe phai ba. Kwchar khe tam khe bak khe toni rijak kha. Bipin simi tisai toni rijak kha. Wngkhe khe nira wngkha. Atwi khaiwi Tiprasa bai Tiprasano bua sekangnani photo soknani khlaiwi kuno din glak je onnai khainai bini bichar wngnai. माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chini sikok tamo? Bo hani bwsa tamo? मानिक साहा मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chini simung tamo? Bo hani bwsa sabo? Sukonni swkang ang bibinno ani karjokortani madhyome, WhatsApp group ni madhyome, social media ni madhyome ang kaisa mankha. Ani bumungoi fake account khulogoi, Munui Kothok kaisa Facebook account khulogoi. Ani sobi bai tei masa bwrwini sobino thepaoi ni borok social media prochar khlai tongo. Abo sompurno ta abo AI bebohar khlainai o sobi khlaijago, abo kubui ya, ang aro kono somoi jukto kwrwi. Ebong je bwrwino ang sibo siniya, poriskar kok. Hingke o bwrwino sibo siniya, ang bo bai oro photo bujakmani bo kwrwi. Abo AI bebohar khlai ano i somajo bahai khe chikon khlaiman, bahai khe bodnam khlaiman, bahai khe ani image no down khlaiman, aboni bagwi kaisa sorojontro cholio. Aboni bagwi ang bini nai bichar naiwi nai, ang aboni sothik todonto khlainai, kotor dusino kotor sasti rwnani bagwi ang tini Tripura BJP Pradesh ni nirdesh o ang tini ro Poschim Thana bo kaisa FIR khainani phaimani. Sir, o jaga teisa kok swngna muchungmani khe hai je tabuk nono je obo hai khe Facebook page o khoroksa bwrwi bai omo hai khe photo post khlai rwkha. A jaga o ki nono political ni bwkhak bisingo da obo hai khe game thwngjakmani khlai kha nini obo uansukmani bobo hai. Birodhi ni sorojontro chokranto. Photo jodi real hingke abo kebo kono somoi case khlai manglak khamun. Karon o photo wngkha sompurno ta AI bebohar khlaijak kha. O photo wngkha fake pura. Jodi bastob photo wngkha khe aboni birodhi to kebo case khai manya. Obo to pura ta mitha. Aboni bagwi ang bini tibro protibad janogo, seleng jago, nungra politics borok ta khlai ton. ADC hapango bwskango BJP phainai. Abono kirijagwi chwng kisu kisu neta, BJP neta no borok target khlai tongo. Char panch jon BJP neta no borok target khlai tongo. Bahai khe borokni image no somajo down khlai mannani, aboni borok challenge chokranto choli tongo. Jesuk phano chokranto choli tongo. Chini image no kebo down khlai maya, chini biswas borok chwng bai baksa tongo, ebong 2026 o BJP sorkar jekhe phano ADC hapango phainai. Sir, khe paithak kok swngna muchungmani khe obo hai je tabuk nwng to thwngkwrwng bodol ya khe political ni bwkhaktwi khlaiwi nono sorojontro khlai tongo ba BJP party ni koyekjon neta no ma khe wngwi tongo khe bo party rok ni bisingo nini kha kamani norok no ma khe yasi sui tongo. Obo to tei tam sanani iro nugwi no tongo kok borok bai suyo. Iro Munui Kothok Facebook account je nugo kok borok bai suyo, tar mane tamo ba? Iro poriskar nugwi tongo. Tar mane kok borok bai suyo, Tipra Motha ni dol no tabuk Tipra Motha si tongo. Tipra Motha sara obo hai nungrami, Tipra Motha sara obo hai tatal, Tipra Motha sara obo hai mitha protishruti ba borok no thokongnani Tipra Motha ni party ni karjokolap, borok ni tomung, borok ni rima, borok ni riti, borok ni abono culture. Dopha ni bagwi biya, jati ni bagwi biya, ha ni bagwi biya, borok sob baota baji, buino bodnam khlainani, sorojontro khlainai, jati jonojati no danga phrangnani, abo si borok ni uansukmung, abo Tipra Motha ni chwrai rok ni tomung, ang poriskar khainai. Omo hai party mung rok no twi le nwng tamo kok kwchana muchung bwskang ni. Naidi nungra politics khlai khe nwng khlai khe ang bo khlai, ang khlai khe nwng bo khlai khe. Kintu dusi, je dusi bo prokrito sasti mannani nangnai, ibo busuk jora thanai ang bono nai rwnai, tamo jora ang bini busuk jora sasti tong ang bono nai rwnai, ang aswk sana nai. Khlai khe chwngbo khlaini kok hai si. Ar norok khlaimano pro, norok chwngno kebono hamya comment khlainai, chwng reply rwmani, kintu aboni norok chini case khlai nango. Chwng swkang khlaiman tongkha norok sadi. Chwng kebono swkang swkang chwng chini BJP ni chwrai kebono comment hamya khlaiya, kebono chwng somajno chikon khlaina chesta khlaiya, kebono bwrwi chwng sorojontro khlaiman kwrwi, ang abo poriskar. Tabuk Tipra Motha o tongnai, a Tiprasa thansa hwnmai neta rokno le norok nukha. Kwbangma netarok ticket maya khai Rajbari o phati chai thwinai hinlaikha. Norok tabuk sak jora Tipra Motha ang khai sao NGO ni simi puila jati ulo party ni simi chengwi phaimani. Norok ano ticket sanmani nono nukha. Borok sao chwngno o CPM ni amolo goriber sorkar, goriber sorkar ni bokhorok dawi gorib sramma hai kheno tabuk O Tipra dophani, o Tiprasa thansa hwnwi neta rok tamo sa, o norok thansa tong de, Tiprasa thansa tong de, chwng mannai hinwi sao. Kok kubui no sai tongo, chwng yang Tiprasa rok khe buji laijaya. Borok saya diba, norok thansa tong de, chwng mannai hina neta rok saya diba. Kubui sasa no, chwng Tiprasa rok thansa tongo, chwng bo thansa, ang bo thansa wngkha, ang nwng chwng thansa wngkha, borok MDC MLA mankha. Norok thansa tong di, chwng mannai hinwi borok saka, borok chwng jotono thansa wnglaikha, MDC wngmani pore o Tiprasa ni mantai soktaile durni kok siku. MDC ni beton agi 32,000, 34,000 tongmani, waisa bai lakh ni upor beton ba rina laikha. Ha? Hingke borok chengra saya bole na, norok thansa tong di, chwng mannai hinwi borok samani. Chwng thansa tongo, borok mankha na bole? Ha? Ang nai naimani, uko koyek din swkang oro Moinamani, Salintani, wansa rok je join khainai rok, Tipra Motha o, nini u 82 mile ni join khainai rok, borok si neta. Hingke nwng tangwi Tiprasa ni saka o teisa wansa no neta swnam phaikha ba Tiprasa thansa tongnai sama ba? Para tongnai rok walai lab kwrwi BJP bai Tipra Motha ek sibla hinwi sadi. Tiprasa thansa wnglai sino. Nwng o jaga meeting khai thang phaijak ang. Tipra Motha khai phuru. Tipra Motha khlaiwi Tiprasa no thansa khlai sinani. Thumlaikha chwng. Puila tamo wngkha, puila jati ulo party hinwi chwng chiriklaikha. Muitu to tong? Ha? Puila jati ulo party, chwng puila jati thumlaikha na, aboni pore party nangkhe khainai, nangya khe khaiya hinwi chwng puila jati ulo party hinwi nongkhorlaikha. Kwchak kubur kormo kwkharang ta hwnlai sidi, chwng thansa wnglai sidi, chwng thansa wngkha. Aboni pore 19 din bike rally khlailaikha sara Tripura gwnangwi. Norok Facebook rogo nainai di, YouTube rogo nainai di. Sira phungo nongkhor kha hwnkhe sut kosom kanwi nongkhor khe sut phudulu dulu. Sairik ni photo riri hwnkhe ani bwsa swngo, ani bwsa teisa chikon kha phuru 3 bochor no 3.5 bochor. Photo riri hwnkhe khe bo siniya. Mama o sabo bo sengkari phurjak, yang mokol bori phurjak hadulwi ni duphung duphung. Hadulwi bodolwi chawi yang IPFT rok gorom, CPIM rok gorom, kebo nongkhorok ya. 20 jon, 25 jon, 30 jon khai sara Tripura uri ui Tiprasano thansa khainani bagwi bubagrani bisingtwi chirikha. Aboni pore thansa twrwk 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 phaikha. Phaimang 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 tamo kha netarok hablai baikha lubi netarok. Chwng NGO khlai lai sinai hinwi Tipra Mothano NGO khlai kha, kuno party bai tongliya hinwi. NGO tongphuru bo ang oro meeting khai thang paijak o jaga o. Norok muitu da tong kwrwi saimanya je aphuru meeting o khopjaknai baksa borok muitu tongo. Chwng NGO khlai lai sinai hinwi party photo khlai lai liya hinwi phailai kha dophano mwthangnani bagwi. NGO khlainani hinwi phaimani pora wngkha khe 2021 ni 5 tarik February maso wngkha khe tikiliya neta rok. Chwng buto se ma bachanai, norok thansa tongdi, chwng Tiprasa rok mannai hinwi sao. Do, party se ma khlai lai sinai hinwi sao. Puila jati ulo party hinwi samani kwrwi kha. Tabuk party se ma khlai lai granai hinwi 2021 ni 5 tarik February maso Agartala ni Maloncho Nibaso Tipra Motha no party gusona khai ri rikha. Party gusona khaimani pore o a party ni symbol tamo wngnai? Tipra Motha ni party ni symbol tamo saide man norok? Anaros ya da? Ha? Saide man? Iko baksa muitu maya ta yang yang nahai tongma bagwi. Androso. Ei o andros sino ani bagan ni twlangwi ang baithang rikha. Maharaj, o anaros sino rikha khe chao. Anaros no khe twi rina nangya, jotno aswk khaina nangya, jabra phaikhe hogwi rikhe chao hwnwi anaros sino riwi ri rikha. Tak baksa baksa borok rok khilaio. Iko Paritosh lubi, ticket ni bagwi lub nangwi BJP o habwi kha, rang manna bagwi habwi kha hwnwi hinlaio. Norok tabuk sak jora Tipra Motha ang khai sao NGO ni simi puila jati ulo party ni simi chengwi phaimani. Norok ano ticket sanmani nudo nukha. Nude nukha? Je mobile o nai tongnai rok norok nude nukha sala. Kuno din phano ang ticket sanya kuna bele na. Phiya ba nong oro Tipra Motha ni hinwi meeting khai painai neta rokno baksa baksa gari uklogo mokol kwchak kwchak khe ticket riya khai bera rwnai hinwi chirikma rokno nukha na. Tipra Motha ni neta rokno se nukha norok. Thanai assembly election o norok muitu da tong. Tabuk Tipra dopha thansa thansa hwnwi neta gari uklogo mokol kwchak kwchak khe ticket manya khe bejak nai hinwi Rajbari o thangjak. Phiya ba ang sanjak kwrwi. Norok Paritosh Debbarma ni ticket sanma nukya kho. Phiya ba tabuk Tipra Motha o tongnai a Tiprasa thansa hwnwi neta rokno le norok nukha. Kwbangma neta rok ticket maya khai Rajbari o phati chai thinai hinlaikha. Kwbangma neta rok ticket maya hwnkha khai independent bachanai hinwi o 2023 o baksa independent bachakha. Phiya ba ang bachaya kho tabukbo. Nai naikha, puila jati ulo party si hino, tabuk Tiprasa thansa si hino wngkha khe, bahai khe tabuk wansa phai thansa wng phai. Ha? Tabuk Tipra Motha bahai khe wansa phai, tabuk Tipra Motha bahai khe thuruksa phai, tabuk Tipra Motha bahai khe Manipuri phai. Chwng borok phaimani chini apotti kwrwi. Phiya ba chengra ta sade, Tangwi Tiprasa thansa hwn sata twi bano tabuk wansano joining na haba? Thik da thik ya? Ha? Tipra Motha norok tabuk nainila, kwbangma wansa phaijaya da? Kwbangma thuruksa sengkari kolok kolok khai, "Ere sasa khoro jaitai re bo. Amra Tipra Motha korram re bo. O Bubagra long live, long live koya airam." Hwnwi chiklai tonglai kha bwle tabuk. Hwnkha khe tabuk puila jati ulo party hwnmani swrai swrai nukjak khna bwla na? Tabuk hwnkhe borokni tamo puila party si khalai gra na khu, jati ulo je sepan wngra sitwng, Tipraland, Greater Tipraland abo buro tonga thwng, chini Tipra chwng raja chaina lai gana, chini raja no to chwng jotono hamjago. Phiya ba o raja no, raja ni bumung phalwi bini se teibo guna guna raja si chalai tonglai bai, chwng MLA, MDC wnglai bai, neta chalai bai. Raja no chwng jotono khairogo. Thik da thik ya? Raja no chwng hamjago. Hamjago hwnwi khairogo hwnwi tam khainai. Bini logio tongnai lubi bororok nono ano thokogwi tongkhe chwng bahai khe borok bai tongsinai sala. Ha? Thik da thik ya? Borok sao chwngno, o CPM ni amolo goriber sorkar, goriber sorkar ni bokhorogo dawi gorib sramma hai kheno tabuk o Tipra dophani, o Tiprasa thansa hwnwi neta rok tamsa, o norok thansa tong de, Tiprasa thansa tong de, chwng mannai hwnwi sao. Kok kubui no sai tong, chwng yang Tiprasa rok khe buji lai jaya. Borok saya diba, norok thansa tong de, chwng mannai hwnna neta rok saya diba. Kubui sasa no, chwng Tiprasa rok thansa tongo, chwng bo thansa, ang bo thansa wngkha, ang nwng chwng thansa wngkha, borok MDC, MLA mankha. Norok thansa tong di, chwng mannai hwnwi borok saka, borok chwng jotono thansa wnglaikha, MDC wngmani pore o Tiprasa ni mantai sok toile durni kok siko. MDC ni beton agi 32,000, 34,000 tongmani, waisa bai lakh ni upor beton ba rina laikha. Ha? Hingke borok chengra saya bole na, norok thansa tong di, chwng mannai hwnwi borok samani. Chwng thansa tongo, borok mankha na bole? Haya da? Ha? ADC, norok thansa tong di, chwng mannai, ADC o asugwi rikha di, ADC sorkar asugwi rikha khe, pura Tiprasani hamari khlainai hin sagra ka. Tiprasani hamkrai khlainai. ADC o police nahanai, latha bai phanse police rinai. Tini ang maliya, tini okora chakra wng thangbai khe norok boyos wng thangbai khe norok maya phano, nokni bwsa bwtwi, nokni batija, nokni bagina, khoroksa jodi no oroni ADC ni police mankhai, norok khusi wngla khamuya da? Ang bo khusi wngkhamu bole. Phiya ba biko, biko, biko ADC police. Aboni pore o sub JDO PO ni chakri nanani hwnwi interview najaokha. 29,000, 30,000 bekar chwrairok 500, 500, 500 taka khe bank o draft tanwi interview rinani bagwi draft tanlai baikha. Ha? A 29, 30,000 bororokni 500 taka khai rang ADC sorkar chai khibkha. Phiya ba proshno phallai leak out wngwi chakri to nanani durni kok interview ponto se ma riliya chini Tiprasa rok. Bwswk khe birman phanangkha. Tai bwswk thokok sinai. Ama hai khe thokok mang, thokok mang, thokok mang le. Tabule Tiprasa thansa hwn naimale o ma koyek din swkang nukmani nongni solenda rok nibo thangjak wansa rok. Wansa rok bo thangwi Tipra Motha join khaijak. Borok se bisi chirik laijak. Miya nukha Dumasora o, Dumasora o misil choli tongo, slogan choli tongo. Yang khe Tiprasa thansa hwno tangwi nwng Bangla bai aro slogan rinani nangkha. Ha? Tangwi Bangla bai slogan rinani nangkha. Chwng Tiprasa rok BJP khaiti khe hwnkhe ma Bangali agent wng thangkha hinwi sao. Chwng to Bangali Tiprasa hinwi khakya kho bole na? Bharatiya Janata Party, Bharatni Janatani Party, joto Janatani Party, joto jatino no soman khe naio. Hai da na? Chwng to o jaga o khali Tiprasa hinwi, o amoro Bangali dol rok bahaino, amoro Bangali oikko jindabad, jindabad hinwi chirigwi tongo. A amoro Bangali oikko jindabad hwnma jaga o nwng Tiprajwk aro thangwi, jodi no amoro Bangali jindabad hwnkhe kha khapino? Ha, kha khapino sakha de. Kha khapino? Jodi no oro tongnai norok o jaga Tiprasa tongnai rok, iko Tiprajwk tongnai netri, oro asugwi yakung lori tongnai, amoro Bangali oikko jindabad hinwi chirik kha khe bono bahai ma tongna norok? Ha? Khapi yang nai bole na? Khada khapi khapi ya? O, khapi jago borok ang bagwi siring khe tong. Hwnkhe tabuk, o wansa rok jodi no phaiwi, Tiprasa thansa hinwi chirik khe abo khada khapi? Khapi ya na bole na? Kuno din o tabuk wansa thuruksa je phainai rok Tipra Mothano budrinai hai da? Jibono budriya. Jibono budriya borok. O jaga o nono nini bokhorok saka o som riwi chanani bagwi phaio. Hwnkhe nwng tamno Tiprasa thansa hinwi thokogwi tongkha ba? Ha? Ang nai naimani, uko koyek din swkang oro moinamani Salintani wansa rok je join khainai rok Tipra Motha o, nini u 82 mile ni join khainai rok, borok se neta. Hwnkhe nwng tangwi Tiprasani saka o teisa wansano neta swnam phaikha ba, Tiprasa thansa tongnai sama ba? Ha? Hwnkhe ta thokok di, abo party simi hinwi sadi. Aro jatini kok ta sasidi, party ni kok sasidi, haida haiya? Haida wngna bwle na? Party hingkha khe party Bharatiya Janata Party khaima khe khaidi, amra sob jatini loya choli hinwi sadi. Amra Bangali Oikko Zindabad koyo na, Tiprasa thansa koyo na. Jodi rajnitir korar ichha thake, rajniti no khainani ichha tongo hwnkhe nwng jatini kokno ta sadi, jatino nwng ta swklwkdi. Norok thansa tongdi, chwng mannai hinwi sao, chwngno tam khaikha? Oro kwbangma ani mic ni khorang khwnai tongnai borok rok, norok borokno swngwi naidi. Tini jodi no saka hwnkhe, tini borok BJP si, nwng BJP bai tamo mankha hinwi swngkha hwnkhe, BJP bai Tipra Motha ek ya diba hinwi swngdi. Ha? Chwng walai lab kwrwi baba re sadi, chwng para tongnai rok walai lab kwrwi, BJP bai Tipra Motha ek si bwla hinwi sadi. Bahai khe ek ya ba? Nini tabuk rajyo sorkar chalogwi tongo sabo? BJP, IPFT, Tipra Motha sorkar. Ek number. Dui number hwnkhe tamo? Nini thanai MP election phuru khoroksa Tipra Mothani borok Andhra chino vote riwi MP swnammani tode tong sadi. Ha? Tipra Mothani borok rok bo jaga vote ri MP election o? BJP vote riya da? Ha? BJP no se vote mari bole? Hwnkhe tangwi chwngno khe swkagwi toni, borok hwnkhe Tipra Mothani borokno se BJP vote bacha riwi, vote jiti riwi, nini ani MP swnamwi toni rw hwnkhe chwng tangwi o sadharon Tiprasa rok walai tongnani BJP Motha hwnlaiwi. माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chini simo tamo? Bo hani bwsa sabo? Chwng kunodino Bangladeshi rokno ADC dokhol khainani riya. Bangladeshi rokno kunodino ADC dokhol khainani riya, takhurok bukhurok muitu khai tonidi. Karon chwng o hani original malik. O ha o chini se odhikar. Age! Bubagra age! Bubagra age! Je chwng khosra voter je saklaijakmani, aro bobo para, bobo kamini borok rokni bumung hapliya, bobo kamini borok rokni voter list o bumung kasaliya, aborokno chini jara onchol nai tongnai rok, VC nai tongnai rok, plus chini block committee, chwng jotono pal khaiwi'-no chwng a bisoi rokno, a subject rokno chwng ma chethrwnai. Chini BLA, booth level agent rokno bo ang koinani muchungo, norok jotono alert tongbai di. Tini oro besibak no chini TWF ni borok rok, chini buma bodol rok norok kwbang nukuk kha. Norok bo chini Tipra Motha tei YTF ni logi logi norok bwrwi rok bo active wngwi mano election ni matter o. Karon khosra voter talika prokash wngmani yagulo khe kunu bo jaga bo jaga objection khainani nang, bo jaga o bo jaga o complaint khlainani nang, bo booth ni bisingo klaijak chini bumung kasaya ko, amorok chwng jotono khailai tongo hinphano kaisa phano karjak yaui joto jagani no chwng bumung khichonnani nango, abono chwng kaham khe serious khe tinini simi joto kamini lukurokno alert wngwi samung ma khailainai. Chwng saimano bwswkangni salo VC election to ma khaisinai no, karon chini bubagra Supreme Court o case khaimani pore no VC election May mas ni bisingo paidi hinwi Supreme Court ni judge bai, Supreme Court ni hakim bai saklaijak kha. Jodi khaiya hwnkhe norokni sorkarni jara officer tongnai, borokno suspend porjonto khainai hinwi sajakmani chini video recording o chwng nukjakkha. Hingkhe omo hai khe chini Tiprasani bagwi protekta vote wng brum brum, election bari wng brum brum, bwtwi khe abo case rilai rilaiwi chwng chini manthai sokthaino chwng naharlai sina. Abono chwng uansuknani nango. Romwi naharni tabuk bubagra tongphano Tripura o phai Tiprasarokno mwthangnani kokno uansukliya. Tiprasani manthai sokthaini kokno uansukliya. Election ni bagwi uansukliya, hwnkhe tini sabo khaikha mung Supreme Court o 50 lokho koti koti rang khoros khlaiwi o hani Tiprasarokno bansi rinani, o hani Tiprasarokni manthai sokthaini bagwi chini bubagra kwrwi khe sabo samung khaikha mung. Abono chwng uansuknani nango. Tei tini chwng jotono oro jaga bubagrani warriors, bubagrani sipai chwng. O jaga chwng kebo kene khe kebo bo kotor, bo chikon, bini post khe high, bini khe low post, amtwi ya. Chwng jotono soman. Haini bagwino chwng tini o jaga o norok bai baksa jotono tola o achugwino chini kok chap pandano chwng tini khlailainai hinwi uansukmani pore chwng twi khe achuk laijak. Hwnkhe teisa norok bai gana gana bo wngo. Hwnkhe chwng sak sakno chwng o Tripura hani leader, chwng sinani jotoni slai kotor leader, amtwi hai khe uansukya chwng joto, chwng joto soman, jotonino kaisa kaisa vote tongo, o vote ni same value, keboni khe ang montri wngkha, ang MLA wngkha, ang MDC, ang sub zonal chairman, ang VC ni chairman, ani khe vote khe kwbang amtwi hinani kuno lama kwrwi. Tumungno chwng chini Tiprasarokno mwthangnani bagwi yapri tabukbo seya kho hwnkhe chwng chini jotto Tiprasarokno chwng ma bujok lainai. Chini taising chini borom gwnang EM norokno sakha je kwbangma borokno rang puisani lube, power ni lube, tomsa sikari bai thwngjagwi tongmani kokno bo sawi khna rikha. Ao, nugwi tongo. Chini amchaio bo tongo. Omtwi hai kwbangma borok rang puisani bagwi bwsa bwtwini kokno phano chinta khaiya, busukrokni kokno bo uansukya, borok jesa phano wngwi tongthung, tabuk bortomano chwng je chawi tongmani, je manthai manwi tongmani, omo baino chwng tongthotok khe thanglai mankhaino wngo. Bobisotni kokno chwng kebo uansukya hinwi baksa BJP o thanglai tongmani rok chwng nugwi tongo. Phiyaba bongni bo bwkhalai bisi tongthokya na. Karon gus chawi, rang chawi, kubuni bodolo thangmani abo wngya bwle. Kintu chini Tipra Motha bubagrani logi phaikha hwnkhe bwkha aswk kheno tongthokma mano, khakchangma mano. Je ni ang ani chobao bwswk success wngno, bwswk success wngya abo ulni kok. Tobe khe chwng bwkha bai chini khao kwrak khai chwng je dophani bagwi, chini bwsa bwtwirokni bagwi chwng samung khai tongmani, amo bai bwkhao onek naidi santi mano, muktwrwi mano. Karon chwng kubuio tongo. Chwng kunu dino rang puisani uklogo tongya. Nwng jodi samung kaham khaima tongkha hwnkhe rang puisa nini uklogo ahaino phainai. Chini sak kaham tongnai nangnai, sori kaham tongkha hwnkhe rang puisani bagwi kuno aswk obab wngnani nangya. Tabuk khe chwng thwide thamai khe ba chawi tongle na. Kwbangma rajniti bodol jani hamjakma moto khai tongo je o Bharat sorkar, Tripura sorkar je sorkar choli tongo, bongni logi thangkai simino chwng mwthangjaknai, ma chanai, ma nwngnai amtwi ya bwle, kintu chini Tiprasa o hani bwsa, chwng o hani original malik chwng, chwng khai chwng power ni bagwi, rang ni bagwi rajniti khlaiya, chwng rajniti khlaio chini Tiprasa dophano bahai khe mwthangnani bagwi. Chini bubagra amono no kuthuk khe uansugo je o hani original malik rokno bahai khe bongni odhikar rinani, bahai khe bongni manthai sokthai rinani, amono se chini bubagra kuthuk khe uansugo. Sabo bo political party tamo khai tong, sabo biyang tamo wngwi tong, bo neta rajniti party bodol bodolwi rajniti khlai tong, abono naikolnani chini bubagrani somoi kwrwi. Bubagrani uansukmung khe o hani bwsarokno odhikar rinani. Tar mane kubuni dopha o hani original malik ya, bongni birudde chwng fighting khainani a kok to Bubagra saya ble. Tabuk VC o chairman, member bwrwi rokno ma swnamnai. Abo swnamna nangya, automatically legal hai khe aino se tongo. Bo bo VC o bwrwi chairman wngnai, bo bo VC o chwla chairman wngnai, abo sorkari bebeno notification nongkhorwi phainai. Aboni bagwi kuno uananani kwrwi, chini bwrwi rokni dam tabuk agi bo tongo, tabuk bo tongo, olo bo tongnai. Aboni bising Tipra Mothani chini TWF hinkhe chini Bubagra teibo hamjakgo. Bo nugwi tongo, chini Tripura o chini TWF rok, chini bwrwi bodol rok bwswk khe samung khlai tongo. Jeta proman o horono amo tei kunu sana nangya. Ar bwrwi rokno Bubagra je priority riwi tongo, prai bwrwi rokno je hamjakmung yapharwi tongo, aboni proman bo chwng nugwi no tongo. Kintu chini YTF, jeta chini sikla bodol, borokno bo Bubagra je kunu beparo bongni logio tongo. Karon chini sikla rok se chini somaj ni, chini society ni bisma. Hingkhe o bismano kwrak tonikha hingkhe, chini bwrwi bodol rok logio tongkha hingkhe, tei tamo manai tongba, bwswkangni salo teibo chini Tiprasa o Tipra Motha Bubagrani leadership o teibo kwrak wngwi tongo tei wngnai. Hoito khoroksa khoroksa leader rangni lube, power ni lube BJP o thangwi no mano, abo thangnai no, abo chwng nwng ang kebo kasui narwk manya, karon bini wngkha lub, o lub lalosa abo bini bwkhao agini simi tongo, haini bagwi bo kaisa jagao tongwi manya, bo thangnai je jaga rang, je jaga power, bo aro thangnai no, bini bwsa bwtwi busuk Tiprasa rokni bagwi next generation tamo wngnai, amo uansuknani bini jora kwrwi. Bini hwnkhe sudu ang rang mankhai nwngo, ang power mankhai nwngo. Amo se bongni naharmung. Aborokno kunu ta uanadi. Nukdam le, Bubagra protekta VC o chwng 250 jona no bo rignai rikha. Tamni riba hamjago. Bwrwi rok bwskango agugwi phaikha mane no kuno dopha tei pisok uklogo usruliya. Abo aguk sinai no. Khwtwng rio. Tamni ri chini generation, chini hukumu mukumu no romwi narwk tonnani bagwi chini Bubagra, chini sobab rok, chini je ri takmani system rok, oborokno chini chwrairokno chwng ma phwrwngnai, abo wngkha chini hukumu mukumu no narwkna bagwi bo tini samung khai tongmani. Tei chwng sai mano chini o Hezamara block ni bisingo se 19 ta jodi VC tongkha hwnkhe, 250 khe romkha hwnkhe, prai 5000 kasa kasi chini borok rokno, chini bwrwi rokno Bubagra rignai rikha. Khwtwng, khwtwng bo amtwi haino 5000 ni upor borok rokno no khwtwng rikha. Hwnkhe tabuk taising chini borom gwnang EM sanani chaitokha. Miya Khumulwngo kaisa rally nukha ang social media o. A rally ni slai 10 guman khaiwi chwng phainai salo Khumulwngo rally khainani thangwi tongo. Chini simnani hoite, chini simnani hoite je 5000 bwrwi rokno rignai rikha, a dino Bubagrano logi rinani bagwi jotto bwrwirokno chang khaui Bubagrani je norokno hamjakmani mari norokno rimani, a dino norok a rignaino kanwi Bubagrano ma phunuknai. Ang asa khaio bwswkang te ek sapta rokni bisingo no amo saklaijaknai je, mane, ek sapta ni bisingo no a program khlaisinai je chini Tiprasa rok bwswk kwrak, bwswk naithothok, bwswk tabuk bo chini next generation ni bagwi bwswk committed, bwswk uansuk, chwng phainai ek sapta ni bisingo Khumulwngo kotor rally khainai, a jaga no proman wngnai. Phainai salo Tiprasa rok tei waisa o hao original malik wngphinai ni wngphinai, abo chwng adino proman khainai. Abono tini ang jotto o holo manjakjak chini TWF rokno koinani muchungo khoroksa koroyawi je je borok rignai khwtwng mankha adino je gari nangkha abo chwng rinai. Kintu simnani hoite 10,000 ni borok kom wngkhe wnglai glak. 10,000 borok chini simnani simino chwng thangnai adino. Bwrwi rok 5,000, chwla rok 5,000. Bwrwi rokno already rignai chwng ripaijak, chwla rokno bo chwng rinani bagwi bubagrano sajak, amo wngnai. Kintu chwla rok YTF Tipra Motha miliwi chwng 5,000, bwrwi rok 5,000 adino chwng thangnai, proman khlainai sara Tripura o simna ek number no chwng adino phunuknai no phunuknai. Tangwi phunuklainai hinkhe chwng miyani rally nukha. Chini ADC o dokhol khaina bo dokhol. Chwng kuno dino Bangladeshi rokno ADC dokhol khainani riya. Bangladeshi rokno kuno dino ADC dokhol khainani riya, takhurok bukhurok muitu khai tonidi. Karon chwng o hani original malik. O ha o chini se odhikar. Tobo phano chwng jengma dang wngwi thangkha hinwi uansugwi ADC area Sixth Schedule chini kaka songno andolon khaimani yagulo, Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia song andolon khaimani yagulo chwng Sixth Schedule mankha. O Sixth Schedule hwnkhe chini Tiprasa srai srai tongmani jaga. O jagano chwng kunu dino oi Bangladeshi rokno chwng yaphariya, takhurok bukhurok. Jei borok rok Bangladeshi no ADC no yapharnani bagwi tabuk chiri khokai tongo. Bobishoto bongni bagwi bongni bwsa bwtwi rokno borokno swngnai, norok tamni bagwi o CPM rok Udbastu agomon chai, o je Udbastu rokno narwkma haino, tabuk chini kisisa Tiprasa rok je borok rok power luk wngwi tongo, borok je Bangladeshi rokno ADC o kisonna muchungjagwi tongo, ADC o sorkar phainai, phai phunukdi. Chwng abo phainai ek saptani bisingono chini ADC o chini bubagrani bisingtwi kaisa lukuthum panda rally wngnai, a dino chwng a proman khai phunuknai, chang khai nongkhor baidi, bonga khoroksa khoroknwi, tai Jiraniani Mohanpurni borok twlangwi sari kani mwsawi chini Tiprasa khorok, je khoroknwi khoroktham ara mwsama bai Tiprasa dophano chwng kunu dino phal riya. Kunu dino chini dophano chwng je phal riya, chini dophano chwng bubagrani bisingtwi chwng suroksit narwknaino narwknai. Chini bubagra bwswk kosto khe samung khai tong, abo chwng uansukna nangnai. Takhurok bukhurok, chwng chini joto leaders aini bagwi chwng kamio thangwi chini phainai rally ni kok chwng joto lukurokno chwng VC o ward wise meeting khaiwi a dino chwng jobab marinai. Bo jobab ADC no Bangladeshi rokno chwng dokhol khaina riya, aboni jobab chwng phainai dino rinai no rinai. Ang protekta meeting wngkha khe ang o point no manma sao hai. Bo point hwnkhe chwng je o hani bwsa hinwi tonglaio, chwng je o hani original malik hinwi tonglaio, chini thani kaisa, kaisa porjonto proman potro kwrwi o hani malik chwng hinwi. To tonglai hinwi ang joto jaga swngkha khe kebni thani kwrwi. Tini oro phainai rok nong thani to tonglai, nong thani je norok nok tang tongmani, norok je kheto khai tongmani, rubber bagan khai tongmani, nongni a hani lapsa kagoj phunuk de manbai no nong thani patta bade, o forest patta bai kunu lab kwrwi. Chwngbo achaimani balukha, chini dadu songno, chini bupha songno chwng swngkaino saimano. Tripura hao rajani amalo Tiprasarok bwswk kwbang tongmani, tabuk gonotontro o 70, 75 bochor chwng vote rilaiman rilaiman Tripura hao chini Tiprasarokni songkha bwswk jagao thang sogwi khe abo chwng sawi mankha. Tei 70 bochor o bwswk komi kha khe agami 70 bochoro Tiprasarok tei bwswk komi no abo chwng onuman khaina rwngya diba? Rwng bwle, hwnkhe chwng se rwngo, hwnkhe chini bubagra teibo rwngo, bo khe tei 100 200 bochorni kokno uansugo, hwnkhe chwng se Bangladeshi hinjak tongwi tongkha, karon chini thani lapsa kagoj se kwrwi, o lapsa kagoj swnam rinani bagwino chini ADC haphangno chwngno jaga baknani khomota ridi, hini se chwng kendro sorkar bai rajyo sorkar tei chini bubagra chukti khaio. Bubagra bini nijini bagwi ano ha ridi, ano rang ridi hinwi chukti khaiya ble. Amo chini Tiprasarok tabukbo bujiya kong khe norok tini oro jara phainai norok jotono leader, norok omono bujokdi chini Tiprasarokno je bubagra tangwi samung khai tong. Bubagra bwswk kuthuk khe uansugwi chini Tiprasa rokno lapsa kagoj ri kwlangna muchungjak, amono uansukdi hinmani kok se. Karon chini nogo bike gari, tabuk prai nogo no tongo bike gari. Auto tongo. Hingke o bike gari ni khe chini thani joto ni thani kagoj lapsa lapsa, ekdom tabuk smart card, joto ni thani smart card kaisa tongo. Chwng police rok bai phano manjak kha, "Hey, nini mo bike nini tam proman?" Hingke chwng registration proman phunuk rimani. Iko mo ang emo Khuna Debbarma, ani buphang bumung twi, ani bike number, gari ni number bai mili mili nai ta aphuru a card bai a gari ni bike ni number mili khai, o mo nini no. Hingke proman wngwi thangkha abo ani. Hingke je bike, je gari, nwng bai sara jibon se tonglangya. Bisi hingke 20 bochor, 30 bochor tongnani swnamang, swnamang. Amoni khe nini thani proman potro tongo. Kintu chwng nwng je ha-o tongwi tongo, chini dadu song tonglangkha, ani babu song tonglangkha, tabuk ang tongwi tongo. Ani pore ani bwsa tongphainai, ani bwsani pore ani busuk tongphainai, busukni bwsa, busukni bwsani bwsa, sara jibon tongwi thangnai, mane o prithibi dongso wngya sak jora twi chini bongso chwng je nok nukhungo tongwi tongo, arono tongwi thangnai, amoni khe chini thani lapsa kagoj kwrwi takhurok bukhurok chinta khainai da. Chwng o hani original bwsa hinwi le chwng uansugwi tongo. Chini thani lapsa kagoj porjonto kwrwi, bo obostha-o thang sogwinai chwng. Omorok se chini bubagrani uansukmung. Wngse khe, kuthuk khe, kunu leader baba kwrwi khna bo uansuk khna, kebo uansuknai kwrwi. Sudu uansugo chini bubagra. Aboni bagwino tini thuya chayawi chini bubagra thansa, thansa, thansa hinwi samung khai tongle. O thansano bwswk kaibo jolejaklai sai se lab kwrwi. Abono ang norokno koinani muchungo uansuk bai si. Uansukna nangnai. Chini ADC no direct rang rohordi, direct funding rohordi, chini chuktio tongo. Tangwi direct funding rohordi hinkha, Delhi ni simi chwng oro je tongnai Bharat borso ni protekta borok ni bagwi no budget tongo protek bochor. Kebono khibi budget wngya. Nini ration card onusare, Aadhaar card onusare nwng bo elaka jeswk kunao phan tongthung bo, bini bagwi budget ma swnamo. Lokho lokho koti takani budget. Tabukrokni Bharat sorkar jodi budget swnamkha hwnkhe aro chini bagwi bo tongo, nini bagwi bo tongo, bini bagwi bo tongo, jotoni bagwi no budget swnamjago. A budget ni rang kendro sorkar ni hoite phai Tripura sorkar o happhai ani. Tripura sorkar ni hapwi je ADC o sokphaina hwnkhe ba ani ni bagwi je 200 taka rang budget phaimani oro phaite phaite 50 taka wng sinai le. Taising borok gwnang EM saka, tabukhe beton se rohorliya ko ADC o. Hwnkhe thwngtokjago. Hingke chini bubagra saka ADC no direct ri hotidi. O rajya sorkar twi ta rohor tidi. Karon aro kwbangma sakri tongo, a sakri o kwbangma kwchai thango. Kwchak khe chini Tiprasa rok rang kom mano. Aboni bagwi chwngno direct rang rohor di. Amo se chini bubagra sable. Chini bubagra kisa saba. O wanjwi rokno rwkhlaina nangna hinwi sa saka. Saya ble. Kuno wanjwi ni birudde to chini bubagra kuno kok thaisa phano saya. O jaga no uansuk tai. Buini uansukmung bai chini leader ni uansukmung o jaga o no pherlaio. Chini bubagra muchungjago Tiprasa rokno original odhikar rang puisa kharinani. Chini mani kok, Kokborok no Roman script bai kharinani. Khe joto jaga o se chini Tiprasa ni bagwi hamkrai nai samung khai tongo hwnkhe orole bo jati bo dhormo ni birudde le bubagra kok saka ba? Ha? Kebni birudde saya le sudumatro Tiprasa ni hamkrai ni bagwi simi se bubagra samung khai tongo. Aro se kwbangma Tiprasa leader jara tomsa sikari rok tamo hin bubagra no one last fight bo kok thik kwrwi bo. Are chwng je kok rimani, chwng je norok bai agreement khaimani, abo norok se rina kok le norok tabuk bo riya khuk le. Hingke norok se kok thik kwrwi, bo chwng to kunu jaga phano loriya kho, chukti ni birudde. Ar borok sao chukti chole tong twi norok tangwi andolon khai, norok tangwi lama kaso. Ar chini bwrwi jodi no auto o kubuni dophani borok bai romphre sapre khaijak hingke abo chwng naisigwi tongnai. Kunu din no naisigwi tongya takhurok bukhurok, chukti no alada, romphre somphre khaimano alada, chwngni hamya kok mokol bai naisikmani no alada. Aboni bagwi chwng kunu dino nilar achugwi tonglak. Chini dophani bagwi chwng rajniti khlaio, chwng nijini baithang hamkraini bagwi simi chwng kunu dino rajniti khlaiya. Khe o jaga o no proman je Tipra Motha totally Bubagra ni hamkraini bagwi, Bubagra ni hamkrai mane Tiprasa ni hamkrai. Tiprasa ni hamkrai mane chini next generation ni bagwi tei kuno wanajaknai kwrwi. Karon chwng tabuk nugwi tongo chini niji baithang bwswk jaga o chwngno deprive khai tongo. Joto jaga o chwngno norwi tongo, joto jaga o chwngno thwngwi tongo. Hingkhe tabuk se wngkha hai obostha hwnkhe chini bwsa bwtwi rokni jorao hwnkhe o obostha teibo bhoyanok wngnai, abono chwng uansugo tei uansuknani wngkha. Haini bagwino phaidi joto thansa khai chwng Bubagrani yaprino teibo kwrak ma khailainai, chini dophano ma phiyoknai, chini o hani original malik, chini yagono tewaisa a kagoj potro phai sokpai tung, abono chwng ma uansuk lainai. Chwng naina thangkha khe thala i Ponchoboti, Katlamara, Kalagasia, nokol malik rok thani khe joto thani kagoj potro tongbaio, bong thani kagoj potro sara kebo kwrwi. Tophon borok kirijago kintu, tamni kirijak khe borok biswas khaio, borok poito tongo, borok Tripura hani borok ya. Kintu chini thani khe kagoj kwrwi phano chwng Tripura hani borok, o hani original malik chwng. Aboni bagwi chwng kwrak wngwi tongo, yago kagoj potro kwrwi phano. Kintu salsa emon poristiti phai phano man ble, je o jaga o chwng proman potro ri manya khe o hani borok ya, nwng Bangladesh ni hinjak phuru chwng tamo khainai ba? Ei, aborokno se chwng uansukthai. Sorkari sujug subida, wak, tok, pun, abo mannaino, aboni bagwi kuno ta uanadi, abo mannaino. Manwi tongle tabukbo, bobishoto bo mannai. Kintu amo bai chwng mwthangjak ya. Chwng mwthangjaknani hinkhe o hani malik chwng wngna nangnai. O hao bachaui je kok sai tongnani, o hao bachanani odhikar chwng tonna nangnai. Karon agami 70 bochoro omo hai khe o ha sakao bachaui kok sanani odhikar nini to tongno, ani to tongno, amono chwng chinta ma khainai. Chwng sanani bagwi ya, chini bwsa bwtwi rokni bagwi se takhuk bukhuk. माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा, मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chini chikon tamo? Bo hani bwsa tamo? আমি যখন এমএলএ ভোটে দাঁড়াইছিলাম, আপনার জন্ম হয়েছে না। Bwskangni village committee ebong oro to ain contest thangya, bina protidwondwi thangya, kintu 2000, mane o 26 ni May mas ni Village committee ni nirbachon le Tipra Motha 60% above bina protidwonditai. Hela barabo chwng phunugwi rinai. Muitu narwkdi, chwngno case riwi, kha riwi, boroni chuak kephek bai datwi riwi, chwngno domong khai manglak, chwng khe rite rakhi. Ba, bwrwi, 22 ta bai da. Aswk da, chwng 2022 twlangma se chwng sui khaya ko. Mane kesen rok bwswk tei. Abono bubagra kasui rwi chini Bharat ha kotorni jotoni sai kerong kokchap kotor Supreme Court bwskangni 15 tarik April, tini wngkha March masni 5 tarik, sai thangkha hwnkhe tai 2 mas kaliya. Chongmari ma khlai sinai. O chongmari khainani swkang, taklaini chongmari khe belai kheno chini bagwi nangkukmani abo wngkha 2 maso duita election wngnai. Puila wngnai ADC election, aboni pore no village election, village committee. Khe aboni age chini kam khe tamo? Chini puila o je kok narwknai borom gwnang sub-zonal chairman Binoy Babu poriskar sakha je oro chokranto choli tongo. Phatarni voter no Purbo Noagaon ni aro Khumdia LP school o bumung dai rikha. Noagaon o ura camp agarani wanjwi rokni jottoni bumung tisai rwbaikha. Abo niyom ya. Aboni loge loge tamo khaijak kha borok chokranto khlaiwi chini 13 ni 1 number Katasora Sarat VC ni aro bo aino prai 150 jonani bumungno phataro tikhlai rohorkha. Dakha buini borokno tikhlai rohorkha chini borokno. Abo kaisa chokranto. Aboni loge loge chwng nainai kha hwnkhe prai polling booth wise voter list naikha hwnkhe chwng ekta booth bai kwbangma fail manwi tongo. Bidhan Sabha fail wngo, member bo fail wngo. Aboni bagwi 5 number ward ni je voter no 6 number o dai tonwi rikha. Nwng khe mone khlaio, kintu abo nini bagwi belai kheno khoti chaya. Karon o 2 number nini je polling booth ni aro 3 number polling booth o habwi khe botai yango bai vote rimaliya bina bo kono nangliya. A ward ni borok tei kaisa ward o thangwi bo vote rina thangkha khe chini bagwi khoti nai. Abo tabuk phano chwng jara jani ward ni oro 19 ta VC tongo, chini block o 21 ta VC tongo. O VC ni joto polling booth onusar no chwng voter list nongno yaphar horkha. Aboni bisingo agi khe bumung kai tongo, tao hothat kar kasarliya. 2006, 2011, 2016 o jokhon village committee vote khainani phuru, Borokhathal aphuru tamni bono rubri tisa bising ya khu. Dugrai ni pura pata kaisa ka kasarliya, chwng khiyal kwrwi vote manliya. Amo twi hai khlaiwi omo no rigging. Omo o rigging khlaiwi jitina bagwino omo hai khe sorojontro. Aboni bagwino chwng tini oro ma achuklaio. Aboni bagwi chini puila dorkar tamo je chini polling booth, je polling booth o, je polling booth 1-er 1 ni simi 1-er 34 jora. Bidhan Sabha o khe 1 ni simi 50 jora. Hwnkhe tabuk o jagani bagwino leader chongwi polling booth committee, booth committee, booth committee ni pore bo booth committee rokno jachai khainai. Aboni pore bo chini tamo tong VC committee, protek VC o ekta committee. Aboni pore sabo tong BLA, booth level agent. Aboni pore bo jokhon election ni dino chwng jokhon khai polling agent, polling agent, nini vote bo ri rilangkha, nini vote no tai kaisa de rikha, abo thik khe nainani bagwi abo chwng kheyal ma khainai. Abo chini daitto. O daitto no nwng palon khlai maya khe chwng tini oro hall kuplung khlaibo kunu kaham rwglak. Hall o jesukha borok bangtho khe technical bai 2006 o prothom village committee ni vote wngo Tripura o prothom. 1982 salni simi oro ADC mani Saptam Tohsil, 1985 salo hwnkhe Sixth Schedule ni village committee gothon khlaijakya kho, aphuru bo ponchayat. A ponchayat bai village committee bo khaite khainani bagwi onek aphuru onek choba ma khlaikha. Ses porjonto 2006 o puila vote wngo, aphuru prai jagao no bina protidwonditai candidate rimani no bui pass khai thangkha, aphuru je khomota tongnai rok. Kintu chwng koyekta bisi tongo alert tongmani bagwi. Aro chwng member jirikha, aro member jiri pore chwng majority mankha, majority man pore chwng chairman, vice chairman manwi chini village committee o nok phaimani, current ni, twi ni, lama ni, mane joto sujog subida abo jotono chwng mankha. Khe tabuk bwskango bo nwng jodi tini ADC o nwng khomota tongo, rajyo sorkar o khomota tongo, nwng village committee o jodi khomota kwrwi hinkhai, nono ang mungsung phano nok ri manglak, PMAY ni nok, nono je 25,000 khe rang rinani abo ang ri manglak. Nongni para o je current rohornani abo ang ri manglak, nongni bagwi pukur phaimani abo nongno ri manglak, aboni bagwi daitto twi abo ma khainai. Boni bagwi tini chongmari belai belai kheno nangkugo. Tini TTAADC chongmari no twiwi 2021 o BJP rok kobor waijaya. Karon borok kha khao tamo BJP bai IPFT atat wngjak. A jorao borok candidate rwlaikha. BJP narwkha bwswk 10ta, 10ta na 11ta bwswk wngkha na, jai hok, 17ta IPFT no rikha. Ulo khe tamo laikha borok bai borok. Chwng yang Tipra Motha. Chini Tipra Mothani bisingo bo a jora bo candidate maya wngwi kwbangma BJP bai IPFT bai gwdalwi khoksa khoknwi chai phaikha. Rang khe rinani kok kwbangma rikha kisisa, ulo khe taisa twrwk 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 onyo dolo thangkha, hoito chini dolo taisa kiphilwi phaikha. Khe tabukni je o jora sobtheke borok ekta no bongni lokho naharmung abo wngkha chini bagwi khe belai belai kirima singcha. ADC dokhol. ADC dokhol hwnwi khe bujiya na. Mone khlaio aro ADC o, ADC o BJP rok dokhol khaiwi vote jitinai. Aro BP no CM rwnai. Aro omuk EM rwnai hai bwle aboya. Mul uddesho wngkha phatar sani borok rokno tubuwi. Phatarni borokno tubuwi aro nok tang rinai, aro borok EM wngnai, ADC o headquarter chini Khumulwng seknai, chini sub zonal office seknai, nwng aro chini simaliya hwnkhe nwng tei kok saimaliya. Mane tabuk chwng aswk kaham kwrwng khe tongmani, aswk pahar elaka o chwng kami amchaio development khai phaimani, aro tai development wngliya. Aboni bagwi Mukhyamantri bar bar sao, ADC শুধু তিপ্রাসাদের জন্য না, ADC সবার জন্য না, ADC শুধুমাত্র তিপ্রাসাদের জন্য। Tiprasani bagwi simi se, buini bwsa oro habwi manya. Jaga segwi nini ani bwskango tabuk nogor ponchayat khaikai development wngnai, oro ta municipality khlaikai development wngnai, o development ni bumung riwi Bisramganj sekna naimani abo chini borok motamuti ekta protirod khai tabuk court o porjonto thanglaijak. Abo chwng Nwng mukhyamantri khe tamo se matha betha kha? Tripura rajyo o bohu mukhyamantri chakha. Sachindra Lal Singh, Sukumoy Sengupta, Radhika Gupta, Nipen Chakraborty, Sudhir Ranjan Majumdar, Samir Ranjan Barman, aboni pore tabuk Manik Sarkar, Biplab Deb, aboni pore tabuk Manik Saha. Aswk mukhyamantri bisingo omo khai phatarni ble, direct phatarni borok mokha. Bini phatarni borok no. Hingke aboni bagwi chini Tiprasa mangni makhamno khai tomsa sikari sramkha. Ek number sikari sramkha sabno Bikas no. Dui number hingke sabno nini tamne bono Reboti no, tin number khai Bipin no. Aborok kuno din jatiyotabadi kuno dol khaya ko. Bikas Debbarma agi o forum element conductor khayo, buini logi logi twiwi, bag twiwi. Forum element khainai borok. Bo sawa agi jatiyotabadi, kuno din jatiyotabadi dol ya. Bini buma bupha song bebak no CPM ni borok. Aboni borok phaimani. Ei je nini Reboti kuno din na TUJS khayo, na IPFT khayo, CPM khaimang khaimang, chakri naharkha private school o, aro kormochari neta wngkha Somononi. Aboni pore BJP sorkar phaikha, habwi nai 5 bosor MP chakha. Bo kuno din jati hamnani, dopha hamnani, Tiprasa bai khe unnoti wngnani, 5 bosor Lok Sabha o achugwi Tiprasani bagwi ekta kok saliya. Tamo khe boroni aswk maya phaikha ba nini? Tamo maya phaikha ba? Phaimani yang Bipin. Bipin 2019 o CPM ni cadre, TYF ni neta, CPM ni neta. Nakakai chwng khnamani, borok bo bano khna phaimani, Chandpurni phainai rok si. Kosba bwkhak bini para. Chandpurni phainai se. Tabuk nono ano thokogwi. Nwng tangwi nini aro khe tongmani eba Madhupuro. Uro thango, bono buna naidi phung, escort ta bani gana tongo. Escort mana bagwi, ekta natok. Natok saja bai nija nija pulai bukur kisa kugui, bukur kugai ba je thwi phai ble, aboino GB thang phung laio. GB o thang phung kaka escort da mana Mongol Songrok ka. Binod Songrok, Binod khe dolni tikhlai rijama porjonto se loge loge ma tongo. Kun poto kwrwi kha kotao khai. Tangwi, karon borok khe Tiprasani bagwi tomsa sikari. Tabuk o tomsa sikari no tei sikari khlaiwi tomsa yasing kwpla twlangwi bolomo khaikha hwnkhe tomsa manjago. Tomsa rok manjago. Abo khe samno manjago kha Paritosh, ang Tipra Mothani founder, ang kok kwrwng, ang hai neta kotor kwrwi, bubagrano ang se logi rinai, logi rinai tang lama kosa tang kharba. Bubagra ta to tong khubra Tipra o. Nwng jodi bubagrano founder wngwi logi rinai hinkhe, tamoni bagwi nwng kha, tamoni bagwi Tipra Motha yaka? Nwng luk bo kwrwi pho, ang vote bachana bagwi buya pho, tamoni bagwi? Tamoni bagwi? Tabuk khe boroni jati upojati himse tongla. Agi khe Tiprasa, Tiprasa. Agi khe Greater Tipraland bagwi nwng chirikhok tongmano. Tabuk khe nwng chirikhok maliya. Kwbangma tongo. Tabuk romni kwbangma tabuk nukjakha. Tabuk bwskango omo hai kheno tomsa sikari rok guri tongo. MLA rok thango. Dara kaham kwrwngna tong. Sir bhai kaham kwrwngna tong. EM ni aro thango. MDC ni aro thango. Musuk bazaro musuk bepari rok ba musuk paina thangma hai. Nini abo 1800 rwno, 1900 rwno, bo pas paiya aswk. Dam kasari ta. EM rokno saka 12 koti rinai. Rini no ba. Ani oini koidin chana 19 koti. Nini dophano phalo. Ano phone khaio, "Sir, nwng bai khe malainani. Tamni bagwi ma wansuk, tamo wansuk masa." Bobishoto baji thana na, ang baji tongya na tabuk. Ani ayu bwswk nai, Bhagwan bwswk rikha na ba, ang saimano haiya. Mai chai tong le. Ang ni bo sao. guriwi kam khaigra kha. Yakha 1983 ni candidate wngo. Aphuru ni simi ek jaga phaimani jatiyotabad no bajriwi chwng kuno din onno kuno dolo thangya kho. Tini IPFT yakarwi, MLA tongtwtwi MLA yakarwi, tini Biswaketu onno jatiyo dolo thangwi ma khamu bo a jora. BJP thangwi ma khamu. Purno rajyo tin chaita dol kormani tong khamu. Kintu na, ang obo naiyani yakarwi tabuk se bo jatiyotabadi dolo se phai. Omorokno chwng ma uansuknai. Tabuk kwbangma tabuk bosoi khwini wng tongo. Yongla bosoi kajakma hai. Khwnanai teibo. Aswk bai bubagrano mungsa khlai maya. Phunugwi rinai bubagra. Phunugwi rikha bubagra. Nwng oro nai, nwng oro chwngno riya. Chwng phunugwi rikha. Boni bagwi chwng ma uansuknai je tabuk Tripura rajyoni mukhyamantri ebong o upojati kalyan montri kwthalaiwi ADC no bahai khe teibo tola khiklaina, tola to khiklai maya, hai khe nai khe maya, rang kasui tao khe tamo kha, kormochari ni beton kasui kha. Kormochari jol jat tong bubagra no. Kintu bubagra to loge loge tikhlai sikha. Director, secretary joto rang rikha. Rang riya sabo? Manik Saha bai, ei Bikas, soi khaya, nwng beton riya, nwng riya tongmanai, ani manthaino? Nwng se teibo tola klainai nwng lachiya da? Tabuk chwrai bwsa bwtwi kainani jora, pension manmani jora, chakri chalokna bagwi file porjonto ready khaijak. Nwng jokhon montri wngwi omo nini chirotini bagwi ya, nini o montri je kunu song paimano, painai. Ebong borok poriskar sao, 28 er 28, kintu ground level o reality o sangbadik rok, police ni report, IB ni report, kendro ni report, 28 ni bisingo BJP matro tinta se manai bo, tinta. Abo bai tamo khai manai? O tinta seat, orthat o BJP rok khai borok anso oro jodi no ADC o khomota phai manya, phaibo manya, 2028 o tai khomota phirok liya, o Tripura o Tiprasa rokno, orthat Bubagrano chwng mukhyamantri swnam sinai. Bahai khe system 2024 o phunugwi rikha. Wansugwi maya borok. Wansugwi maya CPM bo. Wansugwi maya Jiten Chaudhary bo. Bo je general seat o vote bachawi Bubagra tangwi thani ani birudde Tipra Mothani candidate riliya, bo buji maya, nwng thangra di, nwng tamo sanai gana, kintu beiman, bo to beiman le, bogwi ta thangdi. 80 bosor, 25 bosor, aboni age 25 bosorni age 10 bosor. Tiprasano nwng je khainani kok tongmani khlai manliya. Tini bokhorok bacha ang chesta khaio. CPM no ang sana muchungo. Norok jeswk phano chesta khaidi. Norok Tiprasa rok bai biswasghatok khlaikha. Norok ADC ni je prosason 80 bosor tongmani porebo norok chakri ri khlai manliya. Tini CPM saita khakai 2020 o se CPM ADC ni hoito o bidai wngle na, tini 26 ni. Ayar age sabok sorkar tong ADC o CPM. Tini CPM ni amalo kunu chakri ri khlai manliya. Jar karone tabuk sara Tripura ni ADC elaka o school o master kwrwi. Tabuk o rajyoni tabukni je sorkar, chwng hwnna bo tongna sa chwng borok bai kwrwi. Ekmatro 2024 2 tarik March kendro sorkar bai Bubagra ebong rajyo sorkar soho tripartite je chukti wngwi chini manthaino rinani bagwi soi phelaimani bagwi se tini montri o habulaio borokno sakha kendro sorkar o norok montri sobo phaidi. Hwnkhe chwngba chini accord o dakti dakti direct funding, nini Kokborok Roman script bai, nini hani odhikar, nini tamni bono, nini to tamni traditional joto manthai soktai kwmajakno taisa chwng Chwng tangwi ukolog bwswnai ba chwng thangkha. Aboni bagwi tini montri rok ma sao, Bubagra nokno montri rikha. Bubagra montri rina, rimani pore kono montri, kono MLA, kono MDC jodi biswasghatok khlaikhai, bini porinam hamlak. Takhuk tei bukhuk song. Chwng onek jaga chini onek jon MLA rok raja kwrwi hwnkhe, Bubagrani bumung kwrwi hwnkhe, tini thangwi bachadi, thangwi bachadi nwng. Village committee ni member porjonto chini maya, jara oro MLA tongnai, je gaddari ni jara uansuk tongnai rok. Je tini zonal chairman phano no charikha. Nang zonal chairman charikha pori dusto. Bosta, bosta sida beer botol bai, chuwak botol mamang kuplung. Jebhabe durniti khlaikha. Ek bosoro lokkho lokkho durniti khai manjakmani pore se ses porjonto boni baidhyo mankha, zonal ni chairman yakarwi thangkha, gari paikha, gura paikha, sob kichu khaikha. Ar tabuk khai Tipra Motha hamliya, bektigoto akromon. Tabuk khai wanjwino hamjakna bagwi boktita rwna swkang no, o tamni bono wanjwi gan rwchapna chengkha. Amtwi gan rwchabwi kwmanai tongle chini Tripura o kwbangma no. Boni bagwi no khajang takhuk tei bukhuk song chwng ma uansuknai. Abo phainai no biswasghatok. Abo hai rajakar phainai no. Hai phano chini Bubagra sao ang norokni bagwi se. Ang phainai chini chwrairokno bahai khe kubui lama twi phunukman boni manthai nukkhana norok chwrai masa bangwi bo phunukmani. O chwraini bagwi se ang phaio. Nini bagwi ya, jara lubi, jara montri, EM chana muchungnairok, bongni bagwi ya, ang chini thinangni bagwi se ang phaio, o kok se Bubagra. Boni bagwino tini bo bini hamjakma pai phlaiya, direct phansani tongo. Tini bini aswk rang kwrwini bisingtwi phano nini ADC no development khaikha, para para kwbangma project prokolpo naharkha. Kwbangma bini uansukmani North East theke suru khlaiwi jotono tabuk bono tabuk Bubagra, Bubagra. Je Bubagra Bharat borshoni jekunu borok Delhi o phangthung, nini Madras phangthung, Gujarat phano, Gujarat o phangthung, jokhon akromon khaijago Bharat borshoni je kunu leader swkang siri khoma nukla Bubagrano puila siri kho. Aboni bagwi tini Bubagrano North East simiya tini mwtai hai khe nugo. Mwtai hai khe nugo. Ar nukra nukle norok miya mwsalaimani. 2021 o mwsamano kople. Mwsanai rok sabo jotono khangrai rok. Tiprajwk khorok bwswk tong, boroni tong. O swkango satta Bidhan Sabha miliwi, satta Bidhan Sabha miliwi bike rally khaima se 70 ta. Yang Khowai jong khaima khe 1000 ta ekta bisingo Bidhan Sabha se. Aswk bai se bwswk phutnani kok salai tei khai chini. Uklogo nahari da nai. Miya nahari da nai, Bubagra jodi no Khumulwngo rally khaina hwnkhe jaga da sa, miya no borok ni poriskar wngkha. Jirania ni borok da nono vote rinai, Rani Bazar ni borok da nono vote rinai, Khoyerpur ni borok da nono vote rinai, Champaknagar ni wanjwi da nono vote rinai, o je Binapani ni Tiprasa da nono vote rinai, non ADC ni borok rok. Abono twlangwi se miya dul phwnanglai ba dul silai mwsalai. Ba, bwswk khe mwsalai kha. Phil sinai, phil sinai, phili tongdi. Norok bai norok phili tongdi. A jaga thangsok jeng nukmani. Sabno philnai. Sabno mechenai. Nai nai mani CM se philjakna pala wngkha. Manik Saha philjak sinai. Kendroni jotto montri rok, rajyoni montri rok ekka tang thangkha. Tang aro Rotona song thangla. Pranojit Singha Rai song tang thang, Tinku Rai song tang thangya sa. Ta onyo MLA rok tang thangya sa. Tamo a bini sipai nanglaijak, a khotai kolok. Mwkhang kuphur, Ratan Chakraborty tang thangya sa. Thangya. Takhorok bipod tongo, bipod. Jottoni se bipod wngnai, samni saidaman. O tok bukur phalai, tok bukur phalai. boundary ni wall chukmani 14 foot. 14 foot tahar bo nuksaya, ang dothai gwdra hai yokna hai mani. Bo khe aro tongwi no yoknai. Yokya. Saddam Hussein 70 foot ha bising ha tongma se kherabuk twi lui tikhai bai phla. Tikhlai wai khoro la ke kwthang hai ke toni kala kuchuk saka. Hey Saddam Hussein, kya hua abhi? Tangwi jonogoni kichu khaimani abo. Sudu berai pho, berai pho, berai pho, berai pho. Ani si rang, nini da rang. Ani rang, ang ADC ni montri, nwng borok ADC montri. Agi nukha ble. Rampodo Jamatia no, Rampodo hinya bo ang borok khai, Rangpodo se hino. Rang mang naithugo bo rang. O Roman script no building khai khe bono rang. O Rampodo, boso ang khai ADC ni aphata, buphata. Boso bupha bo. Sabo khe bagina bagija rok sa. ADC ni bagina bagija sabo. Purno Chandra Songro wngkha ta. Omo hai khlaiwi twrwk, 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 twrwk borok bujikha. Ang kebo tabo aswk sikkito ni har eto hur hur barikha. Chini borok rok Roman script no twi aswk ekota bo tongjak. Nwng jeswk wansadi Devanagari, thik ase, chwngbo Devanagari bo sinai, kintu Tripura o tei Bangla bai ma soro soriya ma tongla. Poriskar jotono Devanagari khai khibaidi, English medium jotono pholo khibaidi. Khili phuti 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 sa. Mane mano? Kono Bangla medium no tabuk Devanagari ongko okhor bai phwrwngna mano Bangla no? Chwngno hai khai thwngo. A thwngtani chwng khai mwsao, putla mwsao. Tai bwswk mwsarijak sinai. Boni bagwi no tinini mo je conference, boni bagwi ang sina khaikha. Chwng omo pai jotono ekdom park o thangwi mai chalainai. Chwng khai park o thangwi mai cha phano abar wngkhe bo tei kaisa nukha. Roton Nath, Maikinagar, Burjongnagar elaka o mugo korong tongmani BJP ni Tiprasani meeting khairokya. Borok khai khe o airport ganani Durgabari cha bagano se. Tamni saikla picnic chanai himbai de, picnic chanai himbai de, picnic chanai himbai de khe joto thangkha ble. Naimele উল্টা। আগামী এডিসি নির্বাচনে ভারতীয় জনতা পার্টিকে জয়ী করতে হবে। Is, wnglaiya. O ba picnic chana phai bo Bharatiya Janata Party tongkha sle. Hingkhe ba le phungana khaima kha da Ishwar no. Bukti nai. Abar bosor apni dekhi koro lage, ai tai bo. মুখ্যমন্ত্রী থাকছে, আপনি যেখানে ভাষণ দেন, রোমান স্ক্রিপ্টের বিরুদ্ধে কর, এটা তো বক্তৃতার মধ্যে কম লাগে। Ang twi jat borok. Boni bagwi khajang takhurok. Chini mo khe sasta. Bubagra kubui bai thang tongo. Tabuk porjonto nwng jodi village committee khai khai, ang le ontoto guarantee ri sarago. Bwskangni village committee ebong oro to ain contest thangya, bina protinidhi thangya. Kintu 2000, mane o 26 ni May mas ni village committee ni nirbachon hole Tipra Motha 60% above bina protidwonditay. Heza barabo chwng phunugwi rinai. Muitu narwkdi, chwngno case riwi, kha riwi, boroni chuak kephek bai datwi riwi, chwngno domon khai manglak, aboni jobab chini yago maratmok tongo. Nono bahai khe jobab rinani, abo chini yago tongo. Ang miyabo sa usino, আপনি বোধহয় আমাকে চেনেন, আপনি জন্ম নিছেন কিনা আমি জানি না, সেটা। আমি যখন এমএলএ বুথে দাঁড়াইছিলাম, আপনার জন্ম হইছে না। আমি যখন এমএলএ হইছি, আপনার, মানে কোন ক্লাসে পড়ে আমি জানি না, কলেজ তো বাদই দিলাম, ঠিকই সারিছো। এইভাবে মদ খাইয়া দাও নিয়া গেছে, এরপরে লিগেল সাইডটা আমরা দেখা লাভ করেছো। এই লিগেল আমরাও দেখবো, বুঝছা? কেমনে লিগেল, ইলিগেল আমরাও দেখবো। হ্যাঁ? Ain khainai oro tubjak apni, ang de sak apni to Manik Saha lo. ভালো করে দেখেন। Sudu biyang twiya mwnam gari bai thang abo simi naituk lainani. Borok oro drugs tintala party office hani se mare khai tongma habai. Walaina bagwi da party office khai nwng Hegamara bo. Tamo tangrakliya sa tabuk. Sabo joy wngkha? Tipra Motha. Tipra Motha joy wngkha. Chwng pulai wngya. Nyai ni babe khaikha borok. Cement ni rang rwnai, cement ni taka koi mase, ekhon ekটু গন্ডগোল আছে, পরে দিব। এটা আমি জানি না, আমি saka ba cement dokan malik. দিয়ে দিয়ে দাও তাড়াতাড়ি। Salaikha, salaikha. Nini thangnai Indrajit koi mas wngkha Mondol president mamani. Puila o nok tangkha, ola gate khaikha, ola gari tuphaikha, bini tam tong, tongo. Buino borti khaina bo, contractor ne bo, hai tei bo. Contractor ni rang hana thangino, BPL o saka mandai riphikjago. Asole borok bai borok, nigo party rok bai riphikjago. Ami ano borok hote BJP ni borok sata. Are sir, norok abo saimya re tamo, dino BJP jeba kharka, bwswkjani rang twlangwi jeba kharka, tai baki rok rang maya khe bono riphikha ta hincho. Abo se Tipra Motha se thuk. Tipra Motha khe saisi manya. Oro hai kotara tamna mwkhango o rumal khawi akoi doina banga thanglaio. Doina banga thangkha, ola khe riphiklaikha. Tomare, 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 tomare. Koyekjona borok ano phone khaio. Tang chini birudde case khaisa. Sab case khaiba. Nwng borok thangba, musuk da khok. Nwng musuk da khok. Nono to kebo case khaiya. Adino doina banga ang thangya belai jo. Ang nono susungkha, nwng doina banga thata thang hwnwi. Ang nono swngya ble, mane bo thangjak hino swng tong ta ano, bo thangjak se. Ang saka jang na ta wngkha aswk tangdi. O swkang simna, sara simna miliwi matro 22 ta. Bongni bike, uyang gari, gari para mane mai sana nugwi, su, heri tero achi. Ba, beri, 22 ta bike ya. Aswk da, chwng 2000 bike twlangma se chwng sui khaiya ko. Mane kesen rok bwswk tei. Aswk jat kesen. Phaiphuru khai tobo habrani ya bwla. A sui khaile buino sui phai ko hornai. Wngkha borokni choritro. Aboni bagwi no khajang takhuk tei bukhuk song. Chwng borokno ma sirinai. Dophano phalnai, dophani bagwi rang chanai, dophano ses khe klanai chwng kha bai. Chwng thwina raji tongo. Nangkhe rajniti khai yakar tongnai, tangwi khaiya tongnai ba. Ani bwskango onnai nugwi tongo. Abono ang chup khai ang tongmaya hai se. Bini protibad ma khainai khainai. Boni bagwi jotono taisa tinini je mo program norok jotono khna khna para thanglai di, achuklai di, ward o thang di, census khai di. Protek ward o nini bwswk, buini bwswk, delete bwswk, tarpore jara baire voter bwswk tong, sabo bo baire tong, chwng GD phai nangnai se. Abo khai khe ekdom ni chinta tongnai, leadership kaham wngnai. Maximum chairman phai, tamo phaiya, tini nai salo phaiya, tamo karon. Ang tini oro bachai tongo, ang je oro candidate de wngya, ang saiman. Nwng je oro tini member oro phainai, nwng je candidate mane kok de guarantee rimano nwng sak sak. Nono chwng monitoring committee ni member rikha, chairman rikha, nwng sak sak no uansugwi nai de, nwng bwswk jora tini ni bisini kam khlaikha. Nwng je oro je block committee ni nono khoroksa leader song rikha, nwng block committee ni bwswk daityo palon khaikha. Nwng je nono onchol ni secretary president song rikha, nwng bwswk jora tei onchol ni samung tangkha. Kwrwi saroni, o parani, ta lamani, twini, khorok bwswk nwng borok bai kok salaikha. Samung ma khainai. Pok maya, boktita mani ya nai mwkhang soma bai ya suda kok. Samung khaikha hwnkhe, o samung no twi si nono boi kok ma sernai. Boni bagwi kotor ya, dopha se kotor. O dopha kotor no hwnai rwna abar ulo khe dopha kotor ya, rang si kotor. O Mahatma Gandhi talka kwchwng, abo si kotor. Hwnwi thang le. Nugya diba ne, nira khai tongma se, bidyut biyang ni jene flat pherang, usaka nuksai tongkhe, wai cheno, Ranjit ni photo twlangwi se juta bai se thap thap bui bwsa bui tongni kha. Aboni khe kwchwng kwrwi. Paisugwi naikha ble, andro se kwthwng kathang toktra ri naikha ble bobo. Mana, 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 tao khe phai kha. Kwchar khe tam khe bak khe tongni rijak kha. Bipin simi tisai tongjakha, wngkhe bo khe niral wngkha. Atwi khaiwi Tiprasa bai Tiprasano bua sekangnani photo soknani khlaiwi kuno din glak. Je onnai khainai bini bichar wngnai. माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chini sinimung tamo? O hani bwsa tamo? माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chini sinimung tamo? O hani bwsa tamo? Sukonni swkang ang bibinno ani karjokortani madhyome, WhatsApp group ni madhyome, social media ni madhyome ang kaisa mankha. Ani bumungoi fake account khulogoi, munui kothok kaisa Facebook account khulogoi ani sobi bai tei masa bwrwini sobino thepaoi ne borok social media prochar khlai tongkha. Abo sompurno ta abo AI bebohar khlaina o sobi khlaijago, abo kubui ya, ang aro kono somoi jukto kwrwi, ebong je bwrwino ang sibo siniya, poriskar kok. Hingke o bwrwino sibo siniya, ang bo bai oro photo bujakmani bo kwrwi, abo AI bebohar khlai ano i somajo bahai khe chikon khlaiman, bahai khe bodnam khlaiman, bahai khe ani image no down khlaiman, aboni bagwi kaisa sorojontro cholio. Aboni bagwi ang bini nai bichar naiwi nai, ang aboni sothik todonto khlainai, kotor dusino kotor sasti rwnani bagwi ang tini Tripura BJP Pradesh ni nirdesh o ang tini ro Poschim Thana bo kaisa FIR khainani phaimani. Sir, o jaga tei kisa kok swngna muchungmani khe hai je tabuk nono je obo hai khe Facebook page o khoroksa bwrwi bai omo hai khe photo post khlai rwkha. A jaga o ki nono political ni bwkhak phaisingo da obo hai khe game thwngjakmani khlai kha nini obo uansukmani bobo hai? Birodhi ni sorojontro chokranto. Photo jodi real hingke abo kebo kono somoi case khlai manglak khamun. Karon o photo wngkha sompurno ta AI bebohar khlaijak. O photo wngkha fake pura. Jodi bastob photo wngkha khe aboni birodhi to kebo case khai manya. Obo to pura ta mitha. Aboni bagwi ang bini tibro protibad janogo, seleng jago, nungra politics borok ta khlai ton. ADC hapang o bwskango BJP phainai. Abono kirijagwi chwng kisu kisu neta, BJP neta no borok target khlai tongo. Char panch jon BJP neta no borok target khlai tongo. Bahai khe borokni image no somajo down khlai mannani, aboni borok challenge chokranto choli tongo. Jesuk phano chokranto choliton, chini image to kebo down khaimaya, chini biswas borok chwng bai baksa tongo, ebong 2026 o BJP sorkar jekhe phano ADC hapango phainai. Sir, khe paithak kok swngna muchungmani khe obo hai je tabuk nwng to thwngkwrwng bodol ya khe political ni bwkhaktwi khlaiwi nono sorojontro khlai tongo ba BJP party ni koyekjon neta no maikhe wngwi tongkha, bo party rok ni bisingo nini kha kamani norok no maikhe yasi sui tongo. Obo to tei tam sanani, iro nugwi no tongo, Kokborok bai suyo. Iro muni kothok Facebook account je nugo Kokborok bai suyo, tar mane tamo ba? Iro poriskar nugwi tongo. Tar mane Kokborok bai suyo, Tipra Motha ni dol no, tabuk Tipra Motha si tongo. Tipra Motha sara obo hai nungrami, Tipra Motha sara obo hai tatal, Tipra Motha sara obo hai mithya protishruti ba borokno thoknani Tipra Motha ni party ni karjokolap, borokni tomung, borokni rima, borokni riti, borokni abono culture. Dopha ni bagwi biya, jati ni bagwi biya, ha ni bagwi biya, borok sob barota baji, buino bodnam khlainani, sorojontro khlainani, jati, jonojati no danga phrangnani, abo si borokni wansukmung, abo Tipra Motha ni chwrairokni tomung, ang poriskar saimano. Omo hai party mung rokno twi le nwng tamo kok kwchana muchung bwskangni? Naidi, nungra politics khaikhe nwng khlaikhe ang bo khlai, ang khlaikhe nwng bo khlaikhe, kintu dusi, je dusi bo prokrito sasti mannani nangnai, ibo busuk jora thanai ang bono nai rwnai, tamo jora ang bini busuk jora sasti tong ang bono nai rwnai, ang aswk sana nai. Khlaikhe chwngbo khlaini kok hai si. Ar norok khlaimano pro, norok chwngno kebono hamya comment khlainai, chwng reply rwmani, kintu aboni norok chini case khlai manglak. Chwng swkang khlaiman tongkha norok sadi. Chwng kebono swkang swkang chwng chini BJP ni chwrai kebono comment hamya khlaiya, kebono chwng somajno chikon khainani chesta khlaiya, kebono upore chwng sorojontro khlaiman kwrwi, ang abo poriskar. Tabuk Tipra Motha o tongnai, a Tiprasa thansa hwnmai neta rokno le norok nukha. Kwbangma neta rok ticket maya khai Rajbari o phasi chai thwinai hinlaikha. Norok tabuk sak jora Tipra Motha ang thai sao NGO ni simi puila jati ulo party ni simi chengwi phaimani. Norok ano ticket sanmani nwngbo nukha. Borok sao chwngno o CPM ni amolo goriber sorkar, goriber sorkar ni bokhorok dawi gorib sramma hai kheno tabuk o Tipra dophani, o Tiprasa thansa hwnwi neta rok tamsa, o norok thansa tong de, Tiprasa thansa tong de, chwng mannai hinwi sao. Kok kubui no sai tongo, chwng yang Tiprasa rok khe bujilaijaya. Borok saya diba, norok thansa tong de, chwng mannai hina neta rok saya diba. Kubui chasano, chwng Tiprasa rok thansa tongo, chwngbo thansa, angbo thansa wngkha, ang nwng chwng thansa wngkha, borok MDC MLA mankha. Norok thansa tong di, chwng mannai hinwi borok saka, borok chwng jotono thansa wnglaikha, MDC wngmani pore o Tiprasa ni mantai sok paile durni kok siko. MDC ni beton agi 32,000, 34,000 tongmani, waisa bai lakh ni upor beton bari rina laikha. Ha? Hingke borok chengra saya bole na, norok thansa tong di, chwng mannai hinwi borok samani. Chwng thansa tongo, borok mankha na bole. Ha? Ang nai naimani, uko koyek din swkang oro Moinamani, Salintani, wansa rok je join khainai rok, Tipra Motha o, nini u 82 mile ni join khainai rok, borok si neta. Hingke nwng tangwi Tiprasa ni saka o teisa wansa no neta swnam phaikha ba, Tiprasa thansa tongnai sama ba. Para tongnai rok walai lab kwrwi, BJP bai Tipra Motha ek sibla hinwi sadi. Tiprasa thansa wnglai sino. Nwng o jaga meeting khai thang phaijak ang. Tipra Motha khai phuru. Tipra Motha khlaiwi Tiprasa no thansa khlai sinani thumlaikha chwng. Puila tamo wngkha, puila jati ulo party hinwi chwng chiriklaikha. Muitu to tong. Ha? Puila jati ulo party, chwng puila jati thumlaikha na. Aboni pore party nangkhe khainai, nangya khe khaiya hinwi chwng puila jati ulo party hinwi nongkhorlaikha. Kwchak kuphur kormo kwkharang ta hwnlai sidi, chwng thansa wnglai sini, chwng thansa wngkha. Aboni pore 19 din bike rally khlailaikha sara Tripura gwnangwi. Norok Facebook rogo nainai di, YouTube rogo nainai di. Sira phungo nongkhorkha hwnkhe suit kosom kanwi nongkhorkhe suit phudulu dulu. Sairikni photo ri rikha hwnkhe ani bwsa swngo, ani bwsa teisa chikon wngkha aphuru 3 bochor no 3.5 bochor. Photo ri rikha hwnkhe bo siniya. Mama, obo sabo obo? Sengkari phurjak, yang mokol mori phurjak hadulwini duphung duphung. Hadulwi bodolwi chawi yang IPFT rok gorom, CPIM rok gorom, kebo nongkhorokya. 20 jon, 25 jon, 30 jon khai sara Tripura uriwi Tiprasano thansa khainani bagwi bubagrani bisingtwi chirikha. Aboni pore thansa twrwk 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 phaikha. Phaimang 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 tamo wngkha netarok hablai baikha, lubi netarok. Chwng NGO khlai lai sinai hinwi Tipra Mothano NGO khlaikha, kuno party bai tongliya hinwi. NGO tongphuru bo ang oro meeting khai thang paijak o jaga o. Norok muitu da tong kwrwi saimanya je aphuru meeting o khopjaknai baksa borok muitu tongo. Chwng NGO khlai lai sinai hinwi party photo khlai lai liya hinwi phailaikha dophano mwthangnani bagwi. NGO khlainani hinwi phaimani pora wngkha khe 2021 ni 5 tarik February maso wngkha khe tikiliya neta rok. Chwng vote o se ma bachanai, norok thansa tongdi, chwng Tiprasa rok mannai hinwi sao. Do, party se ma khlai lai sinai hinwi sao. Puila jati ulo party hinwi samani kwrwi kha. Tabuk party se ma khlai lai granai hinwi 2021 ni 5 tarik February maso Agartala ni Maloncho Nibaso Tipra Mothano party gusona khai ri rikha. Party ghosona khaimani pore o a party ni symbol tamo wngnai? Tipra Motha ni party ni symbol tam saide man norok? Anoro siya da? Ha? Saide man? Iko baksa muitu maya ta yang yang nahai tongma bagwi. Androso. Ei o andros sino ani bagan ni twlangwi ang baithang rikha. Maharaj, o andros sino rikha khe chao. Andros nukha khe twi rina nangya, jotno aswk khaina nangya, jabra phaikhe hogwi rikhe chao hwnwi andros sino riwi ri rikha. Tak baksa baksa borok rok khilaio. Iko Paritosh lubi, ticket ni bagwi lub nangwi BJP o habwi kha, rang manna bagwi habwi kha hwnwi hinlaio. Norok tabuk sak jora Tipra Motha ang thai sao NGO ni simi puila jati ulo party ni simi chengwi phaimani. Norok ano ticket sanmani nung nukha. Nung de nukha? Je mobile o nai tongnai rok norok nung de nukha sala? Kuno din phano ticket sanya kuna bwle na? Phiya ba nongoro Tipra Motha ni hwnwi meeting khai painai neta rokno baksa baksa gari uklogo mokol kwchak kwchak khe ticket riya khai pera rwnai hwnwi chirikma rokno nukha na. Tipra Motha ni neta rokno se nukha norok. Thanai assembly election o norok muitu da tong. Tabuk Tipra dopha thansa thansa hwnai neta gari uklogo mokol kwchak kwchak khe ticket manya khe bejak nai hwnwi Rajbari o thangjak. Phiya ba ang sanjak kwrwi. Norok Paritosh Debbarma ni ticket sanma nukya kho. Phiya ba tabuk Tipra Motha o tongnai a Tiprasa thansa hwnai neta rokno le norok nukha. Kwbangma neta rok ticket maya khai Rajbari o phasi chai khinai hinlaikha. Kwbangma neta rok ticket maya hwnkha khai independent bachanai hwnwi o 2023 o baksa independent bachakha. Phiya ba ang bachaya kho tabuk. Nai naikha, puila jati ulo party si hino, tabuk Tiprasa thansa si hino wngkha khe, bahai khe tabuk wansa phai thansa wng phai. Ha? Tabuk Tipra Motha bahai khe wansa phai, tabuk Tipra Motha bahai khe thuruksa phai, tabuk Tipra Motha bahai khe Manipuri phai. Chwng borok phaimani chini apotti kwrwi. Phiya ba chengra ta sade, tangwi Tiprasa thansa wng sade twi ba nwng tabuk wansa no joining na haba? Thik da thik ya? Ha? Tipra Motha norok tabuk nainila, kwbangma wansa phaijaya da? Kwbangma thuruksa sengkari kolok kolok khai, "Ere sasa khoro jaitai rebu. Amra Tipra Motha korram rebu. O Bubagra long live, long live koya airam." Hwnwi chiklai tonglaikha bwle tabuk. Hwnkha khe tabuk puila jati ulo party hwnmani swrai swrai nukjak khna bwla na? Tabuk hwnkhe borok ni tamo puila party si khalai gera na kho, jati ulo jesa phano wngra si thung, Tipraland, Greater Tipraland abo buro tongwa thung, chini chwng raja chaina lai gena, chini raja no to chwng jotono hamjago. Phiya ba o raja no, raja ni bumung phalwi bini se teibo guna guna raja si chalai tonglai bai, chwng MLA, MDC wnglai bai, neta chalai bai. Raja no chwng jotono khairogo. Thik da thik ya? Raja no chwng hamjago. Hamjago hwnwi khairogo hwnwi tam khainai. Bini logio tongnai lubi bororok nono ano thokogwi tongkhe chwng bahai khe borok bai tongsinai sala. Ha? Thik da thik ya? Borok sao chwngno, o CPM ni amolo goriber sorkar, goriber sorkar ni bokhorok dawi gorib sramma hai kheno tabuk o Tipra dophani, o Tiprasa thansa hwnwi neta rok tamsa, o norok thansa tong de, Tiprasa thansa tong de, chwng mannai hwnwi sao. Kok kubui no sai tong, chwng yang Tiprasa rok khe bujilaijaya. Borok saya diba, norok thansa tong de, chwng mannai hwnna neta rok saya diba. Kubui sasa no, chwng Tiprasa rok thansa tongo, chwngbo thansa, angbo thansa wngkha, ang nwng chwng thansa wngkha, borok MDC MLA mankha. Norok thansa tong di, chwng mannai hwnwi borok saka, borok chwng jotono thansa wnglaikha, MDC wngmani pore o Tiprasa ni mantai sok tele durni kok siku. MDC ni beton agi 32,000, 34,000 tongmani, waisa bai lakh ni upor beton ba rina laikha. Ha? Hingke borok chengra saya bwle na, norok thansa tong di, chwng mannai hwnwi borok samani, chwng thansa tongo, borok mankha na bwle? Hai na? Ha? ADC, norok thansa tong di, chwng mannai, ADC o achugwi rikha di, ADC sorkar o achugwi rikha khe, pura Tiprasani hamari khlainai hin sagra kha. Tiprasani hamkrai khlainai. ADC o police no hanai, latha bai phansi police rinai, tini ang maliya, tini okora chakra wng thangbai khe norok boyos wng thangbai khe norok maya phano, nokni bwsa bwtwi, nokni batija, nokni bagina, khoroksa jodi no oroni ADC ni police mankhai, norok khusi wngla khamu ya da? Ang bo khusi wngkhamu bole. Phiya ba biko, biko, biko ADC police. Aboni pore o sub JDO PO ni chakri nanani hwnwi interview najaokha. 29,000, 30,000 bekar chwrairok 500, 500, 500 taka khe bank o draft tanwi interview rinani bagwi draft tanlai baikha. Ha? A 29, 30,000 bororokni 500 taka khai rang ADC sorkar chai khibkha. Phiya ba proshno phallai leak out wngwi chakri to nanani durni kok interview ponto se ma riliya chini Tiprasarok. Bwswk khe birman phanangkha, tai bwswk thokok sinai. Ama hai khe thokok mang, thokok mang, thokok mang le, tabule Tiprasa thansa hwnwi naimale, o ma, koyek din swkang nukmani, nongni solengdarok nibo thangjak wansarok. Wansarok bo thangwi Tipra Motha join khaijak. Borok se bisi chirik laijak. Miya nukha Dumasora o, Dumasora o misil choli tongo, slogan choli tongo. Yang khe Tiprasa thansa hwno, tangwi nwng Bangla bai aro slogan rinani nangkha? Ha? Tangwi Bangla bai slogan rinani nangkha? Chwng Tiprasa rok BJP khaiti khe hwnkhe ma Bangali agent wng thangkha hinwi sao. Chwng to Bangali Tiprasa ni khakya ko bole na? Bharatiya Janata Party, Bharat ni Janata ni party, joto Janata ni party, joto jati no soman khe naio. Hai da na? Chwng to o jaga o khali Tiprasa hinwi, o amora Bangali dol rok bahai no, amora Bangali oikko jindabad, jindabad hinwi chirigwi tongo. A amora Bangali oikko jindabad hwnma jaga o nwng Tiprajwk aro thangwi, jodi no amora Bangali jindabad khe kha khapino? Ha, kha khapino sakha de. Kha khapino? Jodi no oro tongnai norok o jaga Tiprasa tongnai rok, iko Tiprajwk tongnai netri, oro achugwi yakung lori tongnai, amora Bangali oikko jindabad hinwi chirik kha khe bono bahai ma tongna norok? Ha? Khapi yang nai bole na? Khada khapi khapi ya? O, khapi jago borok ang bagwi siring khe to. Hwnkhe tabuk, o wansarok jodi no phaiwi, Tiprasa thansa hinwi chirik khe abo khada khapi? Khapi ya na bole na? Kuno din o tabuk wansa thuruksa je phainai rok Tipra Mothano budrinai hai da? Jibono budriya. Jibono budriya borok. O jaga o nono nini bokhorok saka o som riwi chanani bagwi phaio. Hwnkhe nwng tamno Tiprasa thansa hinwi thokogwi tongkha ba? Ha? Ang nai naimani, uko koyek din swkang oro moinamani Salingtani wansarok je join khainai rok Tipra Motha o, nini u 82 mile ni join khainai rok, borok se neta. Hwnkhe nwng tangwi Tiprasani saka o teisa wansano neta swnam phaikha ba Tiprasa thansa tongnai sama ba? Ha? Hwnkhe ta thokok di, abo party simi hinwi sadi, aro jatini kok ta sasidi, party ni kok sasidi, haida haiya? Haida wngna bole na? Party hwnkhe khe party Bharatiya Janata Party khaima khe khaidi, amra sob jatiri loya choli hinwi sadi. Amra Bangali oikko jindabad koyo na, Tiprasa thansa koyo na. Jodi rajnitir korar ichha thake, rajniti no khainani ichha tongo hwnkhe nwng jatini kokno ta sadi, jatino nwng ta swklwk di. Norok thansa tongdi, chwng mannai hinwi sao, chwngno tam khaikha? Oro kwbangma ani mic ni khorang khwnai tongnai borok rok, norok borokno swngwi naidi. Tini jodi no saka hwnkhe, tini borok BJP si, nwng BJP bai tamo mankha hinwi swngkha hwnkhe, BJP bai Tipra Motha ek ya diba hinwi swngdi. Ha? Chwng walai lab kwrwi baba re sadi, chwng para tongnai rok walai lab kwrwi BJP bai Tipra Motha ek si bwla hinwi sadi. Bahai khe ek ya ba? Nini tabuk rajyo sorkar chalogwi tongo sabo? BJP, IPFT, Tipra Motha sorkar. Ek number. Dui number hwnkhe tamo? Nini thanai MP election phuru khoroksa Tipra Mothani borok andro chino bujui MP swnammani tode tong sadi. Ha? Tipra Mothani borok rok bo jaga budri MP election o? BJP budri ya da? Ha? BJP no se bud mari bole? Hwnkhe tangwi chwngno khe swkagwi toni, borok hwnkhe Tipra Mothani borokno se BJP vote basa riwi, vote jiti riwi, nini ani MP swnamwi toni rw hwnkhe chwng tangwi o sadharon Tiprasa rok walai tongnani BJP Motha hwnlaiwi. माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chini sinimung tamo? Bo hani bwsa tamo? Chwng kunodino Bangladeshi rokno ADC dokhol khainani riya. Bangladeshi rokno kunodino ADC dokhol khainani riya, tak borok borok muitu khai tongdi. Karon chwng o hani original malik. O ha o chini se odhikar. Age! Bubagra age! Bubagra age! khosra voter je saklaijakmani, aro bobo para, bobo kamini borok rokni bumung hapliya, bobo kamini borok rokni voter list o bumung kasaliya, aborokno chini jara onchol nai tongnairok, VC nai tongnairok, plus chini block committee, chwng jotono pal khaiwi'-no chwng a bisoi rokno, a subject rokno chwng ma chethronai. Chini BLA, booth level agent rokno bo ang koinani muchungo, norok jotono alert tongbaidi. Tini oro besir bhag no chini TWF ni borok rok, chini buma bodol rok norok kwbang nukuk kha. Norok bo chini Tipra Motha tei YTF ni logi logi norok bwrwi rok bo active wngwi mano election ni matter o. Karon khosra voter talika prokash wngmani yagulo khe kunu bo jaga bo jaga objection khainani nang, bo jaga o bo jaga o complaint khlainani nang, bo booth ni bisingo klaijak chini bumung kasaya kho, amorok chwng jotono khailai tongo hinphano kaisa phano karjak yaui joto jagani no chwng bumung khichomnani nango, abono chwng kaham khe serious khe tinini simi joto kamini lukurokno alert wngwi samung ma khailainai. Chwng saimano bwswkangni salo VC election to ma khaisinai no, karon chini bubagra Supreme Court o case khaimani pore no VC election May mas ni bisingo paidi hinwi Supreme Court ni judge bai, Supreme Court ni hakim bai saklaijak kha. Jodi khaiya hwnkhe norokni sorkar ni jara officer tongnai borokno suspend porjonto khainai hinwi sajakmani chini video recording o chwng nukjak kha. Hingkhe omo hai khe chini Tiprasani bagwi protekta vote wng brum brum, election bari wng brum brum, bwtwi khe abo case rilai rilaiwi chwng chini manthai sokthaino chwng naharlai sina. Abono chwng uansuknani nango. Romwi naharni tabuk bubagra tongphano Tripura o phai Tiprasarokno mwthangnani kokno uansukliya. Tiprasani manthai sokthaini kokno uansukliya, election ni bagwi uansukliya, hwnkhe tini sabo khaikha mung Supreme Court o 50 lokho koti koti rang khoros khlaiwi o hani Tiprasarokno banchi rinani, o hani Tiprasarokni manthai sokthaini bagwi chini bubagra kwrwi khe sabo samung khaikha mung. Abono chwng uansuknani nango. Tei tini chwng jotono oro jaga bubagrani warriors, bubagrani sipai chwng. O jaga chwng kebo kene khe kebo bo kotor, bo chikon, bini post khe high, bini khe low post, amtwi ya. Chwng jotono soman. Haini bagwino chwng tini o jaga o norok bai baksa jotono tola o achugwino chini kok chap pandano chwng tini khlailainai hinwi uansukmani pore chwng twi khe achuklaijak. Hwnkhe teisa norok bai gana gana bo wngo. Hwnkhe chwng sak sakno chwng o Tripura hani leader, chwng sinani jotoni slai kotor leader, amtwi hai khe uansukya chwng joto, chwng joto soman, jotonino kaisa kaisa vote tongo, o vote ni same value, keboni khe ang montri wngkha, ang MLA wngkha, ang MDC, ang sub zonal chairman, ang VC ni chairman, ani khe vote khe kwbang amtwi hinani kuno lama kwrwi. Tumungno chwng chini Tiprasarokno mwthangnani bagwi yapri tabukbo seya kho hwnkhe chwng chini joto Tiprasarokno chwng ma bujok lainai. Chini taising chini borom gwnang EM norokno sakha je kwbangma borokno rang puisani lube, power ni lube, tomsa sikari bai thwngjagwi tongmani kokno bo saui khna rikha. Ao, nugui tongo. Chini amchaio bo tongo. Omtwi hai kwbangma borok rang puisani bagwi bwsa bwtwini kokno phano chinta khaiya, busukrokni kokno bo uansukya, borok jesa phano wngwi tongthung, tabuk bortomano chwng je chaui tongmani, je manthai manwi tongmani, omo baino chwng tongthotok khe thanglai mankhaino wngo. Bobisotni kokno chwng kebo uansukya hinwi baksa BJP o thanglai tongmani rok chwng nugui tongo. Phiyaba bongni bo bwkhalai bisi tongthokya na. Karon gursaui, rangsaui kubuni bodolo thangmani abo wngya bwle. Kintu chini Tipra Motha Bubagrani logi phaikha hwnkhe bwkha aswk kheno tongthokma mano, khakchangma mano je ang ani chobao bwswk success wngno, bwswk success wngya abo ulni kok. Tobe khe chwng bwkha bai chini khao kwrak khai chwng je dophani bagwi, chini bwsa bwtwi rokni bagwi chwng samung khai tongmani, amo bai bwkhao onek naidi santi mano, muktwi mano. Karon chwng kubuio tongo. Chwng kunu dino rang puisani uklogo tongya. Nwng jodi samung kaham khaima tongkha hwnkhe rang puisa nini uklogo ahaino phainai. Chini sak kaham tongnai nangnai, sori kaham tongkha hwnkhe rang puisani bagwi kuno aswk obab wngnani nangya. Tabuk khe chwng thwide thamai khe ba chawi tongle na. Kwbangma rajniti bodol jani hamjakma moto khai tongo je o Bharat sorkar, Tripura sorkar je sorkar choli tongo, bongni logi thangkhai simino chwng mwthangjaknai, ma chanai, ma nwngnai amtwi ya ble, kintu chini Tiprasa o hani bwsa, chwng o hani original malik chwng, chwng khai chwng power ni bagwi, rang ni bagwi rajniti khlaiya, chwng rajniti khlaio chini Tiprasa dophano bahai khe mwthangnani bagwi. Chini Bubagra amono no kuthuk khe uansugo je o hani original malik rokno bahai khe bongni odhikar rinani, bahai khe bongni manthai sokthai rinani, amono se chini Bubagra kuthuk khe uansugo. Sabo bo political party tamo khai tong, sabo biyang tamo wngwi tong, bo neta rajniti party bodol bodolwi rajniti khlai tong, abono naikolnani chini Bubagrani somoi kwrwi. Bubagrani uansukmung khe o hani bwsarokno odhikar rinani. Tar mane kubuni dopha o hani original malik ya, bongni birudde chwng fighting khainani a kok to Bubagra saya ble. Tabuk VC-o chairman, member bwrwi rokno ma swnamnai. Abo swnamna nangya, automatically legal hai khe aino se tongo. Bo bo VC-o bwrwi chairman wngnai, bo bo VC-o chwla chairman wngnai, abo sorkari bebeno notification nongkhorwi phainai. Aboni bagwi kuno uananani kwrwi, chini bwrwi rokni dam tabuk agibo tongo, tabukbo tongo, olobo tongnai. Aboni bising Tipra Mothani chini TWF hinkhe chini Bubagra teibo hamjakkugo. Bo nugwi tongo, chini Tripura o chini TWF rok, chini bwrwi bodol rok bwswk khe samung khlai tong. Jeta proman o holono amo tei kunu sana nangya. Ar bwrwi rokno Bubagra je priority riwi tongo, prai bwrwi rokno je hamjakmung yapharwi tongo, aboni proman bo chwng nugwino tongo. Kintu chini YTF, jeta chini sikla bodol, borokno bo Bubagra je kunu beparo bongni logio tongo. Karon chini sikla rok se chini somaj ni, chini society ni bisma. Hingkhe o bismano kwrak tonikha hingkhe, chini bwrwi bodol rok logio tongkha hingkhe, tei tamo manai tongba, bwswkangni salo teibo chini Tiprasa o Tipra Motha Bubagrani leadership o teibo kwrak wngwi tongo tei wngnai. Hoito khoroksa khoroksa leader rangni lube, power ni lube BJP o thangwi no mano. Abo thangnai no. Abo chwng nwng ang kebo kasui narwk manya. Karon bini wngkha lub, o lub lalosa abo bini bwkhao agini simi tongo. Haini bagwi bo kaisa jagao tongwi manya. Bo thangnai je jaga rang, je jaga power, bo aro thangnai no. Bini bwsa bwtwi busuk Tiprasa rokni bagwi next generation tamo wngnai, amo uansuknani bini jora kwrwi. Bini hwnkhe sudu ang rang mankhai nwngo, ang power mankhai nwngo. Amo se bongni naharmung. Aborokno kunu ta banadi. Nukdam le, Bubagra protekta VC-o chwng 250 jona no bo rignai rikha. Tani riba hamjago. Bwrwirok bwskango agugwi phaikha mane no kuno dopha tei bisok uklogo usruliya. Abo aguk sinai no. Khwtwng rio. Tangwi ri chini generation, chini hukumu mukumu no romwi narwk tonnani bagwi chini Bubagra, chini sobab rok, chini je ri tangmani system rok, oborokno chini chwrairokno chwng ma phwrwngnai, abo wngkha chini hukumu mukumu no narwkna bagwi bo tini samung khai tongmani. Tei chwng sai mano chini o Hezamara block ni bisingo se 19 ta jodi VC tongkha hwnkhe, 250 khe romkha hwnkhe, prai 5000 kasa kasi chini borok rokno, chini bwrwi rokno Bubagra rignai rikha. Khwtwng, khwtwng bo amtwi haino 5000 ni upor borok rokno khwtwng rikha. Hingke tabuk taising chini borom gwnang EM sanani chaitokha. Miya Khumulwngo kaisa rally nukha ang social media o. Ar rally ni slai 10 guman khaiwi chwng phainai salo Khumulwngo rally khainani thangwi tongo. Chini simnani hoite, chini simnani hoite je 5000 bwrwi rokno rignai rikha, a dino bubagrano logi rinani bagwi jotto bwrwirokno chang khaui bubagrani je norokno hamjakmani mari norokno rimani, a dino norok a rignaino kanwi bubagrano ma phunuknai. Ang asa khaio bwswkang tei ek sapta rokni bisingo no amo saklaijaknai je, mane, ek sapta ni bisingo no a program khlaisinai je chini Tiprasa rok bwswk kwrak, bwswk naithothok, bwswk tabukbo chini next generation ni bagwi bwswk committed, bwswk uansuk, chwng phainai ek sapta ni bisingo Khumulwngo kotor rally khainai, a jaga no proman wngnai. Phainai salo Tiprasa rok tei waisa o hao original malik wngphinai ni wngphinai, abo chwng adino proman khainai. Abono tini ang jotto o holo manjakjak chini TWF rokno koinani muchungo khoroksa koroyawi je je borok rignai khwtwng mankha adino je gari nangkha abo chwng rinai. Kintu simnani hoite 10,000 ni borok kom wngkhe wnglai glak. 10,000 borok chini simnani simino chwng thangnai adino. Bwrwi rok 5000, chwla rok 5000. Bwrwi rokno already rignai khwtwng ripaijak, chwla rokno bo chwng rinani bagwi bubagrano sajak, amo wngnai. Kintu chwla rok YTF Tipra Motha miliwi chwng 5000, bwrwi rok 5000 adino chwng thangnai, proman khlainai sara Tripura o simna ek number no chwng adino phunuknai no phunuknai. Tangwi phunuklainai hinkhe chwng miyani rally nukha. Chini ADC o dokhol khaina bo dokhol. Chwng kuno dino Bangladeshi rokno ADC dokhol khainani riya. Bangladeshi rokno kuno dino ADC dokhol khainani riya, takhurok bukhurok muitu khai tonidi. Karon chwng o hani original malik. O ha o chini se odhikar. Tobo phano chwng jengna dang wngwi thangkha hinwi uansugwi ADC area Sixth Schedule chini kaka songno andolon khaimani yagulo, Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia song andolon khaimani yagulo chwng Sixth Schedule mankha. O Sixth Schedule hwnkhe chini Tiprasa srai srai tongmani jaga. O jagano chwng kunu dino oi Bangladeshi rokno chwng yaphariya, takhurok bukhurok. Jei borok rok Bangladeshi no ADC no yapharnani bagwi tabuk chiri khokai tongo. Bobishoto bongni bagwi bongni bwsa bwtwi rokno borokno swngnai, norok tamni bagwi o CPM rok Udbastu agomon chai, o je Udbastu rokno narwkma haino, tabuk chini kisisa Tiprasa rok je borok rok power luk wngwi tongo, borok je Bangladeshi rokno ADC o khichorna muchungjagwi tongo, ADC o sorkar phainai, phai phunukdi. Chwng abo phainai ek saptani bisingono chini ADC o chini bubagrani bisingtwi kaisa lukuthum panda rally wngnai, a dino chwng a proman khai phunuknai, chang khai nongkhor baidi, bonga khoroksa khoroknwi, Jiraniani Mohanpurni borok twlangwi sari kani mwsawi chini Tiprasa khorok, je khoroknwi khoroktham ara mwsama bai Tiprasa dophano chwng kunu dino phal riya. Kunu dino chini dophano chwng khe phal riya, chini dophano chwng bubagrani bisingtwi chwng suroksit narwknaino narwknai. Chini bubagra bwswk kosto khe samung khai tong, abo chwng uansukna nangnai. Takhurok bukhurok chwng tini joto oro leaders, aini bagwi chwng kamio thangwi chini phainai rally ni kok chwng joto lukurokno chwng VC o ward wise meeting khaiwi a dino chwng jobab marinai. Bo jobab ADC no Bangladeshi rokno chwng dokhol khaina riya, aboni jobab chwng phainai dino rinai no rinai. Ang protekta meeting wngkha khe ang o point no mano ma sao hai. Bo point hwnkhe chwng je o hani bwsa hinwi tonglaio, chwng je o hani original malik hinwi tonglaio, chini thani kaisa, kaisa porjonto proman potro kwrwi o hani malik chwng hinwi. To tonglai hinwi ang joto jaga swngkha khe kebni thani kwrwi. Tini oro phainai rok nong thani to tonglai, nong thani je norok nok tang tongmani, norok je kheto khai tongmani, rubber bagan khai tongmani, nongni a hani lapsa kagoj phunuk de manbai no nong thani patta bade, o forest patta bai kuno lab kwrwi. Chwngbo achaimani balukha, chini dadu songno, chini bupha songno chwng swngkaino saimano. Tripura hao rajani amalo Tiprasarok bwswk kwbang tongmani, tabuk gonotontro o 70, 75 bochor chwng vote rilaimang rilaimang Tripura hao chini Tiprasarokni songkha bwswk jagao thang sogwikha, abo chwng sawi mankha. Hwnkhe 70 bochor o bwswk komikha hwnkhe agami 70 bochoro Tiprasarok tei bwswk komino abo chwng onuman khaina rwngya diba? Rwng bwle, hwnkhe chwng se rwngo, hwnkhe chini bubagra teibo rwngo, bo khe tei 100 200 bochorni kokno uansugo, hwnkhe chwng se Bangladeshi hinjak tongwi tongkha, karon chini thani lapsa kagoj se kwrwi, o lapsa kagoj swnam rinani bagwino chini ADC haphangno chwngno jaga baknani khomota ridi, hini se chwng kendro sorkar bai rajyo sorkar tei chini bubagra chukti khaio. Bubagra bini nijini bagwi ano ha ridi, ano rang ridi hinwi chukti khaiya ble. Amo sini chini Tiprasarok tabukbo bujiya kho hwnkhe norok tini oro jara phainai norok jotono leader, norok omono bujokdi chini Tiprasarokno je bubagra tangwi samung khai tong, bubagra bwswk kuthuk khe uansugwi chini Tiprasarokno lapsa kagoj ri kwlangna muchungjak amono uansukdi hinmani kok se. Karon chini nogo bike, gari, tabuk prai nogono tongo bike, gari. Auto tongo. Hingke o bike, gari ni khe chini thani jotoni thani kagoj lapsa lapsa, ekdom tabuk smart card, jotoni thani smart card kaisa tongo. Chwng police rok bai phano manjak kha, "Hei, nini mo bike nini tam proman?" Hingke chwng registration proman phunuk rimani. Iko mo ang emok Phona Debbarma, ani buphang bumung twi, ani bike number, gari ni number bai mili mili nai ta aphuru a card bai a gari ni bike ni number mili khai, o mo nini no. Hingke proman wngwi thango abo ani. Hingke je bike, je gari, nwng bai sara jibon se tonglangya. Bisi hingke 20 bochor, 30 bochor tongnani swnamang, swnamang. Amoni khe nini thani proman potro tongo. Kintu chwng nwng je ha-o tongwi tongo, chini dadu song tonglangkha, ani babu song tonglangkha, tabuk ang tongwi tongo. Ani pore ani bwsa tongphainai, ani bwsani pore ani busuk tongphainai, busukni bwsa, busukni bwsani bwsa, sara jibon tongwi thangnai, mane o prithibi dongso wngya sak jora twi chini bongso chwng je nok nukhungo tongwi tongo, arono tongwi thangnai, amoni khe chini thani lapsa kagoj kwrwi takhurok bukhurok chinta khainai da. Chwng o hani original bwsa hinwi le chwng uansugwi tongo. Chini thani lapsa kagoj porjonto kwrwi, bo obostha-o thang sogwinai chwng. Omorok se chini bubagrani uansukmung. Wngse khe, kuthuk khe, kunu leader baba kwrwi khna bo uansuk khna, kebo uansuknai kwrwi, sudu uansugo chini bubagra. Aboni bagwino tini thuya chayawi chini bubagra thansa, thansa, thansa hinwi samung khai tongble. O thansano bwswk kaibo jolejaklai sai se lab kwrwi. Abono ang norokno koinani muchungo uansuk bai si. Uansukna nangnai. Chini ADC no direct rang rohor di, direct funding rohor di, chini chukti-o tongo. Tangwi direct funding rohor di hwnkha, Delhi ni simi chwng oro je tongnai Bharat borso ni protekta borok ni bagwi no budget tongo protek bochor. Kebono khibi budget wngya. Nini ration card onusare, Aadhaar card onusare nwng bo elaka jeswk kunao phan tongthong bo, bini bagwi budget ma swnamo. Lokho lokho koti takani budget. Tabukrokni Bharat sorkar jodi budget swnamkha hwnkhe aro chini bagwi bo tongo, nini bagwi bo tongo, bini bagwi bo tongo, jotoni bagwi no budget swnamjago. A budget ni rang kendro sorkar ni hoite phai Tripura sorkar o happhai ani. Tripura sorkar ni hapwi je ADC o sokphaina hwnkhe ba ani ni bagwi je 200 taka rang budget phaimani oro phaite phaite 50 taka wngsinai le. Taising borok gwnang EM saka, tabukhe beton se rohorliya ko ADC o. Hwnkhe thwngtokjago. Hwnkhe chini bubagra saka ADC no direct riho sidi. O rajya sarkar twi ta rohor sidi. Karon aro kwbangma sakri tongo, a sakri o kwbangma kwchai thango. Kwchak khe chini Tiprasa rok rang kom mano. Aboni bagwi chwngno direct rang rohor di. Amo se chini bubagra sable. Chini bubagra kisa saba. O wanjwi rokno rwkhlaina nangna hinwi sa saka. Saya ble. Kuno wanjwi ni birudde to chini bubagra kuno kok thaisa phano saya. O jaga no uansuk tai. Buini uansukmung bai chini leader ni uansukmung o jaga o no pherlaio. Chini bubagra muchungjago Tiprasa rokno original odhikar rang puisa kharinani. Chini mani kok, Kokborok no Roman script bai khlainani. Khe joto jaga o se chini Tiprasa ni bagwi hamkrai nai samung khai tongo hwnkhe orole bo jati, bo dhormo ni birudde le bubagra kok saka ba? Ha? Kebni birudde saya le sudhumatro Tiprasa ni hamkrai ni bagwi simi se bubagra samung khai tongo. Aro se kwbangma Tiprasa leader jara tomsa sikari rok tamo hin bubagra no one last fight pho, kok thik kwrwi pho. Are chwng je kok rimani, chwng je norok bai agreement khaimani, abo norok se rina kok le norok tabuk bo riya khuk le. Hwnkhe norok se kok thik kwrwi, bo chwng to kunu jaga phano loriya kho, chukti ni birudde. Ar borok sao chukti choli tongtwtwi norok tangwi andolon khai, norok tangwi lama kaso. Ar chini bwrwi jodi no auto o kubuni dophani borok bai romphre saphre khaijak hwnkhe abo chwng naisigwi tongnai? Kunu din no naisigwi tongya takhurok bukhurok, chukti no alada, romphre somphre khaimano alada, chwngni hamya kok mokol bai naisikmani no alada. Aboni bagwi chwng kunu dino nilar achugwi tonglak. Chini dophani bagwi chwng rajniti khlaio, chwng nijini baithang hamkraini bagwi simi chwng kunu dino rajniti khlaiya. Khe o jaga o no proman je Tipra Motha totally bubagra ni hamkraini bagwi, bubagra ni hamkrai mane Tiprasa ni hamkrai. Tiprasa ni hamkrai mane chini next generation ni bagwi tei kuno wanajaknai kwrwi. Karon chwng tabuk nugwi tongo chini niji baithang bwswk jaga o chwngno deprive khai tong. Joto jaga o chwngno norwi tongo, joto jaga o chwngno thwngwi tongo. Hwnkhe tabuk se wngkha hai obostha hwnkhe chini bwsa bwtwi rokni jorao hwnkhe o obostha teibo bhoyanok wngnai, abono chwng uansugo tei uansuknani wngkha. Haini bagwino phaidi joto thansa khe chwng bubagrani yaprino teibo kwrak ma khailainai, chini dophano ma phiyoknai, chini o hani original malik, chini yakono tewaisa a kagoj potro phai sokphai tung, abono chwng ma uansuk lainai. Chwng naina thangkha hwnkhe thala i Ponchabati, Katlamara, Kalagasia, nokol malik rok thani khe joto thani kagoj potro tongbaio, bong thani kagoj potro sara kebo kwrwi. Tophon borok kirijago kintu, tangwi kirijak khe borok biswas khaio, borok poito tongo, borok Tripura hani borok ya. Kintu chini thani khe kagoj kwrwi phano chwng Tripura hani borok, o hani original malik chwng. Aboni bagwi chwng kwrak wngwi tongo, yago kagoj potro kwrwi phano. Kintu salsa emon poristiti phai phano manble je o jaga o chwng proman potro ri manya khe o hani borok ya, nwng Bangladesh ni hinjak phuru chwng tamo khainai ba? Ei, aborokno se chwng ma uansukthai. Sorkari sujug subida, wak, tok, pun, abo mannai no, aboni bagwi kuno ta uanadi, abo mannai no. Manwi tongle tabukbo, bobishoto bo mannai. Kintu amo bai chwng mwthangjak ya. Chwng mwthangjaknani hwnkhe o hani malik chwng wngna nangnai. O hao bachaui je kok sai tongnani, o hao bachanani odhikar chwng tonna nangnai. Karon agami 70 bochoro omo hai khe o ha sakao bachaui kok sanani odhikar nini to tongno, ani to tongno, amono chwng chinta ma khainai. Chwng sanani bagwi ya, chini bwsa bwtwi rokni bagwi se takhurok bukhurok. माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा, मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Kintu 2000, mane o 26 ni May mas ni village committee ni nirbachon le Tipra Motha 60% above bina protidwonditai. Hezamara bo chwng phunugwi rinai. Muitu narwkdi, chwngno case riwi, kha riwi, boroni chuak kephek bai datwi riwi, chwngno domon khai manglak, chwng khe rite rakhi. Ba, bwrwi, 22 ta baja. Aswk da, chwng 2022 twlangma se chwng sui khaiya ko. Mane cassette no bwswk nai. Abono bubagra kasui rwi chini Bharat ha kotorni jotoni sai kerong kokchap kotor Supreme Court bwskangni 15 tarik April, tini wngkha March masni 5 tarik, sai thangkha hwnkhe tai 2 mas kaliya chongmari ma khlai sinai. O chongmari khainani swkang taklaini chongmari khe belai kheno chini bagwi nangkukmani abo wngkha 2 maso duita election wngnai. Puila wngnai ADC election, aboni pore no village election, village committee. Khe aboni age chini kam khe tamo chini puila o je kok narwknai borom gwnang sub-zonal chairman Binoy Babu poriskar sakha je oro chokranto choli tongo. Phatarni voter no Purbo Noagaon ni aro Khumtia SB school o bumung dai rikha. Noagaon o ura camp agarani wanjwi rokni jottoni bumung tisai ribaikha. Abo niyom ya. Aboni loge loge tamo khaijak kha borok chokranto khlaiwi chini 13 ni 1 number Katasora, Sarat VC ni. Aro bo kaino prai 150 jonani bumungno phataro tikhlai rohorkha. Dakha buini borokno tikhlai rohorkha chini borokno. Abo kaisa chokranto. Aboni loge loge chwng naina kha hwnkhe prai polling booth wise voter list naikha hwnkhe chwng ekta booth bai kwbangma fail wngmani tongo. Bidhan Sabha fail wngo, member bo fail wngo. Hwnkhe aboni bagwi 5 number ward ni je voter no 6 number o dai tonwi rikha. Nwng khe mone khlaio, kintu abo nini bagwi belai kheno khoti chaya. Karon o 2 number nini je polling booth ni aro 3 number polling booth o habwi khe botai yango bai vote rimaliya bina bo kono nangliya. A ward ni borok tei kaisa ward o thangwi bo vote rina thangkha kheno chini bagwi khoti nai. Abo tabuk phano chwng jara jani ward ni oro 19 ta VC tongo, chini block o 21 ta VC tongo. O VC ni joto polling booth onusar no chwng voter list nongno yaphar horkha. Aboni bisingo agi khe bumung kai tongo, tao hothat kar kasarliya. 2006, 2011, 2016 o jokhon village committee vote khainani phuru, Borokhathal aphuru tamni bono rubri tisa bising ya khu. Dugrai ni pura pata kaisa ka kasarliya, chwng khiyal kwrwi, vote manliya. Amo twi hai khlaiwi omo no rigging. Omo o rigging khlaiwi jitina bagwino omo hai khe sorojontro. Aboni bagwino chwng tini oro ma achuknai. Aboni bagwi chini puila dorkar tamo je chini polling booth, je polling booth o, je polling booth 1-er 1 ni simi 1-er 34 jora. Bidhan Sabha o khe 1 ni simi 50 jora. Hwnkhe tabuk o jagani bagwino leader chongwi polling booth committee, booth committee, booth committee ni pore bo booth committee rokno jachai khainai. Aboni pore bo chini tamo tong VC committee, protek VC o ekta committee. Aboni pore sabo tong BLA, booth level agent. Aboni pore bo jokhon election ni dino chwng jokhon khai polling agent, polling agent. Nini vote bo ri rilangkha, nini vote no tai kaisa de rikha, abo thik khe nainani bagwi abo chwng khel ma khainai. Abo chini daityo. O daityono nwng palon khlai maya khe chwng tini oro hall kuplung khlaibo kunu kaham rwglak. Hall o jesukma borok bangtho khe technical bai 2006 o prothom village committee ni vote wngo Tripura o prothom. 1982 salni simi oro ADC mani Saptam Tohsil 1985 salo hwnkhe Sixth Schedule ni village committee gothon khlaijakya kho aphuru bo ponchayat. A ponchayat bai village committee ko khaite khainani bagwi onek aphuru onek choba ma khlaikha. Ses porjonto 2006 o puila vote wngo aphuru prai jagao no bina protidwonditai candidate rimani yaono bui pass khai thangkha aphuru je khomota tongnai rok. Kintu chwng koyekta bisi tongo alert tongmani bagwi aro chwng member jirikha, aro member jiri pore chwng majority mankha, majority man pore chwng chairman, vice chairman manwi chini village committee o nok phaimani, current ni, twi ni, lama ni, mane joto sujog subida abo jotono chwng mankha. Khe tabuk bwskango bo nwng jodi tini ADC o nwng khomota tongo, rajyo sorkar o khomota tongo, nwng village committee o jodi khomota kwrwi hinkhai, nono ang muchung phano nok ri manglak, PMAY ni nok, nono je 25,000 khe rang rinani abo ang ri manglak. Nokni para o je current rohornani abo ang ri manglak, nokni bagwi pukur phaimani abo nokno ri manglak, aboni bagwi daityo twi abo ma khainai. Boni bagwi tini chongmari belai belai kheno nangkugo. Tini TTAADC chongmari no twiwi 2021 o BJP rok kobor waijaya. Karon borok kha khao tamo BJP bai IPFT atat wngjak. A jorao borok candidate rwlaikha. BJP narwkha bwswk 10 ta, 10 ta na 11 ta bwswk wngkha na, jai hok, 17 ta IPFT no rikha. Ulo khe tamo laikha borok bai borok. Chwng yang Tipra Motha. Chini Tipra Mothani bisingo bo a jora bo candidate maya wngwi kwbangma BJP bai IPFT bai gwdalwi khoksa khoknwi chai phaikha. Rang khe rinani kok kwbangma rikha kisisa, ulo khe taisa twrwk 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 onyo dolo thangkha, hoito chini dolo taisa kiphilwi phaiphikha. Khe tabukni je o jora sobtheke borok ekta no bongni lokho naharmung abo wngkha chini bagwi khe belai belai kirima singcha. ADC dokhol. ADC dokhol hwnwi khe bujiya na? Mone khlaio aro ADC o, ADC o BJP rok dokhol khaiwi vote jidinai. Aro BJP no CM rwnai. Aro omuk EM rwnai hai se aboya. Mul uddesho wngkha phatar sani borok rokno tubuwi. Phatarni borokno tubuwi aro nok tang rinai, aro borok EM wngnai, ADC o headquarter chini Khumulwng seknai, chini sub zonal office seknai, nwng aro chini simaliya hwnkhe nwng tei kok saimaliya. Mane tabuk chwng aswk kaham kwrwngkhai tongmani, aswk pahar elaka o chwng kami amchai development khai phaimani, aro tai development wngliya. Aboni bagwi Mukhyamantri bar bar sao, ADC শুধু তিপ্রাসাদের জন্য না, ADC সবার জন্য না, ADC শুধুমাত্র তিপ্রাসাদের জন্য। Tiprasani bagwi simi se, buini bwsa oro habwi manya. Jaga segwi nini ani bwskango no tabuk nogor ponchayat khaikai development wngnai, oro ta municipality khlaikai development wngnai, o development ni bumung riwi Bisramganj sekna naimani, abo chini borok motamuti ekta protirod khai tabuk court o porjonto thanglaijak. Abo chwng prothom no khema nangnai. Aboni bagwi tabuk jagai jagai onno montri thangya. Nwng mukhyamantri khe tamo se masa bai thangkha. Tripura rajyo o bohu mukhyamantri chakha. Sachindralal Singh, Sukumoy Sengupta, Radhika Gupta, Nipen Chakraborty, Sudhir Ranjan Majumdar, Samir Ranjan Barman, aboni pore tabuk Manik Sarkar, Biplab Deb, aboni pore tabuk Manik Saha. Aswk mukhyamantri bisingo omo khai phatarni ble direct phatarni borok mokha. Bini phatarni borok no. Hingke aboni bagwi chini Tiprasa mangni maktham no khai tomsa sikari sramkha. Ek number sikari sramkha sabno Bikas no. Dui number hingke sabono nini tamne bono Reboti no, tin number khai Bipin no. Aborok kuno din jatiyotabadi kuno dol khaya ko. Bikas Debbarma agi o forum element conductor khayo, buini logi logi twiwi, bag twiwi. Forum element khainai borok. Bo sabo ang agi jatiyotabadi, kun din jatiyotabadi dol ya. Bini buma bupha song bebak no CPM ni borok. Aboni borok phaimani. Ei je nini Reboti kuno din na TUJS khayo, na IPFT khayo, CPM khaimang khaimang chakri naharkha private school o, aro kormochari neta wngkha Somonoini. Aboni pore BJP sorkar phaikha, habwi nai 5 bosor MP chakha. Bo kuno din jati hamnani, dopha hamnani, Tiprasa bai khe unnoti wngnani, 5 bosor Lok Sabha o achugwi Tiprasani bagwi ekta kok saliya. Tamo khe borokni aswk maya phaikha ba nini? Tamo maya phaikha ba? Phaimani yang Bipin. Bipin 2019 o CPM ni cadre, TYF ni neta, CPM ni neta. Nangkhakai chwng khnamani, borok bo bano khna phaimani, Chandpurni phaina rwsi. Kosba bwkhak bini para. Chandpurni phainai se. Tabuk nono ano thokogwi. Nwng tamni din aro khe tongmani eba Madhupuro. Uro thango, bono buna naidi phung, escort ta bani gana tongo. Escort mana bagwi, ekta natok. Natok sajabai nija nija pulaiwi bukur kisa kugui, bukur kugai ba je thwi phaible, aboino GB thang phunulaio. GB o thang phunukha khe escort da mano Mongol Songrok da. Binod Songrok, Binod khe dolni tikhlai rijama porjonto se loge loge ma tongo. Kun poto purikha kota pai. Tangwi karon borok khe Tiprasani bagwi tomsa sikari. Tabuk o tomsa sikari no tei sikari khlaiwi tomsa yasing kwpla twlangwi kolomo khaikha hwnkhe tomsa manjago. Tomsa rok manjago. Abo khe samno manjago kha Paritosh, ang Tipra Mothani founder, ang kok kwrwng, ang hai neta kotor kwrwi, bubagrano ang se logi rinai, logi rinai tang lama kosa tang kharba. Bubagra ta to tong khubla Tipra o. Nwng jodi bubagrano founder wngwi logi rinai hinkai, tamni bagwi nwng kha, tamni bagwi Tipra Motha yaka? Nwng lub bo kwrwi pho, ang vote bachana bagwi muya pho, tamni bagwi? Tamoni bagwi? Tabuk khe borokni jati upojati wngse tongla. Agi khe Tiprasa, Tiprasa. Agi khe Greater Tipraland bagwi nwng chirikhok tongmano. Tabuk khe nwng chirikhok maliya. Kwbangma tongo. Tabuk romni kwbangma tabuk nukjakha. Tabuk bwskango omo hai kheno tomsa sikari rok guri tongo. MLA ni nogo thango. Dara kaham kwrwngna tong. Sir bahai kaham kwrwngna tong. EM ni aro thango. MDC ni aro thango. Musuk bazaro musuk bepari rok ba musuk paina thangma hai. Nini abo 1800 riwano, 1900 riwano, bo pas pai aswk. Dam kasari ta. EM rokno saka 12 koti rinai. Rini no ba. Ani oini koidin chani 19 koti nini dophano phalo. Ano phone khaio, "Sir, nwng bai khe malainani. Tamni bagwi ma uansuk, tamo uansukma sa. Bobishoto baji thang nangnai, ang baji tongya tabuk. Ani ayu bwswk nai, Bhagwan bwswk rikha na ba ang saimano haiya. Mai chai tongnai. Ang miya bo sao khoroksa mano. Ang 1985 salo ang prothome ADC vote bachao, aboni age bo ang vote bachanani kok tongmani. Kintu ang saka ang guriwi kam khaigra kha. Yakha ang 1983 ni candidate wngo. Aphuru ni simi ek jaga phaimani. Jatiyotabad no bad riwi chwng kuno din onno kuno dolo thangya kho. Tini IPFT yakarwi, MLA tongtwtwi MLA yakarwi, tini Biswaketu onno jatiyo dolo thangwi ma khamu bo a jora. BJP thangwi ma khamu. Purno rajyo tin charta dorbar mani ma khamu. Kintu na, ang obo naiyani yakarwi tabuk se bo jatiyotabadi dolo se phai. Omorokno chwng ma uansuknai. Tabuk kwbangma tabuk bosoi khwinani tongo. Yongla bosoi kajakma hai. Khnanai teibo. Aswk bai bubagrano mungsa khlai maya. Phunugwi rinai bubagra. Phunugwi rikha bubagra. Nwng oro nai, nwng oro chwngno riya. Chwng phunugwi rikha. Boni bagwi chwng ma uansuknai je tabuk Tripura rajyoni mukhyamantri ebong o upojati kolyan montri kwthalaiwi ADC no bahai khe teibo tola khiklaina, tola to khiklai maya, hai khe naikha maya, rang kasu tao khe tamkha, kormochari ni beton kasu rikha. Kormochari jor jak tong bubagrano. Kintu bubagra to log login tiklai sika. Director, secretary joto rang rikha. Rang riya sabo? Manik Saha bai, ei Bikas, soi khaya, nwng beton riya, nwng riya tongmanai, ani manthaino? Nwng se teibo tola kainai nwng lachiya da? Tabuk chwrai bwsa bwtwi kainani jora, pension manmani jora, chakri kwlangna bagwi file phul joto ready khaijak. Nwng jokhon montri wngwi omo nini chirotini bagwi ya, nini o montri je kunu song paimano, painai. Ebong borok poriskar sao, atai se atai. Kintu ground level o, reality o, sangbadik rok, police ni report, IB ni report, kendro ni report, 28 ni bisingo BJP matro tinta se manai bo, tinta. Abo bai tamo khai manai? O tinta seat, orthat o BJP rok khai, borok anto oro jodi no ADC o khomota phai manya, phaibo manya, 2028 o tai khomota phirok liya, o Tripura o Tiprasa rokno, orthat bubagrano chwng mukhyamantri swnam sinai. Bahai khe system 2024 o phunugwi rikha. Wansugwi maya borok. Wansugwi maya CPM bo. Wansugwi maya Jiten Chaudhary bo. Bo je general seat o vote bachawi bubagra tangwi thani ani birudde Tipra Mothani candidate riliya, bo buji maya, nwng thangra di. Nwng tamo sana grana, kintu beiman. Bo to beiman le. Pogwi ta thangdi. 80 bochor, 25 bochor, aboni age 25 bochorni age 10 bochor. Tiprasano nwng je khainani kok tongmani khlai manwi. Tini bokhorok bacha ang chesta khaio. CPM no ang sana muchungo. Norok jeswk phano chesta khaidi. Norok Tiprasa rok bai biswasghatok khlaikha. Norok ADC ni je prosason 80 bochor tongmani porebo norok chakri ri khlai maliya. Tini CPM saita khakai 2020 o se CPM ADC ni hoito o bidai wngle na, tini 26 ni. Ayar age sabok sorkar tong ADC o CPM. Tini CPM ni amalo kunu chakri ri khlai maliya. Jar karone tabuk sara Tripura ni ADC elaka o school o master kwrwi. Tabuk o rajyo ni tabukni je sorkar, chwng hwnna bo tongna sa chwng borok bai kwrwi. Ekmatro 2024 2 tarik March kendro sorkar bai bubagra ebong rajyo sorkar soho tripartite je chukti wngwi chini manthaino rinani bagwi soi phelaimani bagwi se tini montri o habulaio, borokno sakha kendro sorkar o norok montri sabha phaidi. Hingke chwngba chini accord no dakti dakti direct funding, nini Kokborok no Roman script bai, nini hani odhikar, nini tamni bono, nini tong tamni traditional joto manthai soktai kwmajakno taisa chwng obo uddar khainani hingke ba chwng tangwi ukulok busunai ba chwng thangkha. Aboni bagwi tini montri rok ma sao, Bubagra nokno montri rikha, Bubagra montri rina rimani pore kono montri, kono MLA, kono MDC jodi biswasghatok khlaikhai, bini porinam hamlak. Takhuk tei bukhuk song, chwng onek jaga chini onek jon MLA rok raja kwrwi hingkai, Bubagrani bumung kwrwi hingkai, tini thani bachadi, thani bachadi nwng village committee ni member porjonto chini maya, jara oro MLA tongnai, je gadari ni jara wansuk tongnai rok. Je tini zonal chairman phano no charikha. Nang zonal chairman chari da kori dusto. Bosta bosta sila beer botol bai chuwak botol mamang kuplung. Jebhabe durniti khlaikha. Ek bosoro lokkho lokkho durniti khai manjakmani pore se ses porjonto boni baidhyo mankha, zonal ni chairman yakarwi thangkha, gari paikha, gura paikha, sob kisu khaikha. Ar tabuk khai Tipra Motha hamliya, byaktigoto akromon. Tabuk khai wanjwino hamjakna bagwi boktita rwna swkangno o tamni bono wanjwi gan rwchapna chengkha. Amtwi gan rwchapwi kwmanai tongle chini Tripura o kwbangmano. Boni bagwi khajang takhuk tei bukhuk song chwng ma wansuknai. Abo phainai no biswasghatok. Abo hai rajakar phainai no. Hai phano chini Bubagra sao ang norokni bagwi se. Ang phainai chini chwrairokno bahai khe kubui lama twi phunukman boni manthai nukkhana norok chwrai masa bangwi bo phunukmani. O chwraini bagwi se ang phaio. Nini bagwi ya. Lub, jara lubi, jara montri, EM chana muchungnairok, boni bagwi ya. Ang chini thinangni bagwi se ang phaio. O kok se Bubagra. Boni bagwi no tini bo bini hamjakma pai phlaiya. Direct phan sani tongo. Tini bini aswk rang kwrwini bisingtwi phano nini ADC no development khaikha. Para para kwbangma project prokolpo naharkha. Kwbangma bini wansukmani North East theke suru khlaiwi jotono tabuk bono tabuk Bubagra, Bubagra. Je Bubagra Bharat borshoni jekunu borok Delhi o phangthung, nini Madras phangthung, Gujarat phano, Gujarat o phangthung, jokhon akromon khaijago, Bharat borshoni je kunu leader swkang sirikhoma nukla Bubagrano puila sirikho. Aboni bagwi tini Bubagrano North East simiya tini mwtai hai khe nugo. Mwtai hai khe nugo. Ar nukra nukle norok miya mwsalaimani. 2021 o mwsama nukha ble. Mwsanai rok sabo jotono khangrai rok. Tiprajwk khorok bwswk tong, boroni tong. O swkango satta Bidhan Sabha miliwi, satta Bidhan Sabha miliwi bike rally khaima se 70 ta. Yang Khowai jong khaima khe 1000 ta ekta bisingo Bidhan Sabha se. Aswk bai se bwswk phuknani kok saleng te khai chini. Uklogo nahari de nai. Miya nahari de nai. Bubagra jodi no Khumulwngo rally khaina hwnkhe jaga dasa. Miya no borok ni poriskar wngkha. Jirania ni borok da nono budrinai. Rani Bazar ni borok da nono budrinai. Khoyarpur ni borok da nono budrinai. Champaknagar ni wanjwi da nono budrinai. O ja Binapani ni Tiprasa da nono budrinai. Non ADC ni borok rok. Abono twlangwi se miya dul phwnanglai ba dul silai mwsalai. Ba, bwswk khe mwsalai kha. Phil sinai, phil sinai, phili tongdi. Norok bai norok phili tongdi. A jaga thangsok jemni borne. Sabno philnai. Sabno mesenai. Nai nai mani CM se philjakna pala wngkha. Manik Saha philjak sinai. Kendroni jotto montri rok, rajyoni montri rok ekka tang thangkha. Tangwi aro Rotona song thangya la? Pranojit Singha Rai song tang thang, Tinku Rai song tang thangya sa? Ta onyo MLA rok tang thangya sa? Tamo a bini sipai nanglaijak, a khote kolok mwkhang kuphur Ratan Chakraborty tang thangya sa? Thangya. Takhorok bipod tongo, bipod. Jotoni se bipod wngnai, samni saidaman. O tok bukur phalnai, tok bukur montri. O tok bukur phalnai montri. Bo tamo khaikha saidaman. Delhi o jaga painai khe aro yoglak. Bormura o painai khe aro yoglak. Lembusaro tin tala khainai khe yoglak. Para o khai bini boundary ni wall sukmani 14 foot. 14 foot kaham no nuksaya. Ang to khai jera hayam na hai mani. Bo khai aro tongwi no yoknai. Yokya. Saddam Hussein 70 foot ha bising ha tongma se kherabuk twi rwui tikhlai bai phlak. Tikhlai bai thorla khe kwthang hai khe toni kala kuchuk saka. Hey Saddam Hussein, kya hua abhi? Tangwi jonogoni kichu khaimani abo. Sudu berai pho, berai pho, berai pho, berai pho. Ani si rang, nita rang. Ani rang, ang ADC ni montri, nwng borok ADC montri. Agi nukha ble. Rampodo Jamatia no, Rampodo hinya bo ang borok khai, Rangpodo se hino. Rang mang naithugo bo rang. O Roman script no building khai khe bono rang. O Rampodo, boso ang khai ADC ni aphata, buphata, boso bupha bo. Sabo khe bagina bagija rok sa. ADC ni bagina bagija sabo. Purno Chandra Songro wngkha ta. Omo hai khlaiwi twrwk, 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 twrwk borok bujikha. Ang kebo tabo aswk sikkito ni har eto hur hur barikha. Chini borok rok Roman script no twi aswk ekota bo tongjak. Nwng jeswk wansadi Devanagari, thik ase, chwng bo Devanagari bo sinai, kintu Tripura o tei Bangla bai ma soro soriya ma tongla. Poriskar jotto Devanagari khai khibaidi, English medium jotto phulok khibaidi. Khili phuti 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 sa. Mane mano? Kono Bangla medium no tabuk Devanagari ongko okhor bai phwrwngna mano Bangla no? Chwngno hai khai thwngo. A thwngtani chwng khai mwsao, putla mwsao. Tai bwswk mwsarijak sinai. Boni bagwino tinini mo je conference, boni bagwi ang sinna khaikha. Chwng omo pai jotono ekdom park o thangwi mai chalainai. Chwng khai park o thangwi mai cha phano abar wngkhe bo tei kaisa nukha. Roton Nath, Pakhinagar, Burjongnagar elaka o mugo korong tongmani BJP ni Tiprasa ni meeting khairikya. Borok khai khe o airport ganani Durgabari cha bagano se. Tamni saikla picnic chanai himbai de, picnic chanai himbai de, picnic chanai himbai de khe joto thaka ble. MLA উল্টা। আগামী এডিসি নির্বাচনে ভারতীয় জনতা পার্টিকে জয়ী করতে হবে। Is, wnglaiya. Obo picnic chana phai bo Bharatiya Janata Party tongkha sle. Hingkhe ba le phungana khaima khamda Isor no. Bwtwi nai. Abar bosor amni dekhi korona lage, ai tai bo. মুখ্যমন্ত্রী থাকছে, আপনি যেখানে ভাষণ দেন, রোমান স্ক্রিপ্টের বিরুদ্ধে, এটা তো বক্তৃতার মধ্যে করা লাগে। Ang twi jar borok. Boni bagwi khajang takhorok. Chini mo khe sasta. Bubagra kubui bai thang tongo. Tabuk porjonto nwng jodi village committee khai khe, ang le ontoto guarantee ri sarago. Bwskangni village committee ebong oro to ain contest thangya, bina prodini thangya. Kintu 2000, mane o 26 ni May mas ni village committee ni nirbachon hole Tipra Motha 60% above bina protidwonditay. Hela barabo chwng phunugwi rinai. Muitu narwkdi, chwngno case riwi, kha riwi, borokni chwla kephek bai datwi riwi, chwngno domong khai manglak, aboni jobab chini yago maratmok tongo. Nono bai khe jobab rinani, abo chini yago tongo. Ang miya bo sa usino, আপনি উপরে আমাকে চেনেন, আপনি জন্ম নিছেন কিনা আমি জানি না, সেটা। আমি যখন এমএলএ ভোটে দাঁড়াইছিলাম, আপনার জন্ম হইছে না। আমি যখন এমএলএ হইছি, আপনার মানে কোন ক্লাসে পড়ে আমি জানি না, কলেজ তো বাদই দিলাম। ঠিক ওই স্যার নিছো। এইভাবে মদ খাইয়া দাও নিয়ে গেছে, এরপরে লিগেল সাইডটা আমরা দেখা লাগবো নিছো। এই লিগেল আমরাও দেখবো, বুঝছা? কেমনে লিগেল, ইলিগেল আমরাও দেখবো। হ্যাঁ? Ang khainwi oro tubjak apni, ang direct sakha, apni to Manik Saha লোক। ভালো করে দেখেন। শুধু biyang twiya manam gari bai thang abo simi naitulainani. Borok oro drugs oro phali tong mane khe bo nukya. Mohanpur bwswk phali tong lama lama. Chini borok bwswk kosto rikha. Tamo kosto ri tongkho. Protirod ma khainai hai se. Boni bagwi yang kha sabung na Swarna Mondir hai tin tala party office hani se mare khai tongma habai. Walai na bagwi aro party office khai nung hega marabo. Tamo tangra liya sa tabuk. Sabo joy wngkha, Tipra Motha, Tipra Motha joy wngkha. Chwng pulai ya, nyai ni babe khaikha borok. Cement ni rang rwbai, cement ni taka koi mase, এখন একটু গন্ডগোল আছে, পরে দিব। এটা আমি জানি না, আমি saka ba cement dokan malik. দিয়ে দিয়ে দাও তাড়াতাড়ি। Salaikha, salaikha. Nini thangnai na, Indrajit, koi mas wngkha. Mondol president mamani. Puila ono kangkha, ola gate khaikha, ola gari tubhaikha, bini tam tong, tongo. Buino borti khaina bo, contractor ne bo, hai tei bo. Contractor ni rang hana thangwi no, Bipin no saka mandai ri phikjago. Asole borok bai borok, nigo party rok bai ri phikjago. Ang ni ano borok hote BJP ni borok sata. Are sir, norok abo saimya re tamo sa. A dino Bipin jeba kharka, bwswk jani rang twlangwi jeba kharka, tai baki rok rang maya khe bono riphi kata hincho. Abo se Tipra Motha se thuk. Tipra Motha khe saisi manya. Oro hai kotara kotam na mwkhango o rumal khawi akoi doina banga thanglaio. Doina banga thangka, ola khe riphi klaikha. Tomare, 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 tomare. Koyekjona borok ano phone khaio. Tang chini birudde case khaisa. Sabo case khaiba. Nwng boro thangba, musuk da khok. Nwng musuk da khok. Nono to kebo case khaiya. Adino doina banga ang thangya belai jo. Ang nono su swngkha, nwng doina banga thata thang hwnwi. Ang nono swngya bwle, mane bo thangjak hinwi swng tongkha ano, bo thangjak se. Ang saka jang na ta wngkha aswk tangdi. O sakang simna, sara simna miliwi matro 22 ta. Bongni bike, yang gari para mana mai jana nukhe, su, heri tero. Ba, ore, 22 ta bike ya. Aswk da, chwng 2000 bike twlangma se chwng sui khaiya ko. Mane kesen rok bwswk tei. Aswk jat kesen. Phaiphru kai tobo habrani ya bwla. Asui khaile buino sui phai ko hornwi. Wngkha borokni choritro. Aboni bagwino khajang takhuk tei bukhuk song. Chwng borokno ma sirinai. Dophano phalnai, dophani bagwi rang chanai, dophano ses khe tongnai chwng kha bai. Chwng thwina raji tongo. Nangkhe rajniti khaiya khe tongnai, tangwi khaiya tongnai ba. Ani bwskango onnai nugwi tongo. Abono ang chup khai ang tongmaya hai se. Bini protibad ma khainai khainai. Boni bagwi jotono taisa tinini je mo program norok jotono khana khana para thanglai di, achuk lai di, ward o thang di, census khai di. Protek ward o nini bwswk, buini bwswk, delete bwswk, tarpore, jara baire voter bwswk tong, sabo bo baire tong, chwng GD phaina nai se. Abo khai khe ekdom ni chinta tongnai, leadership kaham wngnai. Maximum chairman phai, tamo phaiya, tini nai salo phaiya, tamo karon. Ang tini oro bachai tongo, ang je oro candidate de ang nongya, ang saiman. Nwng je oro tini member oro phainai, nwng je candidate manai kok de guarantee di mano nwng sak sak. Nono chwng monitoring committee ni member rikha, chairman rikha, nwng sak sak no uansugwi nai de, nwng bwswk jora tini ni bisini kam khlaikha. Nwng je oro je block committee nono khoroksa leader chong rikha, nwng block committee ni bwswk daityo palon khaikha, nwng je nono oncholni secretary president chong rikha, nwng bwswk jora tei oncholni samung tangkha, kwrwi saroni, o parani, ta lamani, twini, khorok bwswk nwng borok bai kok salaikha, samung ma khainai. Pot maya, boktita mani ya nai mwkhang soma bai ya sura kok. Samung khaikha hwnkhe, o samung no twi si nono bui kok ma sernai. Boni bagwi kotor ya, dopha se kotor. O dopha kotor no hwnai rwna abar ulo khe dopha kotor ya, rang se kotor. O Mahatma Gandhi talka kwchwng, abo se kotor. Hwnwi thang de. Nukya diba ne? Nira khai tongma se. Bidyut biyang ni jana flat pherang. Usaka muksui tongkhe. Wai cheno. Ranjit ni photo twlangwi se juta bai se thap thap bui bwsa bui toni ka. Aboni khe kwchwng kwrwi. Pai chukui nai khamle andro su kwthwng kathang doctor ni nai khamle bobo. Mana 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 tau khe phai ba. Kwchar khe tam khe bak khe toni jakha. Bipin Smith kisa toni jakha. Ingkhe khe nira lungkha. Atwi khaiwi Tiprasa bai Tiprasano bua sekangnani photo soknani khlaiwi kuno din glak je onnai khainai bini bichar wngnai. माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chini simung tamo? Bo hani bwsa tamo? माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chini simung tamo? Bo hani bwsa tamo? Sukonni swkang ang bibinno ani karjokortani madhyome, WhatsApp group ni madhyome, social media ni madhyome ang kaisa mankha. Ani bumungoi fake account khulogoi, Munui Kothok kaisa Facebook account khulogoi. Ani sobi bai tei masa bwrwini sobino thepaoi ni borok social media prochar khlai tongkha. Abo sompurno to abo AI bebohar khlaini o sobi khlaijago, abo kubui ya, ang aro kono somoi jukto kwrwi. Ebong je bwrwino ang sibo siniya, poriskar kok. Hingke o bwrwino sibo siniya, ang bo bai oro photo bujakmani bo kwrwi. Abo AI bebohar khlai ano i somajo bahai khe chikon khlaiman, bahai khe bodnam khlaiman, bahai khe ani image no down khlaiman, aboni bagwi kaisa sorojontro cholio. Aboni bagwi ang bini nai bichar naiwi nai. Ang aboni sothik todonto khlainai, kotor dusino kotor sasti rwnani bagwi ang tini Tripura BJP Pradesh ni nirdesh o ang tini ro Poschim Thana bo kaisa FIR khainani phaimani. Sir, o jaga tei kisa kok swngna muchungmani khe hai je tabuk nono je obo hai khe Facebook page o khoroksa bwrwi bai omo hai khe photo post khlai rwkha. A jaga o ki nono political ni bwkhak phaisingo da obo hai khe game thwngjakmani khlai kha nini Obo uansukmani bobo hai. Birodhi ni sorojontro chokranto. Photo jodi real thwngkhe, abo kebo kuno somoi case khalai manglak kha mun. Karon o photo wngkha sompurnota AI bebohar khlaijak kha. O photo wngkha fake pura. Jodi bastob photo wngkha khe aboni birodhi to kebo case khai manya. Abo to pura ta mitha. Aboni bagwi ang bini tibro protibad janogo, seleng jago, nungra politics borok ta khlai thun. ADC hapango bwskango BJP phainai. Abono kirijagwi chwng kisu kisu neta, BJP neta no borok target khlai tongo. Char panch jon BJP neta no borok target khlai tongo. Bahai khe borokni image no somajo down khlai mannani, aboni borok terengsa chokranto choli tongo. Jesuk phano chokranto choli tongo. Chini image no kebo down khlai maya, chini biswas borok chwng bai baksa tongo, ebong 2026 o BJP sorkar jekhe phano ADC hapango phainai. Sir, khe paithak kok swngna muchungmani khe obo hai je tabuk nwng to thwngkwrwng bodol ya khe political ni bwkhaktwi khlaiwi nono sorojontro khlai tongo ba BJP party ni koyekjon neta no omo hai khe wngwi tongo khe bo party rok ni bisingo nini kha kamani norok no omo hai khe yasi sui tongo. Obo to tai tam sanani, iro nugwi no tongo, Kokborok bai suyo. Iro Muni Kotor Facebook account je nugo Kokborok bai suyo, tar mane tamo ba? Iro poriskar nugwi tongo. Tar mane Kokborok bai suyo, Tipra Motha ni dol no, tabo Tipra Motha si tongo. Tipra Motha sara obo hai nungrami, Tipra Motha sara obo hai tatal, Tipra Motha sara obo hai mitha protishruti ba borokno thokongnani Tipra Motha ni party ni karjokolap, borokni tomung, borokni rima, borokni riti, borokni aboni culture. Dophani bagwi biya, jatini bagwi biya, hani bagwi biya, borok sob baota baji, buino bodnam khlainani, sorojontro khlainani, jati, jonojatino danga phrangnani, abo se borokni uansukmung, abo Tipra Motha ni chwrairokni tomung, ang poriskar sai mano. Omo hai patimung rokno twi le nwng tam kok sana muchung bwskangni. Naidi, nungra politics khaikhe nwng khlaikhe ang bo khlai, ang khlaikhe nwng bo khlai. Kintu dusi, je dusi bo prokrito sasti mannani nangnai, ibo busuk jora thanai ang bono nai rwnai, tamo jora ang bini busuk jora sasti tong ang bono nai rwnai, ang aswk sana nai. Khlaikhe chwngbo khlaini kok hai se. Ar norok khlaimani upro, norok chwngno kebono hamya comment khlainai, chwng reply rwmani, kintu aboni norok chini case khlai manglak. Chwng swkang khlaiman tongkha norok sadi. Chwng kebono swkang swkang chwng chini BJP ni chwrai kebono comment hamya khlaiya, kebono chwng somajo chikon khaina chesta khlaiya, kebono upro chwng sorojontro khlaiman kwrwi, ang abo poriskar. Tabuk Tipra Mothao tongnai, a Tiprasa thansa hwnmai netarokno le norok nukha. Kwbangma netarok ticket maya khai Rajbario phasi chai thwinai hinlaikha. Norok tabuk sak jora Tipra Motha ang thai sao NGO ni simi puila jati ulo party ni simi chengwi phaimani. Norok ano ticket sanmani nono nukha. Borok sao chwngno o CPM ni amolo goriber sorkar, goriber sorkar ni bokhorok dawi gorib sramma hai kheno tabuk o Tipra dophani, o Tiprasa thansa hwnwi netarok tamsa. O norok thansa tongde, Tiprasa thansa tongde, chwng mannai hinwi sao. Kok kubuino sai tong, chwng yang Tiprasa rok khe bujilaijaya. Borok saya diba, norok thansa tongde chwng mannai hina netarok saya diba. Kubui chasano chwng Tiprasa rok thansa tongo, chwngbo thansa, angbo thansa wngkha. Ang nwng chwng thansa wngkha, borok MDC MLA mankha. Norok thansa tongdi chwng mannai hini borok saka, borok chwng jotono thansa wnglaikha. MDC wngmani pore o Tiprasani mantai soktaile durni kok siku. MDC ni beton agi 32,000, 34,000 tongmani, waisa bai lakh ni upor beton ba rina laikha. Ha? Hingke borok chengra saya bole na, norok thansa tongdi chwng mannai hini borok samani. Chwng thansa tongo borok mankha na bole. Ha? Ang nai nai mani, uko koyek din swkang oro moina mani Salintani wansa rok je join khainai rok, Tipra Motha o, nini u 82 mile ni join khainai rok, borok sin neta. Hingke nwng tangwi Tiprasani sakao teisa wansano neta swnam phaikha ba Tiprasa thansa tongnai sama ba. Para tongnai rok walai lab kwrwi BJP bai Tipra Motha ek sibla hinwi sadi. Tiprasa thansa wnglai sino. Nwng o jaga meeting khai thang phaijak ang. Tipra Motha khai phuru. Tipra Motha khlaiwi Tiprasano thansa khlai sinani. Thumlaikha chwng. Puila tamo kha, puila jati ulo party hinwi chwng chiriklaikha. Mui joto tong. Ha? Puila jati ulo party, chwng puila jati thumlaikha na. Aboni pore party nangkhe khainai, nangya khe khaiya hinwi chwng puila jati ulo party hinwi nongkhorlaikha. Kwchak kuphur kormo kwkharang ta hwnlai sidi, chwng thansa wnglai sidi, chwng thansa wngkha. Aboni pore 19 din bike rally khlailaikha sara Tripura gwnangwi. Norok Facebook rogo nainai di, YouTube rogo nainai di. Sira phungo nongkhorkha hwnkhe suit kosom kanwi nongkhorkhe suit phudulu dulu. Sairikni photo ri rikha hwnkhe ani bwsa swngo, ani bwsa teisa chikon kaphuru 3 bosor no 3.5 bosor. Photo ri rikha hwnkhe bo siniya. Mama o sabo bo sengkari phurjak, yang mokol mori phurjak hadulini duphung duphung. Hadului bodoli chawi yang IPFT rok gorom, CPIM rok gorom, kebo nongkhorokya. 20 jon, 25 jon, 30 jon khai sara Tripura uriwi Tiprasano thansa khainani bagwi Bubagrani bisingtwi chirikha. Aboni pore thansa twrwk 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 phaikha. Phaimang, phaimang, phaimang tamo kha netarok hablai baikha, lubi netarok. Chwng NGO khlai lai sinai hinwi Tipra Mothano NGO khlai kha, kuno party bai tongliya hinwi. NGO tongphuru bo ang oro meeting khai thang paijak o jaga o. Norok muitu da tong kwrwi saimanya se, aphuru meeting o khopjaknai baksa borok muitu tongo. Chwng NGO khlai lai sinai hinwi party photo khlai lai liya hinwi phailai kha dophano mwthangnani bagwi. NGO khlainani hinwi phaimani pora wngkha khe 2021 ni 5 tarik February maso wngkha khe tikiliya neta rok. Chwng vote o se ma bachanai, norok thansa tongdi, chwng Tiprasa rok mannai hinwi sao. Do, party se ma khlai lai sinai hinwi sao. Puila jati ulo party samani kwrwi kha. Tabuk party se ma khlai lai granai hinwi 2021 ni 5 tarik February maso Agartala ni Maloncho Nibaso Tipra Mothano party ghosona khai ri rikha. Party ghosona khaimani pore o a party ni symbol tamo wngnai? Tipra Mothani party ni symbol tamo saide man norok? Anoro siya da? Ha? Saide man? Iko baksa muitu maya ta yang yang nahai tongma bagwi. Androso. Ei o andros sino ani bagan ni twlangwi ang baithang rikha. Maharaj, o andros sino rikha khe chao. Andros no khe twi rina nangya, jotno aswk khaina nangya, jabra phaikhe hogwi rikhe chao hwnwi andros sino riwi ri rikha. Tak baksa baksa borok rok khilaio. Iko Paritosh lubi, ticket ni bagwi lub nangwi BJP o habwi kha, rang manna bagwi habwi kha hwnwi hinlaio. Norok tabuk sak jora Tipra Motha ang thai sao NGO ni simi puila jati ulo party ni simi chengwi phaimani. Norok ano ticket sanmani nung nukha. Nung de nukha? Je mobile o nai tongnai rok norok nung de nukha sala? Kuno din phano ang ticket sanya kuna bele na? Phiya ba nong oro Tipra Motha ni hinwi meeting khai painai neta rokno baksa baksa gari uklogo mokol kwchak kwchak khai ticket riya khai peba longnai hinwi chirikma rok norok nukha na. Tipra Motha ni neta rokno se nukha norok. Thanai assembly election o norok muitu da tong. Tabuk Tipra dopha thansa thansa hwnai neta gari uklogo mokol kwchak kwchak khe ticket manya khe bejaknai hinwi Rajbari o thangjak. Phiya ba ang sanjak kwrwi. Norok Paritosh Debbarma ni ticket sanma nukya kho. Phiya ba tabuk Tipra Motha o tongnai a Tiprasa thansa hwnai neta rokno le norok nukha. Kwbangma neta rok ticket maya khai Rajbari o phasi chai thwinai hinlaikha. Kwbangma neta rok ticket maya hwnkha khai independent bachanai hinwi o 2023 o baksa independent bachakha. Phiya ba ang bachaya kho tabukbo. Nai naikha, puila jati ulo party si hino, tabuk Tiprasa thansa si hino wngkha khe, bahai khe tabuk wansa phai thansa wng phai. Ha? Tabuk Tipra Motha bahai khe wansa phai, tabuk Tipra Motha bahai khe thuruksa phai, tabuk Tipra Motha bahai khe Manipuri phai. Chwng borok phaimani chini apotti kwrwi. Phiya ba chengra ta sade, tangwi Tiprasa thansa wng sade twi bano tabuk wansano joining na haba? Thik da thik ya? Ha? Tipra Motha norok tabuk nainila, kwbangma wansa phaijaya da? Kwbangma thuruksa sengkari kolok kolok khai, "Ere sasa khoro jaitai re bo. Amra Tipra Motha korram re bo. O Bubagra long live, long live koya airam." Hwnwi chirlai tonglai kha bwle tabuk. Hwnkha khe tabuk puila jati ulo party hwnmani srai srai nukjak khna bwla na? Tabuk hwnkhe borok ni tamo puila party si khalai gera na kho, jati ulo je sapan wngra sitwng, Tipraland, Greater Tipraland abo duro tongma thwng, chini Tipo chwng raja chaina lai gena, chini raja no to chwng jotono hamjago. Phiya ba o raja no, raja ni bumung phalwi bini se teibo guna guna raja si chalai tonglai bai, chwng MLA, MDC wnglai bai, neta chalai bai. Raja no chwng jotono khairogo. Thik da thik ya? Raja no chwng hamjago. Hamjago hwnwi khairogo hwnwi tam khainai. Bini logio tongnai lubi bororok nono ano thokogwi tongkhe chwng bahai khe borok bai tongsinai sala. Ha? Thik da thik ya? Borok sao chwngno, o CPM ni amolo goriber sorkar, goriber sorkar ni bokhorok dawi gorib sramma hai kheno tabuk o Tipra dophani, o Tiprasa thansa hwnwi neta rok tamsa, o norok thansa tong de, Tiprasa thansa tong de, chwng mannai hwnwi sao. Kok kubui no sai tong, chwng yang Tiprasa rok khe buji lai jaya. Borok saya diba, norok thansa tong de, chwng mannai hwnna neta rok saya diba. Kubui sasa no, chwng Tiprasa rok thansa tongo, chwng bo thansa, ang bo thansa wngkha, ang nwng chwng thansa wngkha, borok MDC, MLA mankha. Norok thansa tong di, chwng mannai hwnwi borok saka, borok chwng jotono thansa wnglaikha, MDC wngmani pore o Tiprasa ni mantai sok paile durni kok siko. MDC ni beton agi 32,000, 34,000 tongmani, waisa bai lakh ni upor beton ba rina laikha. Ha? Hingke borok chengra saya bole na, norok thansa tong di, chwng mannai hwnwi borok samani. Chwng thansa tongo, borok mankha na bole? Hai na? Ha? ADC Norok thansa tongdi, chwng mannai, ADC o achugwi rikha di, ADC sorkar achugwi rikha khe pura Tiprasani hamari khlainai hinwi sagra kha. Tiprasani hamkrai khlainai. ADC o police nahanai, latha bai phan je police rinai, tini ang maliya, tini okora chakra wng thangbai khe norok boyos wng thangbai khe norok maya phano, nokni bwsa bwtwi, nokni batija, nokni bagina, khoroksa jodi no oroni ADC ni police mankhai, norok khusi wngla khamu ya da? Ang bo khusi wng khamu bole. Phiya ba biko, biko, biko ADC police. Aboni pore o sub JDO PO ni chakri nanani hwnwi interview najao kha. 29,000, 30,000 bekar chwrai rok 500, 500, 500 taka khe bank o draft tanwi interview rinani bagwi draft tanglai bai kha. Ha? A 29, 30,000 borok rokni 500 taka khai rang ADC sorkar chai khibkha. Phiya ba proshno phalai leak out wngwi chakri to nanani durni kok interview ponto se ma riliya chini Tiprasa rok. Bwswk khe birman phanangkha, tai bwswk thokok sinai. Ama hai khe thokok mang, thokok mang, thokok mang le, tabule Tiprasa thansa hwn naima le, o ma, koyek din swkang nukmani, nongni solendar rok ni bo thangjak wansa rok. Wansa rok bo thangwi Tipra Motha join khaijak. Borok se bisi chirik laijak. Miya nukha Dumasora o, Dumasora o misil choli tongo, slogan choli tongo, yang khe Tiprasa thansa hwno, tangwi nwng Bangla bai aro slogan rinani nangkha? Ha? Tangwi Bangla bai slogan rinani nangkha? Chwng Tiprasa rok BJP khai tikha hwnkhe ima Bangali agent wng thangkha hinwi sao. Chwng to Bangali Tiprasa hinwi khakya ko bole na? Bharatiya Janata Party, Bharatni Janatani Party, joto Janatani Party, joto jatino no soman khe naio. Hai da na? Chwng to o jaga o khali Tiprasa hinwi, o amora Bangali dol rok bahaino, amora Bangali oikko jindabad, jindabad hinwi chirigwi tongo. A amora Bangali oikko jindabad hwnma jaga o nwng Tiprajwk aro thangwi, jodi no amora Bangali jindabad khe kha khapino? Ha, kha khapino saka de. Kha khapino? Jodi no oro tongnai norok o jaga Tiprasa tongnai rok, iko Tiprajwk tongnai netri, oro achugwi yakung lori tongnai, amora Bangali oikko jindabad hinwi chirik kha khe bono bahai ma tongna norok? Ha? Khapiya wngnai bole na? Khada khapi khapiya? O, khapijago borok, omo bagwi siring khe tongo. Hwnkhe tabuk o wansa rok jodi no phaiwi Tiprasa thansa hinwi chirik khe abo khada khapi? Khapiya na bole na? Kuno din o tabuk wansa thuruksa je phainai rok Tipra Mothano budrinai hai da? Jibono budriya. Jibono budriya borok. O jaga o nono nini bokhorok saka o som riwi chanani bagwi phaio. Hwnkhe nwng tamno Tiprasa thansa hinwi thokogwi tongkha ba? Ha? Ang nai naimani, uko koyek din swkang oro moinamani Salintani wansa rok je join khainai rok, Tipra Motha o, nini u 82 mile ni join khainai rok, borok se neta. Hwnkhe nwng tangwi Tiprasani saka o teisa wansano neta swnam phaikha ba, Tiprasa thansa tongnai sama ba? Ha? Hwnkhe ta thokok di, abo party simi hinwi sadi, aro jatini kok ta sasidi, party ni kok sasidi, haida haiya? Haida wngna bole na? Party hingkha khe party Bharatiya Janata Party khaima khe khaidi, amra sob jatiri loya choli hinwi sadi. Amra Bangali oikko jindabad koyo na, Tiprasa thansa koyo na. Jodi rajnitir korar ichha thake, rajniti no khainani ichha tongo hwnkhe nwng jatini kokno ta sadi, jatino nwng ta swklwk di. Norok thansa tongdi, chwng mannai hinwi sao, chwngno tam khaikha? Oro kwbangma ani mic ni khorang khanai tongnai borok rok, norok borokno swngwi naidi. Tini jodi no saka hwnkhe, tini borok BJP si, nang BJP bai tamo mankha hinwi swngkha hwnkhe, BJP bai Tipra Motha ek ya diba hinwi swngdi. Ha? Chwng walai lab kwrwi baba reng sadi, chwng para tongnai rok walai lab kwrwi, BJP bai Tipra Motha ek si bwla hinwi sadi. Bahai khe ek ya ba? Nini tabuk rajyo sorkar chologwi tongo sabo? BJP, IPFT, Tipra Motha sorkar. Ek number. Dui number hwnkhe tamo? Nini thanai MP election phuru khoroksa Tipra Mothani borok andro sino budriwi MP swnammani tode tong sadi. Ha? Tipra Mothani borok rok bo jaga budri MP election o? BJP budriya da? Ha? BJP no se vote mari bole? Hwnkhe tangwi chwngno khe swkagwi toni, borok hwnkhe Tipra Mothani borokno se BJP o vote bacha riwi, vote jiti riwi, nini ani MP swnamwi toni rw hwnkhe chwng tangwi o sadharon Tiprasa rok walai tongnani BJP Motha hwnlaiwi. माननीय professor doctor Manik Saha, मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chini simung tamo? Bo hani bwsa tamo? Chwng kuno dino Bangladeshi rokno ADC dokhol khainani riya. Bangladeshi rokno kuno dino ADC dokhol khainani riya, takhurok bukhurok muitu khai tongdi. Karon chwng o hani original malik. O ha o chini se odhikar. Bubagra ke! Bubagra ke! Je chwng khosra voter je saklaijakmani, aro bobo para, bobo kamini borok rokni bumung hapliya, bobo kamini borok rokni voter list o bumung kasaliya, aborokno chini jara onchol nai tongnai rok, VC nai tongnai rok, plus chini block committee, chwng jotono pal khaiwi'-no chwng a bisoi rokno, a subject rokno chwng ma chethronai. Chini BLA, booth level agent rokno bo ang koinani muchungo, norok jotono alert tongbaidi. Tini oro beshirbak no chini TWF ni borok rok, chini buma bodol rok norok kwbang nukuk kha. Norok bo chini Tipra Motha tei YTF ni logi logi norok bwrwi rok bo active wngwi mano election ni matter o. Karon khosra voter talika prokash wngmani yagulo khe kunu bo jaga bo jaga objection khainani nang, bo jaga o bo jaga o complaint khlainani nang, bo booth ni bisingo klaijak chini bumung kasaya kho, amorok chwng jotono khailai tongo hinphano kaisa phano karjak yaui joto jagani no chwng bumung khisonnani nango, abono chwng kaham khai serious khai tinini simi joto kamini lukurokno alert wngwi samung ma khailainai. Chwng saimano bwswkangni salo VC election to ma khaisinai no, karon chini bubagra Supreme Court o case khaimani pore no VC election May mas ni bisingo paidi hinwi Supreme Court ni judge bai, Supreme Court ni hakim bai saklaijak kha. Jodi khaiya hwnkhe norokni sorkar ni jara officer tongnai borokno suspend porjonto khainai hinwi sajakmani chini video recording o chwng nukjak kha. Hingkhe omo hai khe chini Tiprasani bagwi protekta vote brum brum election bai brum brum bwtwi khe abo case rilai rilaiwi chwng chini manthai sokthaino chwng naharlai sina. Abono chwng uansuknani nango. Romwi naharni tabuk bubagra tongphano Tripura o phai Tiprasarokno mwthangnani kokno uansukliya. Tiprasani manthai sokthaini kokno uansukliya, election ni bagwi uansukliya, hwnkhe tini sabo khaikha mung Supreme Court o 50 lokho koti koti rang khoros khlaiwi o hani Tiprasarokno banchi rinani, o hani Tiprasarokni manthai sokthaini bagwi chini bubagra kwrwi khe sabo samung khaikha mung. Abono chwng uansuknani nango. Tei tini chwng jotono oro bubagrani warriors, bubagrani sipai chwng. O jaga chwng kebo kene khe kebo bo kotor, bo chikon, bini post khai high, bini khe low post, amtwi ya. Chwng jotono soman. Haini bagwino chwng tini o jaga o norok bai baksa jotono tola o achugwino chini kok chap pandano chwng tini khlailainai hinwi uansukmani pore chwng twi khe achuklaijak. Hwnkhe teisa norok bai gana gana bo wngo. Hwnkhe chwng sak sakno chwng o Tripura hani leader, chwng sinani jotoni slai kotor leader, amtwi hai khe uansukya chwng joto, chwng joto soman, jotoni no kaisa kaisa vote tongo, o vote ni same value, keboni khe ang montri wngkha, ang MLA wngkha, ang MDC, ang sub zonal chairman, ang VC ni chairman, ani khe vote khe kisa kwbang amtwi hinani kuno lama kwrwi. Tumungno chwng chini Tiprasarokno mwthangnani bagwi yapri tabukbo seya kho hwnkhe chwng chini jotto Tiprasarokno chwng ma bujok lainai. Chini taising chini borom gwnang EM norokno saka je kwbangma borokno rang puisani lube, power ni lube, tomsa sikari bai thwngjagwi tongmani kokno bo sawi khna rikha. Ao, nugwi tongo. Chini amchaio bo tongo. Omtwi hai kwbangma borok rang puisani bagwi bwsa bwtwini kokno phano chinta khaiya, busukrokni kokno bo uansukya, borok jesa phano wngwi tongthung, tabuk bortomano chwng je chawi tongmani, je manthai manwi tongmani, omo baino chwng tongthotok khe thanglai mankhai no wngo, bobisotni kokno chwng kebo uansukya hinwi baksa BJP o thanglai tongmani rok chwng nugwi tongo. Phiyaba bongni bo bwkhale bisi tongthokya na. Karon gus chawi, rang chawi, kubuni bodolo thangmani abo wngya bwle. Kintu chini Tipra Motha Bubagrani logi phaikha hwnkhe bwkha aswk kheno tongthokma mano, khakchangma mano je ni ang ani chobao bwswk success wngno, bwswk success wngya abo ulni kok. Tobe khe chwng bwkha bai chini khao kwrak khai chwng je dophani bagwi, chini bwsa bwtwirokni bagwi je chwng samung khai tongmani, amo bai bwkhao onek naidi santi mano, muktwi mano. Karon chwng kubuio tongo. Chwng kunu dino rang puisani uklogo tongya. Nwng jodi samung kaham khaima tongkha hwnkhe rang puisa nini uklogo ahaino phainai. Chini sak kaham tongnai nangnai, sori kaham tongkha hwnkhe rang puisani bagwi kuno aswk obab wngna nangya. Tabuk khe chwng thwide thamai khe ba chawi tongle na, kwbangma rajniti bodol jani hamjakma moto khai tongo. Je o Bharat sorkar, Tripura sorkar, je sorkar choli tongo, bongni logi thangkhai sibino chwng mwthangjaknai, ma chanai, ma nwngnai amtwi ya bwle, kintu chini Tiprasa o hani bwsa, chwng o hani original malik chwng, chwng khai chwng power ni bagwi, rang ni bagwi rajniti khlaiya, chwng rajniti khlaio chini Tiprasa dophano bahai khe mwthangnani bagwi. Chini Bubagra amono no kuthuk khe uansugo je o hani original malik rokno bahai khe bongni odhikar rinani, bahai khe bongni manthai sokthai rinani, amono se chini Bubagra kuthuk khe uansugo. Sabo bo political party tamo khai tong, sabo biyang tamo wngwi tong, bo neta rajniti party bodol bodolwi rajniti khlai tong, abono naikolnani chini Bubagrani somoi kwrwi. Bubagrani uansukmung khe o hani bwsarokno odhikar rinani. Tar mane kubuni dopha o hani original malik ya, bongni birudde chwng fighting khainani a kok to Bubagra saya bwle. Tabuk VC o chairman, member bwrwi rokno ba ma swnamnai. Abo swnamna nangya, automatically legal, ekbar aino se tongo. Bo VC o bwrwi chairman wngnai, bo VC o chwla chairman wngnai, abo sorkari bebeno notification nongkhorwi phainai. Aboni bagwi kuno uananani kwrwi, chini bwrwi rokni dam tabuk agi bo tongo, tabuk bo tongo, olo bo tongnai. Aboni bising Tipra Mothani chini TWF ni hwnkhe chini Bubagra teibo hamjak nugo. Bo nugwi tongo, chini Tripura o chini TWF rok, chini bwrwi bodol rok bwswk khe samung khlai tong. Jeta proman o horono amo tei kunu sana nangya. Ar bwrwi rokno Bubagra je priority riwi tongo, prai bwrwi rokno je hamjakmung yapharwi tongo, aboni proman bo chwng nugwi no tongo. Kintu chini YTF, jeta chini sikla bodol, borokno bo Bubagra je kunu beparo bongni logio tongo. Karon chini sikla rok se chini somaj ni, chini society ni bisma. Hingkhe o bismano kwrak tonikha hingkhe, chini bwrwi bodol rok logio tongkha hingkhe, tei tamo manai tongba, bwswkangni salo teibo chini Tiprasa o Tipra Motha Bubagrani leadership o teibo kwrak wngwi tongo tei wngnai. Hoito khoroksa khoroksa leader rangni lube, power ni lube BJP o thangwi no mano, abo thangnai no, abo chwng nwng ang kebo kasui narwk manya, karon bini wngkha lub, o lub lalosa, abo bini bwkhao agini simi tongo, haini bagwi bo kaisa jagao tongwi manya, bo thangnai je jaga rang, je jaga power, bo aro thangnai no, bini bwsa bwtwi busuk, Tiprasa rokni bagwi next generation tamo wngnai, amo uansuknani bini jora kwrwi. Bini hwnkhe sudu ang rang mankhai nwngo, ang power mankhai nwngo. Amo se bongni naharmung. Aborokno kunu ta banadi. Nukjam le, Bubagra protekta bisio chwng 250 jona no bo rignai rikha, tani riba hamjago. Bwrwi rok bwskango agugwi phaikha mane no, kuno dopha tei pisok uklogo usruliya, abo aguk sinai no. Khwtwng rio, tani ri, chini generation, chini hukumu mukumu no romwi narwk tonnani bagwi chini Bubagra, chini sobab rok, chini je ri takmani system rok, oborokno chini chwrairokno chwng ma phwrwngnai, abo wngkha chini hukumu mukumuno narwkna bagwi bo tini samung khai tongmani. Tei chwng saimano chini o Hendamara block ni bisingo se 19 ta jodi bisi tongkha hwnkhe, 250 khe romkha hwnkhe, prai 5000 kasa kasi chini borok rokno, chini bwrwi rokno Bubagra rignai rikha. Khwtwng, khwtwng bo amtwi haino 5000 ni upor borok rokno khwtwng rikha. Hwnkhe tabuk taising chini borom gwnang EM sanani chaitokha. Miya Khumulwngo kaisa rally nukha ang social media o. Ar rally ni slai 10 guna khaiwi chwng phainai salo Khumulwngo rally khainani thangwi tongo. Chini simnani hoite, chini simnani hoite jei 5000 bwrwi rokno rignai rikha, a dino Bubagrano logi rinani bagwi jotto bwrwirokno tang khaui Bubagrani je norokno hamjakmani mari norokno rimani, a dino norok a rignaino kanwi Bubagrano ma phunuknai. Ang asa khaio bwswkang tei ek sapta rokni bisingo no amo saklaijaknai je, mane, ek sapta ni bisingo no a program khlaisinai je chini Tiprasa rok bwswk kwrak, bwswk naithotok, bwswk tabuk bo chini next generation ni bagwi bwswk committed, bwswk uansuk, chwng phainai ek sapta ni bisingo Khumulwngo kotor rally khainai, a jaga no proman wngnai. Phainai salo Tiprasa rok tei waisa o hao original malik wngphinai ni wngphinai, abo chwng adino proman khainai. Da abono tini ang jotto o holo manjakjak chini TWF rokno koinani muchungo khoroksa koroyawi je je borok rignai khwtwng mankha adino je gari nangsak abo chwng rinai. Kintu simnani hoite 10,000 ni borok kom wngkhe wnglai glak. 10,000 borok chini simnani simino chwng thangnai adino. Bwrwi rok 5000, chwla rok 5000. Bwrwi rokno already rignai khwtwng ripaijak, chwla rokno bo chwng rinani bagwi Bubagrano sajak, amo wngnai. Kintu chwla rok YTF Tipra Motha miliwi chwng 5000, bwrwi rok 5000 adino chwng thangnai, proman khlainai sara Tripura o simna ek number no chwng adino phunuknai no phunuknai. Tangwi phunuklainai hwnkhe chwng miyani rally nukha. Chini ADC o dokhol khaina bo dokhol. Chwng kuno dino Bangladeshi rokno ADC dokhol khainani riya. Bangladeshi rokno kuno dino ADC dokhol khainani riya, takhurok bukhurok muitu khai tonidi. Karon chwng o hani original malik. O ha o chini se odhikar. Tobo phano chwng jengna dam wngwi thangkha hinwi uansugwi ADC area Sixth Schedule chini kaka songno andolon khaimani yagulo, Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia song andolon khaimani yagulo chwng Sixth Schedule mankha. O Sixth Schedule hwnkhe chini Tiprasa srai srai tongmani jaga. O jagano chwng kunu dino oi Bangladeshi rokno chwng yaphariya, takhurok bukhurok. Jei borok rok Bangladeshi no ADC no yapharnani bagwi tabuk chiri khokai tongo. Bobishoto bongni bagwi bongni bwsa bwtwi rokno borokno swngnai, norok tamni bagwi o CPM rok Udbastu agomon chai, o je Udbastu rokno narwkma haino, tabuk chini kisisa Tiprasa rok je borok rok power luk wngwi tongo, borok je Bangladeshi rokno ADC o khisonna muchungjagwi tongo, ADC o sorkar phainai, phai phunukdi. Chwng abo phainai ek sapta ni bisingo no chini ADC o chini Bubagra ni bisingtwi kaisa lukuthum panda rally wngnai, a dino chwng a proman khai phunuknai, chang khai nongkhor baidi, bonga khoroksa khoroknwi, Jiraniani Mohanpurni borok twlangwi sarikani mwsawi chini Tiprasa khorokjwk khoroknwi khoroktham ara mwsama bai Tiprasa dophano chwng kunu dino phal riya. Kunu dino chini dophano chwng tei phal riya, chini dophano chwng Bubagrani bisingtwi chwng suroksit narwknaino narwknai. Chini Bubagra bwswk kosto khai samung khai tong, abo chwng uansukna nangnai. Takhuk bukhuk chwng tini joto oro leaders, aini bagwi chwng kamio thangwi chini phainai rally ni kok chwng joto lukurokno chwng bisio ward wise meeting khaiwi a dino chwng jobab marinai. Bo jobab ADC no Bangladeshi rokno chwng dokhol khaina riya, aboni jobab chwng phainai dino rinai no rinai. Ang protekta meeting wngkha khe ang o point no manma sao hai se. Bo point hwnkhe chwng je o hani bwsa hinwi tonglaio, chwng je o hani original malik hinwi tonglaio, chini thani kaisa, kaisa porjonto proman potro kwrwi o hani malik chwng hinwi. To tongbai hinwi ang joto jaga swngkha khe kebni thani kwrwi. Tini oro phainai rok nong thani to tongbai, nong thani je norok nok tang tongmani, norok je kheto khai tongmani, rubber bagan khai tongmani, nongni a hani lapsa kagoj phunuk de manbai no nong thani patta bade, o forest patta bai kunu lab kwrwi. Chwngbo achaimani balukha, chini dadu songno, chini bupha songno chwng swngkaino sai mano. Tripura hao rajani amalo Tiprasa rok bwswk kwbang tongmani, tabuk gonotontro o 70, 75 bochor chwng vote rilaiman, rilaiman, Tripura hao chini Tiprasa rokni songkha bwswk jagao thang sogwi khe abo chwng sawi mankha. Hwnkhe 70 bochor o bwswk komi kha hwnkhe agami 70 bochoro Tiprasa rok tei bwswk komi no abo chwng onuman khaina rwngya diba? Rwng bwle, hwnkhe chwng se rwngo, hwnkhe chini bubagra teibo rwngo, bo khe tei 100 200 bochorni kokno uansugo, hwnkhe chwng se Bangladeshi hinjak kotor wngwi tongkha, karon chini thani lapsa kagoj se kwrwi, o lapsa kagoj swnam rinani bagwino chini ADC haphangno chwngno jaga baknani khomota ridi, hini se chwng kendro sorkar bai rajyo sorkar tei chini bubagra chukti khaio. Bubagra bini nijini bagwi ano ha ridi, ano rang ridi hinwi chukti khaiya ble. Amo sini chini Tiprasa rok tabuk bo bujiya kong khe norok tini oro jara phainai norok jotono leader, norok obono bujokdi chini Tiprasa rokno je bubagra tangwi samung khai tong, bubagra bwswk kuthuk khe uansugwi chini Tiprasa rokno lapsa kagoj ri kwlangna muchungjak amono uansukdi hinmani kok se. Karon chini nogo bike, gari, tabuk prai nogono tongo bike, gari. Auto tongo. Hingke o bike, gari ni khe chini thani jotoni thani kagoj lapsa lapsa, ekdom tabuk smart card, jotoni thani smart card kaisa tongo. Chwng police rok bai phano manjak kha, "Hei, nini mo bike nini tam proman?" Hingke chwng registration proman phunuk rimani. Iko mo ang emo Phona Debbarma, ani bupha bumung twi, ani bike number, gari ni number bai mili mili nai ta aphuru a card bai a gari ni bike ni number mili khai, o mo nini no. Hingke proman wngwi thango abo ani. Hingke je bike, je gari, nwng bai sara jibon se tonglangya. Bisi hingke 20 bochor, 30 bochor tongnani swnamang, swnamang. Amoni khe nini thani proman potro tongo. Kintu chwng nwng je ha-o tongwi tongo, chini dadu song tonglangkha, ani babu song tonglangkha, tabuk ang tongwi tongo. Ani pore ani bwsa tongphainai, ani bwsani pore ani busuk tongphainai, busukni bwsa, busukni bwsani bwsa, sara jibon tongwi thanai, mane o prithibi dongso wngya sak jora twi chini bongso chwng je nok nukhungo tongwi tongo, aro no tongwi thanai, amoni khe chini thani lapsa kagoj kwrwi takhurok bukhurok chinta khainai da. Chwng o hani original bwsa hinwi le chwng uansugwi tongo. Chini thani lapsa kagoj porjonto kwrwi, bo obostha o thang sogwinai chwng. Omorok se chini bubagrani uansukmung. Wngse khe, kuthuk khe, kunu leader, baba kwrwi khna bo uansuk khna, kebo uansuknai kwrwi, sudu uansugo chini bubagra. Aboni bagwino tini thuya chayawi chini bubagra thansa, thansa, thansa hinwi samung khai tongle. O thansano bwswk kaibo jolejak bai. Sai se lab kwrwi. Hingke abono ang norokno koinani muchungo uansuk bai si. Uansukna nangnai. Chini ADC no direct rang rohordi, direct funding rohordi, chini chuktio tongo. Tangwi direct funding rohordi hingka Delhi ni simi chwng oro je tongnai Bharat borso ni protekta borok ni bagwi no budget tongo protek bochor. Kebono khibi budget wngya. Nini ration card onusare, Aadhaar card onusare nwng bo elaka jeswk kunao phan tongthung bo, bini bagwi budget ma swnamo. Lokho lokho koti takani budget. Tabuk rokni Bharat sorkar jodi budget swnamkha hwnkhe aro chini bagwi bo tongo, nini bagwi bo tongo, bini bagwi bo tongo, jotoni bagwi no budget swnamjago. A budget ni rang kendro sorkar ni hoite phai Tripura sorkar o happhai, Tripura sorkar ni hapwi je ADC o sokphaina hwnkhe ba ani ni bagwi je 200 taka rang budget phaimani oro phaite phaite 50 taka wng sinai le. Taising borok gwnang iye saka, tabukhe beton se rohorliya ko ADC o. Hwnkhe thwngtokjago. Hingke chini bubagra saka ADC no direct riho chini, o rajya sorkar twi ta rohor chini. Karon aro kwbangma sakni tongo, a sakni o kwbangma kwchai thango. Kwchajak khe chini Tiprasa rok rang kom mano, aboni bagwi chwngno direct rang rohor di. Amo se chini bubagra sable, chini bubagra kisa saba, o wanjwi rokno rwkhlaina nangnai hinwi sa saka, saya ble, kuno wanjwi ni birudde to chini bubagra kuno kok thaisa phano saya. O jaga no uansuk tai, buini uansukmung bai chini leader ni uansukmung o jaga o no pherlaio. Chini bubagra muchungjago Tiprasa rokno original odhikar rang puisa kharinani. Chini mani kok, Kokborok no Roman script bai kharinani. Khe joto jaga o se chini Tiprasa ni bagwi hamkrai nai samung khai tongo hwnkhe orole bo jati, bo dhormo ni birudde le bubagra kok saka ba? Ha? Keboni birudde saya le sudumatro Tiprasa ni hamkrai ni bagwi simi se bubagra samung khai tongo. Aro se kwbangma Tiprasa leader jara tomsa sikari rok tamo hin bubagra no one last fight bo kok thik kwrwi bo. Are chwng je kok rimani, chwng je norok bai agreement khaimani, abo norok se rina kok le norok tabuk bo riya khuk le. Hingke norok se kok thik kwrwi, bo chwng to kunu jaga phano loriya kho, chukti ni birudde. Ar borok sao chukti chole tong twi norok tangwi andolon khai, norok tangwi lama kaso. Ar chini bwrwi jodi no auto o kubuni dophani borok bai romphre sapre khaijak hingke abo chwng naisigwi tongnai. Kunu din no naisigwi tongya takhurok bukhurok, chukti no alada, romphre somphre khaimano alada, chwngni hamya kok mokol bai naisikmani no alada. Aboni bagwi chwng kunu dino nilar achugwi tonglak. Chini dophani bagwi chwng rajniti khlaio, chwng nijini baithang hamkraini bagwi simi chwng kunu dino rajniti khlaiya. Khe o jaga o no proman je Tipra Motha totally bubagra ni hamkraini bagwi, bubagra ni hamkrai mane Tiprasa ni hamkrai. Tiprasa ni hamkrai mane chini next generation ni bagwi tei kuno wanajaknai kwrwi. Karon chwng tabuk nugwi tongo chini niji baithang bwswk jaga o chwngno deprive khai tong. Joto jaga o chwngno nogwi tongo, joto jaga o chwngno thwngwi tongo. Hingke tabuk se wngkha hai obostha hwnkhe chini bwsa bwtwi rokni jorao hwnkhe o obostha teibo bhoyanok wngnai, abono chwng uansugo tei uansukna de wngkha. Haini bagwino phaidi joto thansa khe chwng bubagrani yaprino teibo kwrak ma khailainai, chini dophano ma phiyoknai, chini o hani original malik, chini yagono tewaisa a kagoj potro phai sokpaitung, abono chwng ma uansuk lainai. Chwng naina thangkha hwnkhe thala, i Ponchabati, Katlamara, Kalagasia, nokol malik rok thani khe joto thani kagoj potro tongbaio, bong thani kagoj potro sara kebo kwrwi. Tophon borok kirijago kintu, tangwi kirijak khe borok biswas khaio, borok poito tongo, borok Tripura hani borok ya. Kintu chini thani khe kagoj kwrwi phano chwng Tripura hani borok, o hani original malik chwng. Aboni bagwi chwng kwrak wngwi tongo, yago kagoj potro kwrwi phano. Kintu salsa emon poristiti phai phano man ble, je o jaga o chwng proman potro ri manya khe o hani borok ya, nwng Bangladesh ni hinjak phuru chwng tamo khainai ba? Ei, aborokno se chwng uansukthai. Sorkari sujug subida, wak, tok, pun, abo mannai no, aboni bagwi kuno ta uanadi, abo mannai no. Manwi tongle tabukbo, bobishoto bo mannai. Kintu amo bai chwng mwthangjakya. Chwng mwthangjaknani hinkhe o hani malik chwng wngna nangnani. O hao bachaui je kok sai tongnani, o hao bachanani odhikar chwng tonna nangnani. Karon agami 70 bochoro omo hai khe o ha sakao bachaui kok sanani odhikar nini to tongno, ani to tongno, amono chwng chinta ma khainai. Chwng sanani bagwi ya, chini bwsa bwtwi rokni bagwi se takhuk bukhuk. माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा, मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chini simung tamo? Bo hani bwsa tamo? আমি যখন এমএলএ ভোটে দাঁড়িয়েছিলাম, আপনার জন্ম হয়েছে না। Bwskangni village committee ebong oro to ain contest thangya, bina protinidhi thangya, kintu 2000, mane o 26 ni May mas ni village committee ni nirbachon hole Tipra Motha 60% above bina protidwonditay. Heda barabo chwng phunuk rinai. Muitu narwkdi, chwngno case riwi, kha riwi, boroni chuak kephek bai datwi riwi, chwngno domong khai mangla, kwchwng khe rite rakhi. Ba, bari, 22 ta baja. Aswk da, chwng 2022 twlangma se chwng sui khaya ko. Mane kesen no bwswk nai. Abono bubagra kasui rwi chini Bharat ha kotorni jotoni sai kerong kokchap kotor Supreme Court bwskangni 15 tarik April, tini wngkha March masni 5 tarik, sai thangkha hwnkhe tai 2 mas kaliya. Chongmari ma khlai sinai. O chongmari khainani swkang taklaini chongmari khe belai kheno chini bagwi nangkukmani abo wngkha 2 maso duita election wngnai. Puila wngnai ADC election, aboni pore no village election, village committee. Khe aboni age chini kam khe tamo? Chini puila o je kok narwknai borok gwnang sub-zonal chairman Binoy Babu poriskar sakha je oro chokranto choli tongo. Phatarni voter no Purbo Noagaon ni aro Khumdia LP school o bumung dai rikha. Noagaon, O ura camp agarani wanjwirokni jottoni bumung tisai rwbaikha. Abo niyom ya. Aboni loge loge tamo khaijak borok chokranto khlaiwi chini 13 ni 1 number Katasora, Sarat Chaudhary VC ni. Aro bo taino prai 150 jonani bumungno phataro tikhlai rohorkha. Dakha buini borokno tikhlai rohorkha chini borokno. Abo kaisa chokranto. Aboni loge loge chwng naina kha hwnkhe prai polling booth wise voter list naikha hwnkhe chwng ekta booth bai kwbangma fail manwi tongo. Bidhan Sabha fail wngo, member bo fail wngo. Aboni bagwi 5 number ward ni je voter no 6 number o dai tonwi rikha. Nwng khe mone khlaio, kena bo nini bagwi belai kheno khoti chaya. Karon o 2 number nini je polling booth ni aro 3 number polling booth o habwi khe botai yango bai vote rimaliya bina bo kono nangliya. A ward ni borok tei kaisa ward o thangwi bo vote rina thangkha kheno chini bagwi khoti nai. Abo tabuk phano chwng jara jani jani ward ni, oro 19 ta VC tongo, chini block o 21 ta VC tongo, o VC ni joto polling booth onusar no chwng voter list nongno yaphar horkha. Aboni bisingo agi khe bumung kai tongo, tao hothat kar kasarliya. 2006, 2011, 2016 o jokhon village committee vote khainani phuru, Borok Kathal aphuru tamni bono rubri tisa bisingya kho. Dugraini pura pata kaisa ka kasarliya, chwng khiyal kwrwi, vote manliya. Amo twi hai khlaiwi omo no rigging. Omo o rigging khlaiwi jitina bagwino omo hai khe sorojontro. Aboni bagwino chwng tini oro ma sulai. Aboni bagwi chini puila dorkar tamo je chini polling booth, je polling booth o, je polling booth 1-1 ni simi 1-34 jora. Bidhan Sabha o khe 1 ni simi 50 jora. Hwnkhe tabuk o jagani bagwino leader chongwi polling booth committee, booth committee, booth committee ni pore bo booth committee rokno jachai khainai. Aboni pore bo chini tamo tong VC committee, protek VC o ekta committee. Aboni pore sabo tong BLA, booth level agent. Aboni pore bo jokhon election ni dino chwng jokhon khai polling agent, polling agent. Nini vote bo ri rilangkha, nini vote no tai kaisa de rikha, abo thik khe nainani bagwi abo chwng kheyal ma khainai. Abo chini daitto. O daitto no nwng palon khlai maya khai chwng tini oro hall kuplung khlaibo. Kono kam rwglak. Hall o jesukma borok bangthok khe technical bai. 2006 o prothom village committee ni vote wngo Tripura o prothom. 1982 sal ni simi oro ADC mani Saptam Topsil 1985 salo hwnkhe Sixth Schedule ni village committee gothon khlaijak ya ko aphuru bo panchayat. A panchayat bai village committee ko khaite khainani bagwi onek aphuru onek choba ma khlaikha. Ses porjonto 2006 o puila vote wngo aphuru prai jagao no bina protidwonditai candidate rimani no bui pass khai thangkha aphuru je khomota tongnai rok. Kintu chwng koyekta bisi tongo alert tongmani bagwi. Aro chwng member jirikha. Aro member jiri pore chwng majority mankha. Majority man pore chwng chairman, vice chairman manwi chini village committee o nok phaimani, current ni, twi ni, lama ni, mane joto sujog subida abo jotono chwng mankha. Khe tabuk bwskango bo nwng jodi tini ADC o nwng khomota tongo, rajyo sorkar o khomota tongo, nwng village committee o jodi khomota kwrwi hinkhai, nono ang mung sungphano nok ri manglak, PMAY ni nok, Nono je 25,000 khe rang rinani abo ang ri manglak. Nongni parao je current rohornani abo ang ri manglak. Nongni bagwi pukur phaimani abo nongno ri manglak. Aboni bagwi daityo twi abo ma khainai. Boni bagwi tini chongmari belai belai kheno nangkugo. Tini TTAADC chongmari no twiwi 2021 o BJP rok odor laijaya. Karon borok kha khao tamo BJP bai IPFT atar wngjak. A jorao borok candidate rwlaikha. BJP narwkha bwswk 10ta, 10ta na 11ta to bwswk wngkha na, jai hok, 17ta IPFT no rikha. Ola khe tamo laikha borok bai borok. Chwng yang Tipra Motha. Chini Tipra Mothani bisingo bo a jora bo candidate maya wngwi kwbangma BJP bai IPFT bai gwdalwi khoksa khoknwi chai phaikha. Rang khe rinani kok kwbangma rikha kisisa, ulo khe taisa twrwk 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 onyo dolo thangkha, hoito chini dolo taisa kiphilwi phaikha. Khe tabukni je o jora sobcheye borok ektano boni lokho naharmung abo wngkha chini bagwi khe belai belai kirima singcha. ADC dokhol. ADC dokhol hwnwi khe bujiya na? Mone khlaio aro ADC o, ADC o BJP rok dokhol khaiwi vote jidinai. Aro BJP no CM rwnai. Aro omuk EM rwnai hai khe aboya. Mul uddesho wngkha phatar sani bororokno tubuwi. Phatarni borokno tubuwi aro nok tangrinai, aro borok EM wngnai, ADC bo headquarter chini Khumulwng seknai, chini sub zonal office seknai, nwng aro chini simaliya hwnkhe nwng tei kok saimaliya. Mane tabuk chwng aswk kaham kwrwngkhe tongmani, aswk pahar elaka chwng kami amtwi development khai phaimani, aro tai development wngliya. Aboni bagwi Mukhyamantri bar bar sao, ADC শুধু তিপ্রাসাদের জন্য না, ADC সবার জন্য না, ADC শুধুমাত্র তিপ্রাসাদের জন্য। Tiprasani bagwi simi se, buini bwsa oro habwi manya. Jaga segwi nini ani bwskango tabuk nogor ponchayat khaikai development wngnai, oro ta municipality khlaikai development wngnai, o development ni bumung riwi Bisramganj sekna naimani abo chini borok motamuti ekta protirod khai tabuk court o porjonto thanglaijak. Abo chwng prothom no khema nangnai. Aboni bagwi tabuk jagai jagai onno montri thangya. Nwng mukhyamantri khe tamo se matha betha kha. Tripura rajyo o bohu mukhyamantri jakha. Sachindralal Singh, Sukumoy Sengupta, Radhika Gupta, Nipen Chakraborty, Sudhir Ranjan Majumdar, Samir Ranjan Barman, aboni pore tabuk Manik Sarkar, Biplab Deb, aboni pore tabuk Manik Saha. Aswk mukhyamantri bisingo omo khai phatarni be direct phatarni borok mokha. Bini phatarni borok no. Hingke aboni bagwi chini Tiprasa mangni maksamno khai tomsa sikari sramkha. Ek number sikari sramkha sabno Bikas no. Dui number hingke sabno nini tamne bono Reboti no, tin number khai Bipin no. Aborok kuno din jatiyotabadi kuno dol khaya ko. Bikas Debbarma agi o Forum 11 contractor khayo, buini logi logi twiwi, bag twiwi. Forum 11 khainai borok. Bo sawa agi jatiyotabadi, kun din jatiyotabadi dol ya. Bini buma bupha song bebak CPM ni borok. Aboni borok phaimani. Ei je nini Reboti kuno din na TUJS khayo, na IPFT khayo. CPM khaimang khaimang chakri naharkha private school o, aro kormochari neta wngkha somononi. Aboni pore BJP sorkar phaikha, habwinai 5 bosor MP chakha. Bo kuno din jati hamnani, dopha hamnani, Tiprasa bai khe unnoti wngnani, 5 bosor Lok Sabha o achugwi Tiprasani bagwi ekta kok saliya. Tamo khe borokni aswk maya phaikha ba nini. Tamo maya phaikha ba? Phaibrwi yang Bipin. Bipin 2019 o CPM ni cadre, TYF ni neta, CPM ni neta. Nangkha khe chwng khwnamani, borok bo bano khwna phaimani, Chandpurni phainai rok si. Kosba bwkhak bini para. Chandpurni phainai se. Tabuk nono ano thokogwi, nwng tamni din aro khe tongmani eba Madhupuro. Uro thango, bono buna naidi phung, escort ta bani gana tongo. Escort mana bagwi, ekhe natok. Natok sasabai nija nija pulaiwi bukur kisa kugui, bukur kugai ba je thwi phaible, aboino GB thang phunulaio. GB o thang phunukha khe escort da mano Mongol songrok da. Binod songrok, Binod khe dolni tikhlai rijama porjonto se loge loge wngma tongo. Kunu poto kwrwi kha kotak bai. Tangwi Karon borok khe Tiprasani bagwi tomsa sikari. Tabuk o tomsa sikari no tei je sikari khlaiwi tomsa yasing kwplak kwlangwi bolongo khaikha hwnkhe tomsa manjago. Tomsa rok manjago. Abo khe samno manjago kha Paritosh, ang Tipra Mothani founder, ang kok kwrwng, ang hai neta kotor kwrwi, Bubagrano ang se logi rinai, logi rinai tang lama kosa tang kharba. Bubagra tara bo tong khuna Tipra o. Nwng jodi Bubagrano founder wngwi logi rinai hinkai, tamni bagwi nwng kha, tamni bagwi Tipra Motha yakar. Nwng luk bo kwrwi pho, ang vote bachana bagwi buya pho, tamni bagwi? Tamoni bagwi? Tabuk borokni jati upojati hingsa jomela. Agi khe Tiprasa, Tiprasa. Agi khe Greater Tipraland bagwi nwng chirikhok tongmano. Tabuk khe nwng chirikhok maliya. Kwbangma tongo. Tabuk romni kwbangma tabuk nukjakha. Tabuk bwskango omo hai kheno tomsa sikari rok guri tongo. MLA ni nogo thango. Da kaham kwrwngna tong. Sir bhai kaham kwrwngna tong. EM ni aro thango. MDC ni aro thango. Musuk bazaro musuk bepari rok ba musuk paina thangma hai. Nini abo 1800 rwmano, 1900 rwmano, bo pass pai aswk. Dam kasari ta. EM rokno saka 12 koti rinai. Rini no ba. Ani uini koidin sani 19 koti nini dophano phalo. Ano phungkhe sar numa kya malainani. Tamni bagwi ma wansuk tam wansuk masla. Bobishoto baji thana nang ang baji tongya tabuk. Ani ayu bwswk nai Bhagwan bwswk rikha ba ang saimano haiya. Mai sai tongnai. Ang ni bo sao khoroksa mano. Ang 1985 salo ang prothome ADC vote bachao, aboni age bo ang vote bachanani kok tongmani, kintu ang saka ang guriwi kam khaigra. Yakha ang 1983 ni candidate wngo. Aphuru ni simi ek jaga phaimani. Jatiyotabad no bad riwi chwng kuno din onno kuno dolo thangya kho. Tini IPFT yakarwi, MLA tongtwtwi MLA yakarwi, tini Biswaketu onyo jatiyo dolo thangwi ma khamu bo a jora. BJP thangwi ma khamu. Purno rajyo tin chaita doptor mani tong khamu. Kintu na, ang obo naiyani yakarwi tabuk se bo jatiyotabadi dolo se phai. Omorokno chwng ma uansuknai. Tabuk kwbangma tabuk bosoi khwinani tongo. Yongla bosoi kajakma hai. Khwnanai teibo. Aswk bai bubagrano mungsa khlai maya. Phunugwi rinai bubagra. Phunugwi rikha bubagra. Nwng oro nai, nwng oro chwngno riya. Chwng phunugwi rikha. Boni bagwi chwng ma uansuknai je tabuk Tripura rajyoni mukhyamantri ebong o upojati kalyan montri kwthalaiwi ADC no bahai khe teibo tola khiklaina, tola to khiklai maya, hai khe naikha maya, rang kasu tao khe tamkha, kormochari ni beton kasu rikha. Kormochari dol jak tong bubagra no. Kintu bubagra to loge loge tiklai sikha. Director, secretary joto rang rikha. Rang riya sabo? Manik Saha bai ei Bikas soi khaya. Nwng beton riya, nwng riya tongmanai, ani manthaino. Nwng se teibo tola kainai nwng lachiya da? Tabuk se bwsa bwtwi kainani jora, pension manmani jora. Chakri twlangna bagwi file porjonto ready khaijak. Nwng jokhon montri wngwi omo nini chirodini bagwi ya, nini o montri je kunu song paimano, painai. Ebong borok poriskar sao, atai se atai. Kintu ground level o reality o sangbadik rok, police ni report, IB ni report, kendro ni report, 28 ni bisingo BJP matro tinta se manai, tinta. Abo bai tamo khaimani? O tinta seat, orthat o BJP rok khai borok anso oro jodi no ADC o khomota phaimaliya, phaibo manya, 2028 o tai khomota phirok liya, o Tripura o Tiprasa rokno, orthat Bubagrano chwng mukhyamantri swnam sinai. Hai khe system 2024 o phunugwi rikha, wansugwi maya borok. Wansugwi maya CPM bo. Wansugwi maya Jiten Chaudhary bo. Bo je general seat o vote bachawi Bubagra tangwi thani ani birudde Tipra Mothani candidate riliya. Bo buji maya nwng thangradi. Nwng tamo sana grana. Kintu beiman. Bo to beiman le. Bo ta thangdi. 80 bochor, 25 bochor, aboni age 25 bochorni age 10 bochor. Tiprasano nwng je khainani kok tongmani khlai manliya. Tini bokhorok bachana chesta khaio. CPM no ang sana muchungo. Norok jeswk phano chesta khaidi. Norok Tiprasarok bai biswasghatok khlaikha. Norok ADC ni je prosason 80 bochor tongmani porebo norok chakri ri khlai manliya. Tini CPM saita khakai 2020 o se CPM ADC ni hoito o bidai wngle na, tini 26 se. Ayar age sabok sorkar tong ADC o CPM. Tini CPM ni amalo kunu chakri ri khlai manliya. Jar karone tabuk sara Tripura ni ADC elaka o school o master kwrwi. Tabuk o rajyoni tabukni je sorkar, chwng Gunadhar bo tongna sa chwng borok bai kwrwi. Ekmatro 2024 2 tarik March kendro sorkar bai Bubagra ebong rajyo sorkar soho tripartite je chukti wngwi chini manthaino rinani bagwi soi phelaimani bagwi se tini montri o habulaio borokno sakha kendro sorkar o norok montri sobo phaidi. Hingke chwngba chini account o dakti dakti direct funding, nini Kokborok Roman script bai, nini hani odhikar, nini tamni bono, nini tamni traditional joto manthai sokthai kwmajakno taisa chwng obo uddar khainani hingke ba chwng tangwi ukulok busunai ba chwng thangkha. Aboni bagwi tini montri rok ma sao, Bubagra nokno montri rikha, Bubagra montri rina rimani pore kono montri, kono MLA, kono MDC jodi biswasghatok khlaikhai, bini porinam hamlak. Takhuk tei bukhuk song. Chwng onek jaga chini onek jon MLA rok raja kwrwi hingkai, Bubagrani bumung kwrwi hingkai, tini thani bachadi, thani bachadi nwng. Village committee ni member porjonto chini maya, jara oro MLA tongnai, je gaddari ni jara wansuk tongnai rok. Je tini zonal chairman phano no charikha. Nang zonal chairman charikha pori dusto. Bosta, bosta sila beer bottle bai, chuwak bottle mamang kuplung. Jebhabe durniti khlaikha. Ek bosoro lokho lokho durniti khai manjakmani pore se ses porjonto boni je bhagyo mankha, zonal chairman yakarwi thangkha, gari paikha, gura paikha, sob kichu khaikha. Ar tabuk khai Tipra Motha hamliya, bektigoto akromon. Tabuk khai wanjwino hamjakna bagwi boktita rwna swkangno o tamni bono wanjwi gan rwchapna chengkha. Amtwi gan rwchabwi kwmanai tongle chini Tripura o kwbangmano. Boni bagwi khajang takhuk tei bukhuk song chwng ma wansuknai. Abo phainai no biswasghatok. Abo hai rajakar phainai. Chini Bubagra sao, ang norokni bagwi se. Ang phainai chini chwrairokno bahai khe kubui lama twi phunukman, boni manthai nukkhana norok chwrai masa bangwi bo phunukmani. O chwraini bagwi se ang phaio. Nini bagwi ya, jara lubi, jara montri, EM chana muchungnairok, bongni bagwi ya, ang chini thinangni bagwi se ang phaio, o kok se Bubagra. Boni bagwino tini bo bini hamjakma pai phlaiya, direct phan sani tongo. Tini bini aswk rang kwrwini bisingtwi phano nini ADC no development khaikha, para para kwbangma project prokolpo naharkha. Kwbangma bini uansukmani North East theke suru khlaiwi jotono tabuk bono tabuk Bubagra, Bubagra. Je Bubagra Bharat borshoni jekunu borok Delhi o phangthung, nini Madras phangthung, Gujarat phano, Gujarat o phangthung, jokhon akromon khaijago, Bharat borshoni je kunu leader swkang chirikhoma nukla Bubagrano puila chirikho. Aboni bagwi tini Bubagrano North East simiya tini mwtai hai khe nugo. Mwtai hai khe nugo. Ar nukra nukle norok miya mwsalaimani. 2021 o mwsama nukha ble. Mwsanai rok sabo jotono khangrai rok. Tiprajwk khorok bwswk tong, boroni tong. O swkango satta Bidhan Sabha miliwi, satta Bidhan Sabha miliwi bike rally khaima se 70 ta. Yang Khowai jong khaima khe 1000 ta ekta bisingo Bidhan Sabha se. Aswk bai se bwswk phukani kok saleng te khai kini. Uklogo nahari de nai. Miya nahari de nai. Bubagra jodi no Khumulwngo rally khaina hwnkhe jaga dasa. Miya no borok ni poriskar wngkha. Jirania ni borok da nono vote rinai. Rani Bazar ni borok da nono vote rinai. Khoyerpur ni borok da nono vote rinai. Champaknagar ni wanjwi da nono vote rinai. O ja Binapani ni Tiprasa da nono vote rinai. Non ADC ni borok rok. Abono twlangwi se miya dul phwnanglai ba dul silai mwsalai. Ba, bwswk khe mwsalai kha. Phil sinai, phil sinai, phili tongdi. Norok bai norok phili tongdi. A jaga thangsok ya borok. Sabno philnai. Sabno mechenai. Nai nai mani CM se philjakna pala wngkha. Manik Saha philjak sinai. Kendroni jotto montri rok, rajyoni montri rok ekka tang thangkha. Tang aro Ratan Nath song thangya la. Pranojit Singha Rai song tang thang, Tinku Rai song tang thangya sa. Ta onyo MLA rok tang thangya sa. Tamo a bini sipai nanglaijak, a khotai kolok. Mwkhang kuphur, Ratan Chakraborty tang thangya sa. Thangya. Takhorok bipod tongo, bipod. Jotoni se bipod wngnai, samni saidaman. O tok bukur phalnai, tok bukur montri. O tok bukur phalnai montri. Bo tamo khaikha saidaman. Delhi o jaga painai khe aro yokla. Bormura o painai khe aro yokla. Lembusaro tin tala khe khe yokla. Para o khai bini boundary ni wall sukmani 14 foot. 14 foot taha ko nuksaya. Ang to thang gra hayam na hai mani. Bo khai to aro tongwi no yoknai. Yokya. Saddam Hussein 70 foot ha bising ha tongma se kherano twi lui tikhlai bai flat. Tikhlai bai thangla la khe kwthang hai khe toni kala kuchuk saka. Hey Saddam Hussein, kya hua? Tangwi jonogoni kichu khaimani abo. Sudu berai pho, berai pho, berai pho, berai pho. Ani si rang, ninda rang. Ani rang, ang ADC ni montri, nwng borok bai ADC montri. Agi nukha ble. Rampodo Jamatia no, Rampodo ni ya bang borok khai, Rampodo se no. Rang mang naithok bo rang. O Roman script no building khai khe bono rang. O Rampodo, boso ang khai ADC ni aphata, buphata. Boso bupha ko. Sabo khe bagina bhatija rok sa. ADC ni bagina bhatija sabo. Purno Chandra song rok wngkha ta. Omo hai khlaiwi Education ni har eto hur hur bari kha. Chini borok rok Roman script no twi aswk ekota boddo wngjak. Nwng jeswk phano sadi Devanagari, thik ase, chwngbo Devanagari gosinai, kintu Tripura o tei Bangla bai ma soro soriya ma tongla. Poriskar jotto Devanagari khai khibaidi, English medium jotto khulok khibaidi. Khili phuti phuti bai sa. Mane mano? Kono Bangla medium no tabuk Devanagari ongko okhor bai phwrwngna mano Bangla no? Chwngno hai khai thwngo. A thwngtani chwng khai mwsao, putla mwsao. Tai bwswk mwsarijak sinai. Boni bagwi no tinini mo je conference, boni bagwi ang sina khaikha. Chwng omo pai jotono ekdom park o thangwi mai chalainai. Chwng khai park o thangwi mai cha phano abar wngkhe ba tei kaisa nukha. Ratan Nath, Pakhinagar, Bujongnagar elaka o mugo korokta mani BJP ni Tiprasa ni meeting khainai dia. Borok khai khe o airport ganani Durgabari cha bagano se. Tamni saikha picnic chanai hinbai de, picnic chanai hinbai de, picnic chanai hinbai de, joto thangkha de. MLA উল্টা। আগামী এডিসি নির্বাচনে ভারতীয় জনতা পার্টিকে জয়ী করতে হবে। ইস, wngya. Bo picnic chana phai bo Bharatiya Janata Party no masle. Hingkha ba le phungana khaima kha da Ishwar no. Bhokti nai. Abar bosor amni dekhi koro lage, ai tai bo. মুখ্যমন্ত্রী থাকছে, আপনি যেখানে ভাষণ দেন, রোমান স্ক্রিপ্টের বিরুদ্ধে কর, এটা তো বক্তৃতার মধ্যে করা লাগে। Ang teacher borok. Boni bagwi khajan takhorok. Chini mo khe sasta. Bubagra kubui bai thang tongo. Tabuk porjonto nwng jodi village committee khai khai, ang le ontoto guarantee ri sarago. Bwskangni village committee ebong oro to ain contest thangya, bina protinidhi thangya. Kintu 2000, mane o 26 ni May mas ni village committee ni nirbachon ole Tipra Motha 60% above bina protidwonditai. Hela barabo chwng phunugwi rinai. Muitu narwkdi, chwngno case riwi, kha riwi, boroni chuak kephek bai datwi riwi, chwngno domon khai mangla, aboni jobab chini yago maratmok tongo. Nono bai khe jobab rinani, abo chini yago tongo. Ang miya bo sa usino, আপনি বোধহয় আমাকে চেনেন না, আপনি জন্ম নিছেন কিনা আমি জানি না, সেটা। আমি যখন এমএলএ ভোটে দাঁড়াইছিলাম, আপনার জন্ম হইছে না। আমি যখন এমএলএ হইছি, আপনার, মানে কোন ক্লাসে পড়ে আমি জানি না, কলেজ তো বাদই দিলাম, ঠিকই সার্ভিস হোক। এইভাবে মদ খাইয়া দাও নিয়ে গেছে, এরপরে লিগেল সাইডটা আমরা দেখা লাগবো। এই লিগেল আমরাও দেখবো, বুঝছা? কেমনে লিগেল, ইলিগেল আমরাও দেখবো। হ্যাঁ? Ain khainai oro tubjak apni, ang direct sakha, apni to Manik Saha lok. ভালো করে দেখেন। শুধু biyang tei mwnam gari bai thang abo simi naituk lainani. Borok oro drugs oro phali tong mama khe bo nukya. Mohanpur bwswk phali tong lama lama. Chini borok bwswk kosto rikha, tamo kosto ri tongkho. Protirod ma khainai hai se. Boni bagwi tiyang kha jabong na Swarna Mondir hai tin tala party office hani se mare khai tongma habai. Walai na bagwi aro party office khai nang hega marabo. Tamo tangra liya sa tabuk. Sabo joy wngkha, Tipra Motha, Tipra Motha joy wngkha, chwng pulai ya, nyai ni babe khaikha borok. সিমেন্টনি rang rwnai, সিমেন্টের টাকা কই মাসে, এখন একটু গন্ডগোল আছে, পরে দিব। এটা আমি জানি না, আমি সাকা সিমেন্ট দোকান মালিক, দিয়ে দিয়ালো তাড়াতাড়ি। Salaikha, salaikha. Nini thangnai na, Indrajit koi mas wngkha. Mondol president mamani. Puila o nok kangkha, ola gate khaikha, ola gari tubukha, bini tam tong, tongo. Buino borti khaina bo, contractor ne bo, hai tei bo. Contractor ni rang hana thangwi no, Bipin o saka mandai ri phikjago. Asole borok bai borok, Negu party rok bai ri phikjago. Ang ni ano borok hote BJP ni borok sata. Are sir, norok abo saimya re tamo, a dino Bipin jeba kharka, bwswkjani rang twlangwi jeba kharka, tai baki rok rang maya khe bono ri phikha ta hinwi. Abo se Tipra Motha se thuk. Tipra Motha khe saisi manya. Oro hai kotara kotamna mwkhango o rumal khawi akoi doina banga thanglaio. Doina banga thangkha, ola khe riphiklaikha. Tongmani, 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 tongmani. Koyek jona borok ano phone khaio. Tang chini birudde case khaisa. Sabo case khaiba. Nwng boro thangba, musuk da kho. Nwng musuk da kho. Nono to kebo case khaiya. Adino doina banga ang thangya belai jo. Ang nono swngkha, nwng doina banga thada thang hwnwi. Ang nono swngya ble, mane bo thangjak hino swng tongkha ano, bo thangjak se. Ang saka jangna ta wngkha aswk tangdi. O swkang simna, sara simna miliwi matro 22 ta. Bongni bike, uyang dire gari para mane mai jana nugwi, su, heri tero. Ba, beri, 22 ta bike ya. Aswk da, chwng 2022 langma se chwng sui khaya ko. Mane kesen rok bwswk nai. Aswk jat kesen. Phaiphuru kai tobo habrani ebola. A sui khainai buino sui phai ko hornai. Wngkha borokni choritro. Aboni bagwi no khajang takhuk tei bukhuk song. Chwng borokno ma sirinai. Dophano phalnai, dophani bagwi rang chanai, dophano ses khe khlainai chwng kha bai. Chwng thwina raji tongo. Nangkhe rajniti khai yakar tongnai, tangwi khaiya tongnai ba. Ani bwskango onnai nugwi tongo. Abono ang chup khai tongmaya hai se. Bini protibad ma khainai khainai. Boni bagwi jotono taisa tinini je mo program norok jotono khna khna para thanglai di, achuklai di, ward o thang di, census khai di. Protek ward o nini bwswk, buini bwswk, delete bwswk, tarpore jara baire voter bwswk tong, sabo bo baire tong, chwng GD phaina nangnai se. Abo khai khe ekdom ni chinta tongnai, leadership kaham wngnai. Maximum chairman phai, tamo phaiya, tini raisalo phaiya, tamo karon? Ang tini oro bachai tongo, ang je oro candidate de jang nongya, ang saiman. Nwng je oro tini member oro phainai, nwng je candidate manai kok de guarantee rimano nwng sak sak. Nono chwng monitoring committee ni member rikha, chairman rikha, nwng sak sak no uansugwi nai de, nwng bwswk jora tini ni bisini kam khlaikha. Nwng je oro block committee ni nono khoroksa leader chong rikha, nwng block committee ni bwswk daityo palon khaikha. Nwng je nono onchol ni secretary president chong rikha, nwng bwswk jora tei onchol ni samung tangkha. Kwrwi saroni, o parani, ta lamani, twini, khorok bwswk nwng se borok, borok bai kok salaikha. Samung ma khainai. Pok maya, boktita mani ya nai mwkhang soma bai ya suda kok. Samung khai kha khe, o samung no twi si nono boi kok ma sarinai. Boni bagwi kotor ya, dopha se kotor. O dopha kotor no hwnai rwna abar ulo khe dopha kotor ya, rang se kotor. O Mahatma Gandhi talka kwchwng, abo se kotor. Hwnwi thang de. Nukya diba ne? Nira khai tongma se. Bidyut biyang ni jene flash pherang. Usaka nuksai tongkhe. Wai cheno. Ranjit ni photo twlangwi se juta bai se thap thap buji bwsa bui toni kha. Aboni khe kwchwng kwrwi. Pai sugwi nai kha ble andro su kwthwng kathang totara ri nai kha ble bobo. Mana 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 tao khe phai kha. Kwchara khe tam khe bak khe toni rijak kha. Bipin simi kisa toni rijak kha. Ingkhe khe nira wng kha. Atwi khaiwi Tiprasa bai Tiprasano bua sekangnani photo soknani khlaiwi kuno din glak. Je onnai khainai bini bichar wngnai. माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक शाह, मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chini simung tamo? Bo hani bwsa tamo? माननीय प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा मुख्यमंत्री, आप किसको सपोर्ट करेगा, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? नहीं, कौन, किसको सपोर्ट करना है आपको, बुबागरा को कि मुख्यमंत्री को? तो बस। Chini simung tamo? Bo hani bwsa tamo? Sekonni swkang ang bibinno ani karjokortani madhyome, WhatsApp group ni madhyome, social media ni madhyome ang kaisa mankha. Ani bumungoi fake account khulogoi, Munui Kothok kaisa Facebook account khulogoi ani sobi bai tei masa bwrwini sobino thepaoi ne borok social media prochar khlai tongkha. Abo sompurno ta abo AI bebohar khlainai o sobi khlaijago, abo kubui ya, ang aro kono somoi jukto kwrwi, ebong je bwrwino ang sibo siniya, poriskar kok. Hingke o bwrwino sibo siniya, ang bo bai oro photo bujakmani bo kwrwi, abo AI bebohar khlai ano i somajo bahai khe chikon khlaiman, bahai khe bodnam khlaiman, bahai khe ani image no down khlaiman, aboni bagwi kaisa sorojontro cholio. Aboni bagwi ang bini nai bichar naiwi nai, ang aboni sothik todonto khlainai, kothor dusino kothor sasti rwnani bagwi ang tini Tripura BJP Pradesh ni nirdesh o ang tini ro Poschim Thana bo kaisa FIR khainani phaimani. Sir, o jaga tei kisa kok swngna muchungmani khe hai je tabuk nono je obo hai khe Facebook page o khoroksa bwrwi bai omo hai khe photo post khlai rwkha. A jaga o ki nono political ni bwkhak bisingo da obo hai khe game thwngjakmani khlai kha nini obo uansukmani bobo hai. Birodhi ni sorojontro chokranto. Photo jodi real hingke abo kebo kono somoi case khlai manglak kha mun. Karon o photo wngkha sompurno ta AI bebohar khlaijak kha. O photo wngkha fake pura. Jodi bastob photo wngkha khe aboni birodhi to kebo case khai maya. Obo to pura ta mitha. Aboni bagwi ang bini tibro protibad janogo, seleng jago, nungra politics borok ta khlai ton. ADC hapango bwskango BJP phainai. Abono kirijagwi chwng kisu kisu neta, BJP neta no borok target khlai tongo. Char panch jon BJP neta no borok target khlai tongo. Bahai khe borokni image no somajo down khlai mannani aboni borok challenge chokranto choli tongo. Jesuk phano chokranto choli tongo. Chini image no kebo down khlai maya. Chini biswas borok chwng bai baksa tongo. Ebong 2026 o BJP sorkar jekhe phano ADC hapango phainai. Sir, khe paithak kok swngna muchungmani khe obo hai je tabuk nwng to thwngkwrwng bodol ya khe political ni bwkhaktwi khlaiwi nono sorojontro khlai tongo ba BJP party ni koyekjon neta no omo hai khe wngwi tongo khe bo party rok ni bisingo nini kha kamani norok no omo hai khe yasi sui tongo. Obo to tai tam sanani, iro nugwi no tongo, Kokborok bai suyo. Iro Munui Kothok Facebook account je nugo Kokborok bai suyo, tar mane tamo ba? Iro poriskar nugwi tongo. Tar mane Kokborok bai suyo, Tipra Motha ni dol no, tabuk Tipra Motha si tongo. Tipra Motha sara obo hai nungrami, Tipra Motha sara obo hai tatal, Tipra Motha sara obo hai mitha protishruti ba borokno thokongnani Tipra Motha ni party ni karjokorlap, borokni tomung, borokni rima, borokni riti, borokni abono culture. Dopha ni bagwi biya, jati ni bagwi biya, ha ni bagwi biya, borok sob baota baji, buino bodnam khlainani, sorojontro khlainani, jati, jonojati no danga phrangnani, abo se borokni uansukmung, abo Tipra Motha ni chwrairokni tomung, ang poriskar khaimani. Omo hai party mung rokno twi le nwng tamo kok kwchana muchung bwskangni? Naidi, nungra politics khaikhe nwng khlaikhe ang bo khlai, ang khlaikhe nwng bo khlaikhe. Kintu dusi, je dusi bo prokrito sasti mannani nangnai, ibo busuk jora thanai ang bono nai rwnai, tamo jora ang bini busuk jora sasti tong ang bono nai rwnai, ang aswk sana nai. Khlaikhe chwngbo khlainai kok hai se. Ar norok khlaimani upro, norok chwngno kebono hamya comment khlainai, chwngbo reply rwmani, kintu aboni norok chini case khlai manglak. Chwng swkang khaiman tongkha norok sadi. Chwng kebono swkang swkang chwng chini BJP ni chwrai kebono comment hamya khlaiya, kebono chwng somajno chikon khainani chesta khlaiya, kebono bwrwi chwng sorojontro khaimani kwrwi, ang abo poriskar. Tabuk Tipra Mothao tongnai, a Tiprasa thansa hwnmai netarokno le norok nukha. Kwbangma netarok ticket maya khai Rajbario phati chai thwinai hinlaikha. Norok tabuk sak jora Tipra Motha ang thai sao NGO ni simi puila jati ulo party ni simi chengwi phaimani norok ano ticket sanmani nono nukha. Borok sao chwngno o CPM ni amolo goriber sorkar, goriber sorkar hinwi bokhorok dawi gorib sramma hai kheno tabuk o Tipra dophani, o Tiprasa thansa hwnwi netarok tamsa, o norok thansa tongde, Tiprasa thansa tongde, chwng mannai hinwi sao. Kok kubuino sai tongo, chwng yang Tiprasa rok khe bujilaijaya. Borok saya diba, norok thansa tongde chwng mannai hina netarok saya diba. Kubui chasano chwng Tiprasa rok thansa tongo, chwngbo thansa, angbo thansa wngkha, ang nwng chwng thansa wngkha, borok MDC MLA mankha. Norok thansa tongdi chwng mannai hinwi borok saka, borok chwng jotono thansa wnglaikha, MDC wngmani poreo Tiprasani mantai soktaile durni kok siko. MDC ni beton agi 32,000, 34,000 tongmani, waisa bai lakh ni upor beton ba rina laikha. Ha? Hingke borok chengra saya bole na, norok thansa tongdi, chwng mannai hinwi borok samani. Chwng thansa tongo, borok mankha na bole. Ha? Ang nai naimani, uko koyek din swkang oro Moinamani, Salingtani, wansarok je join khainai rok, Tipra Motha o, nini u 82 mile ni join khainai rok, borok si neta. Hingke nwng tangwi Tiprasani sakao teisa wansano neta swnam phaikha ba Tiprasa thansa tongnai sama ba? Para tongnai rok walai lab kwrwi, BJP bai Tipra Motha ek sibla hinwi sadi. Tiprasa thansa wnglai sino. Nwng o jaga meeting khai thang phaijak ang. Tipra Motha khai phuru. Tipra Motha khlaiwi Tiprasano thansa khlai sinani thumlaikha chwng. Puila tamo wngkha, puila jati ulo party hinwi chwng chiriklaikha. Muitu to tong? Ha? Puila jati ulo party, chwng puila jati thumlaikha na. Aboni pore party nangkhe khainai, nangya khe khaiya hinwi chwng puila jati ulo party hinwi nongkhorlaikha. Kwchak kuphur kormo kwkharang ta wnglai sidi, chwng thansa wnglai sidi, chwng thansa wngkha. Aboni pore 19 din bike rally khlailaikha sara Tripura gwnangwi. Norok Facebook rogo nainai di, YouTube rogo nainai di. Sirap phungo nongkhorkha hwnkhe suit kosom kanwi nongkhorkhe suit phudulu dulu. Sairikni photo ririkha hwnkhe ani bwsa swngo, ani bwsa teisa chikon wngkha aphuru 3 bochor no 3.5 bochor. Photo ririkha hwnkhe bo siniya. Mama o sabo obo sengkari phurjak, yang mokol bori phurjak hadulini duphung duphung. Hadului bodoli chawi yang IPFT rok gorom, CPIM rok gorom, kebo nongkhorokya. 20 jon, 25 jon, 30 jon khai sara Tripura uriwi Tiprasano thansa khainani bagwi bubagrani bisingtwi chirikha. Aboni pore thansa twrwk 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 phaikha. Phaimang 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 tamo kha netarok hablai baikha lubi netarok. Chwng NGO khlai lai sinai hinwi Tipra Mothano NGO khlaikha, kuno party bai tongliya hinwi. NGO tongphuru bo ang oro meeting khai thang paijak o jaga o. Norok muitu da tong kwrwi saimanya je aphuru meeting o khopjaknai baksa borok muitu tongo. Chwng NGO khlai lai sinai hinwi party photo khlai lai liya hinwi phailaikha dophano mwthangnani bagwi. NGO khlainani hinwi phaimani pora wngkha khe 2021 ni 5 tarik February maso wngkha khe tikiliya neta rok. Chwng vote-o se ma bachanai, norok thansa tongdi, chwng Tiprasarok mannai hinwi sao. Do, party se ma khlai lai sinai hinwi sao. Puila jati ulo party hinwi samani kwrwi kha. Tabuk party se ma khlai laigranai hinwi 2021 ni 5 tarik February maso Agartala ni Maloncho Nibaso Tipra Mothano party gusona khai rikha. Party gusona khaimani pore o a party ni symbol tamo wngnai? Tipra Mothani party ni symbol tamo saide man norok? Anaros ya da? Ha? Saide man? Iko baksa muitu maya ta yang yang nahai tongma bagwi. Androso. Ei o andros sino ani bagan ni twlangwi ang baithang rikha. Maharaj, o andros sino rikha khe chao. Andros no khe twi rina nangya, jotno aswk khaina nangya, jabra phaikhe hogwi rikhe chao hwnwi andros sino riwi ri rikha. Tak baksa baksa borok rok khilaio. Iko Paritosh lubi, ticket ni bagwi lub nangwi BJP o habwikha, rang manna bagwi habwikha hwnwi hinlaio. Norok tabuk sak jora Tipra Motha ang khai sao NGO ni simi puila jati ulo party ni simi chengwi phaimani. Norok ano ticket sanmani nudo nukha. Nude nukha? Je mobile o nai tongnai rok norok nude nukha sala. Kuno din phano ang ticket sanya kuna bwle na. Phiya ba nong oro Tipra Mothani hinwi meeting khai painai neta rokno baksa baksa gari uklogo mokol kwchak kwchak khe ticket riya khai bera rwnai hinwi chirikma rokno rok nukha na. Tipra Mothani neta rokno se nukha norok. Thanai assembly election o norok muitu da tong. Tabuk Tipra dopha thansa thansa hwnwi neta gari uklogo mokol kwchak kwchak khe ticket manya khe bejak nai hinwi Rajbari o thangjak. Phiya ba ang sanjak kwrwi. Norok Paritosh Debbarmani ticket sanma nukya kho. Phiya ba tabuk Tipra Motha o tongnai, a Tiprasa thansa hwnwi neta rokno le norok nukha. Kwbangma netarok ticket maya khai Rajbario phati chai thwinai hinlaikha. Kwbangma netarok ticket maya hwnkha khai independent bachanai hinwi o 2023 o baksa independent bachakha. Phiyaba ang bachaya kho tabukbo. Nai naikha, puila jati ulo party si hino, tabuk Tiprasa thansa si hino wngkha khe, bahai khe tabuk wansa phai thansa wng phai. Ha? Tabuk Tipra Motha bahai khe wansa phai, tabuk Tipra Motha bahai khe thuruksa phai, tabuk Tipra Motha bahai khe Manipuri phai. Chwng borok phaimani chini apotti kwrwi. Phiyaba chengra ta sade, tangwi Tiprasa thansa wng sade twi bano tabuk wansa no joining na haba. Thik da thik ya? Ha? Tipra Motha norok tabuk nainila, kwbangma wansa phaijaya da? Kwbangma thuruksa sengkari kolok kolok khai, "Ere sasa khoro jaitai re bo. Amra Tipra Motha korram re bo. O Bubagra long live, long live koya airam." Hini chiklai tonglai kha bwle tabuk. Hwnkha khe tabuk puila jati ulo party hinmani swrai swrai nukjak khna bwla na? Tabuk hwnkhe borokni tamo puila party si khalai gra na kho, jati ulo jesa phano wngra si thung, Tipraland, Greater Tipraland abo buro tongo thung, chini chwng raja chaina lai gana, chini raja no to chwng jotono hamjago. Phiyaba o raja no, raja ni bumung phalwi bini se teibo guna guna raja si chalai tonglai bai, chwng MLA, MDC wnglai bai, neta chalai bai. Raja no chwng jotono khairogo. Thik da thik ya? Raja no chwng hamjago. Hamjago hwnwi khairogo hwnwi tam khainai. Bini logio tongnai lubi bororok nono ano thokogwi tongkhe chwng bahai khe borok bai tongsinai sala. Ha? Thik da thik ya? Borok sao chwngno, o CPM ni amolo goriber sorkar, goriber sorkar hwnwi bokhorogo dawi gorib sramma hai kheno tabuk o Tipra dophani, o Tiprasa thansa hwnwi neta rok tamsa, o norok thansa tong de, Tiprasa thansa tong de, chwng mannai hwnwi sao. Kok kubui no sai tong, chwng yang Tiprasa rok khe buji lai jaya. Borok saya diba, norok thansa tong de, chwng mannai hwnna neta rok saya diba. Kubui sasa no, chwng Tiprasa rok thansa tongo, chwng bo thansa, ang bo thansa wngkha, ang nwng chwng thansa wngkha, borok MDC, MLA mankha. Norok thansa tong di, chwng mannai hwnwi borok saka, borok chwng jotono thansa wnglaikha, MDC wngmani poro o Tiprasa ni mantai sok toilet durni kok siko. MDC ni beton agi 32,000, 34,000 tongmani, waisa bai lakh ni upor beton ba rina laikha. Ha? Hingke borok chengra saya bole na, norok thansa tong di, chwng mannai hwnwi borok samani. Chwng thansa tongo, borok mankha na bole? Hai da? Ha? ADC, norok thansa tong di, chwng mannai, ADC o asugwi rikha di, ADC sorkar asugwi rikha khe, pura Tiprasani hamari khlainai hin sagra ka. Tiprasani hamkrai khlainai. ADC o police na hanai, latha bai phanse police rinai. Tini ang maliya, tini okora chakra wng thangbai khe norok boyos wng thangbai khe norok maya phano, nokni bwsa bwtwi, nokni batija, nokni bagina, khoroksa jodi no oroni ADC ni police mankhai, norok khusi wngla khamuya da? Ang bo khusi wngkhamu bole. Phiyaba biko, biko, biko ADC police. Aboni pore o sub JDO PO ni chakri nanani hwnwi interview najaokha. 29,000, 30,000 bekar chwrairok 500, 500, 500 taka khe bank o draft tanwi interview rinani bagwi draft tanglai baikha. Ha? A 29, 30,000 bororokni 500 taka khai rang ADC sorkar chai khibkha. Phiyaba proshno phallai leak out wngwi chakri to nanani durni kok interview ponto se ma riliya chini Tiprasarok. Bwswk khe birman phanangkha, tai bwswk thokok sinai. Ama hai khe thokok mang, thokok mang, thokok mang le, tabule Tiprasa thansa hwn naimale, o ma, koyek din swkang nukmani, nongni solendarok nibo thangjak wansarok. Wansarok bo thangwi Tipra Motha join khaijak. Borok se bisi chirik laijak. Miya nukha Dumasora o, Dumasora o misil choli tongo, slogan choli tongo. Yang khe Tiprasa thansa hwno, tangwi nwng Bangla bai aro slogan rinani nangkha? Ha? Tangwi Bangla bai slogan rinani nangkha? Chwng Tiprasa rok BJP khaiti khe hwnkhe ma Bangali agent wng thangkha hinwi sao. Chwng to Bangali Tiprasa hinwi khakya ko bole na? Bharatiya Janata Party, Bharatni Janatani Party, joto Janatani Party, joto jatino no soman khe naio. Hai da na? Chwng to o jaga o khali Tiprasa hinwi, o amora Bangali dol rok bahaino, amora Bangali ko jin